Bam, bam, ba, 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 ba. Bam, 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 bam. Vice versa. Hello and welcome. Pam, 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 pam. How you doing, vice versa? How was you? מיר ווארטן דא פאר a few. Barabar Izzy. How you doing? וואס איז טוט זיך? ס'טוט זיך וואס איז? ס'געווען די ביז. So איך וויל וואטשן אן די Why are Orthodox Jews living like this? I am good. Yiddish test? Always typical. וואס איז always typical? Come on, זאג מיר. קום אריין דא קלאר און זאג מיר. באראבירי-בירי-בירי בים בים רארים בים. בארא בארא באם באם. וואס זאגט vice versa? Vice versa זאגט. ער זאגט און ער זאגט און ער גייט דא א קלוג. ער ווייסט אז ער האט עפענען די book. בי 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 בי. Shia! Good morning. I'm not a fan of these pickup lines. Well, these pickup lines don't need a fan. Okay? זיי זענען cool by themselves. They don't need a fan to cool them down. You know what I'm saying? I'm doing all right. I'm doing okay. A-okay. ס'ווערט באלד טאג. But אן א פלאג. ווען ס'איז 8 אזייגער ביינאכט. Toby. Toby the Dove. Yossi. Hello and welcome, Yossi. Ba-da-ba-da-da-ba, ba-da-di-bi, ba-bam-bam, bi-da-bam-bam, ba-da-di-bi. By the way, just a, a kleine reminder, if you could hit the like button, it goes such a long way. I really do appreciate. די טייג מ'געט א קנעט. וואס האב איך געטון און נאר דיר געגעבן א בעט? But if you don't mind hitting the link, אז דו קויפסט אן זאכן אויף Amazon, דארפסט נישט קויפן the actual item. For the next 24 hours, whatever you buy, קומט ארויף אויף מיין account. Are we gonna see a review of the music? Vice versa. אונז גייען מיר review'ען The Rant from Clappy. Hello, I'm around 4 מינוט ארום. 8:15. מיר זען, וויאזוי איך feel נאכדעם. If everything goes smooth, we will do it. CG, how are you? How was your day, CG? אלעס גוט. אלעס גוט. David. Freaking good Viggy. Yes, אלעס גוט. האט אבער געפרעגט אין דער פרי. איך האב שוין לאנג נישט געזען, יא, אלעס גוט. איך האף, אלעס גוט מיט אים. And here you are. I appreciate. It's a pleasure. Nice. What will be with the Monroe blackout? Blackout? What am I missing? Show some support for Viggy. אלעס גוט. קומט אייביג אריין קלאר. אלעס גוט, זייער פיין. So מיר אלעס גוט on aisle 5. We have אלעס גוט on aisle 5. האב גארנישט געהערט וועגן די blackouts. Easy. How you doing? Wrong button. וואס נאך? What a בראך. איך מוז ארויסגיין פון דער קאך. איך האב מיין יאך. איך ווארט ביז 8:15. נאך האט מען אנהייבן די clappy situation. CG, tell me more. וואס איז מיט די Monroe blackouts? Am I missing something? האב נישט געזען קיין נייעס. איך האב גארנישט געזען. איך זע נישט קיין שום נייעס. Sally still checking in. What about Penny G? Penny G האב איך טאקע נישט געזען. און Sally איז אריינגעקומען איינמאל, צוויי מאל, and she had to run. זי איז busy, זאגט זי. But again, we appreciate whoever was here for the remainder. Gang 98. How you doing? דער עולם שלאפט. דער עולם שלאפט נישט. דער עולם איז פיין. דער עולם איז פיין, שיין. מען האט זיך נאר צוגעלייגט. מען שלאפט נישט. אזוי ווי די רביס. זיי שלאפן נישט. ער לייגט זיך נאר צו פאר 8, 9 שעה א נאכט. ער עסט נישט. ער בייסט צו. A five-course meal. שטייט אויף גוט אין דער פרי, 1 אור נאכמיטאג. ער זוימט זיך נישט. ער איז גלייך ready, 3 אור נאכמיטאג. גייט א דאווען 2, 3 שעה, 15 מינוט דאן. Sally! Izzy, עס דארף רעדן פון משיח. How you doing, Sally? Why are we watching this? Because I want to watch it. Chaim! Hello. How else would I know what's going on? All right, it's 8:16. וואס זאל איך טון? ס'איז 8:16. Alright, יעצט גייען מיר אנהייבן די מיט Clappy. Why Orthodox Jews living like this? 42,000 views in 2 weeks. Change your lifestyle. Today, anybody with 50 cents feel like everybody else. They don't even pay attention. One bungalow with mice and rats and snakes coming out of the toilets. Today, they're winterized homes. They're $300,000 to $600,000. They need gut jobs. You have to pay HOA fees, maintenance fees, and then the day camps there are more expensive in the city. It's like the lifestyles are crazy. It's an epidemic. Clappy, what's your inspiration from your last vacation? I'm telling all my friends and relatives, go on many vacations with your spouse. Go to fancy restaurants. It's so much cheaper than therapy. Therapists, $300, 45 minutes. They have nothing to tell you. They have nothing to sell you. They don't know you. They don't even pay attention. Go on vacations. Go to Broadway shows. Go to fancy restaurants. It's the best investment. Don't bring your kids. Leave them with the babysitters. Enjoy your spouse's company. What inspired you to say that, Clappy? I just went on a nice vacation. It's very important. I got to do it more often. You got to do it more often. Don't listen to the naysayers. Just do it. On this episode of Kosher Money, we sit down with Clappy, an energetic Jewish hustler juggling five and uniquely his own. His views don't necessarily reflect those of our podcast, but they sure capture Clappy's take on the Jewish world. Buckle in, he gets passionate. Being a Jew, awesome. Managing personal finances, bred in Crown Heights. Yisrael Izzy Clappy Clapman, born and bred in Crown Heights, but he has traveled the world. Before we get into it, the viral sensation, the Izzy rant. Izzy, tell us who you are. Tell us a little bit about yourself, and we're going to get into some of your rants. Okay, thank you so much for having me on your show. My name is Israel Clapman. My legal name is Israel Clapman. My Hebrew name is Yisrael. Growing up my whole life אונז ווארט מיר פאר די social. In yeshiva, my Rebbe's parents and classmates called me Sruli. In the business world, I can't pronounce Sruli and Yisrael, so I just say Izzy. Many years ago, I started doing videos under the name Izzy Rant. And now my good friend Moshe Frank constantly is recording little 60-second episodes with me, and he calls me Clappy. And the last 6 months, everywhere I go, people are shouting out bus windows, airplane terminals. I just got back from Israel. My wife and I ran around the whole Israel. We're in Hebron, we're in Me'aras Machpelah, we're in Yerushalayim, we're in Yafo, Ben Yehuda, and everybody is screaming out, "Clappy, Clappy, Clappy." They want selfies, they want autographs. It's been wild. That's huge. I didn't know you existed until a few months ago. But when you put your name into YouTube, Izzy Clappy Clapman, a ton of videos over the years come up, right? I've seen you with Esrogim. I've seen you Judaica stores. I've seen you peddling all types of stuff. I would say you're a real Jewish hustler. 100% guilty of all charges. The first time I ever pulled out a video camera and started recording myself and putting it on platforms like social media, YouTube, WhatsApp channels was the day Donald Trump came down the escalator. It was June, maybe 2015, June 17th. He comes down the escalator with Melania. I watched the entire thing live, and I don't know what was going on. It was maybe just years of political opinions blowing up inside of me. I grabbed out my iPhone. I don't know if it was an iPhone 4 or 5. This is 2015. This is 10 years ago. And I just started screaming, "We have to back Donald Trump. He's a real businessman. He knows how to take on world problems. He says it the way it is." And I just put it on YouTube. But the main thing is all the WhatsApp groups, like every Satmar Chassid, Bobov Chassid, Lubavitcher Chassid. Chillax. איך פיל אזוי ווי he's getting ahead of himself. Modern Orthodox Jew from the Five Towns. Everybody loved that little clip. So people were saying you have to start doing it more often. So I started doing like little YouTube videos. My YouTube numbers are very low because my sensationalism is the frum and Jewish crowd around the world. So I've had voice notes that I was in a bad mood and I screamed something on a voice note 7, 8 years ago that till today goes around the entire world, like ארץ ישראל. ס'איז שוין נישט דא אזא זאך ווי the entire world, עכט. ווייל אלעס איז אויפ'ן phone. דער phone קען זיין anywhere. אמאל ארום די גאנצע וועלט איז געווען א זאך, because מענטשן האבן געדארפט travelן. היינט איז עס a joke. I was at work where people were playing me back my voice notes. They said they got it from their brother-in-law in South Africa. And it was only a few hours later. And I meet people now all over the world. They say, "You're very popular in the Five Towns. You're very popular in South Africa. You're very popular in Israel." It seems like my Real big popularity is the frum and the Jewish world in general. Now, in the last few months, when this guy has me on Everyday People, ex Everyday People, and now I started making my own Instagram channel and we tag each other. When you get 5 million views, you know it's not people in Borough Park. It's people around the entire world. And you look at the comments, most of the names do not sound Jewish. And then it's just unbelievable that it is. My messages are starting. Chaim. Entire world by him is ארץ ישראל in Africa. To resonate with the entire world. And I'd love to get into that. The fact that your name is Clappy is by itself loud. Tell me about growing up. You were not a quiet child. Impossible unless something drastically changed. So I was born in 1986. I'm born literally in Crown Heights. There's a tiny hospital nobody ever heard of called Interfaith Medical Center. I was born in Crown Heights, raised and bred in Crown Heights. איך פיל ווי נאך קיינמאל נישט ארויס פון Crown Heights. Born and raised in Crown Heights, איך קען נאר Crown Heights. ארום Crown Heights איז דא א ריזיגע לאך. Went to the local yeshiva that everybody, I mean, majority of kids in Crown Heights go to, Oholei Torah. It's very popular. I was there my entire life. In yeshiva, I had a little bit of a shy side to me, but like at a certain age, maybe 7, 8, 9 years old, whenever I would discuss something, all the kids in the class would come around my desk. Like I would say, like I went to my grandmother's house and I saw a movie. We didn't have a VCR, TV, nothing in our house. And I would say, like, I watched a movie, and like everybody would say, like, and I would discuss it and I would animate it. And I became very popular. I would say I am a little bit loud, guilty. And people like when I האַק, like at the shul kiddush, if like I get into Buzz or character. האַק. ס'איז א ליטווישע ווארט. A conversation and I have a topic, like I draw the crowds. I'm also very loud by nature. I started a shul in Crown Heights, very popular shul. It's a little shtiebel. It's called the Besht Center, 16 years He's loud by nature. האט ער נישט געזאגט, ער has a shy side? Ago. So I make all the announcements, I do all the fundraising, and I do the auctioneering and the appeals. And that is my fourth year. They bring me down to a Pesach program every year, a huge Pesach program, over 1,000 people. I'm the gabbai, I'm the MC, I make the noise, I make the announcements, I delegate some little things in the program. I don't know if it's true, but there's people that say they come because I'm there. So I'm not going to take all the credit, but I'm a little part of the excitement. You're a real draw. So we played the rant. Just the way ווי ער זאגט, "You're a real draw." A little part of the excitement. You're a real draw. So we played the rant that had 5 million views in the beginning of this episode. What do you think resonated with people, even outside the Jewish world? Oh, you're a draw. אוי, ער איז a victim. From that rant? Nothing I ever do is prepared. It's rough, off the cuff, and with full emotion. So I went to Israel with my wife. We were discussing דאס איז usually the אמת'ע וואס קומט ארויס, איז די off the cuff. נישט דער וואס מ'האט צוגעגרייט, מ'דארף pick ן די ווערטער. It for months. We did not bring any of our four children, קיין עין הרע. We figured out a whole structure of babysitting on how to make it work. We ran around like teenagers and we really vacationed and partied hard. And when somebody interviewed me about it, it was right when I landed. About an hour earlier, I parked my car, I got back, and I said, "Everybody has to just go on vacation, spend time with your spouse, enjoy each other's company, have a good time. If you don't have any money, it's cheaper than therapy. Borrow money." So, of course, thousands of comments are like, "This guy doesn't know what he's talking about. You never borrow money." Okay, everybody calm down. I don't mean to like take a home equity loan on it, but I mean like make it work. Therapy is a few hundred an hour. Go on vacations, go out to eat, do things fun together. And I believe everybody knows it's the truth. ער איז א noisy guy, ער האט נישט קיין issue צו זיין אינדרויסן. But די מענטשן, וואס שעמען זיך צו זיין אינדרויסן, will not connect with that. So people are watching it. און נאכדעם דא מענטשן, וואס זיי בארגן שוין געלט, איז פאר food, נישט פאר vacation. Many, many people told me that they've gone on vacations now because of me. I have a cousin. She's married 17 years. She has six children. She said her husband has a policy that they do not leave for a night without the children. But he respects me. I'm not sure what exactly. I didn't know how to this fan David. Shout out to David from Flatbush. So Yeah, that's about 4,000 people, but yeah. So, anyways, she sends me this long emotional WhatsApp a few days ago how he respects me. He watched my video. They booked a vacation to Mexico for a full week, left the kids with her in laws, and they are rejuvenated. They feel like they got a new lease on life. Their marriage is better. I got many, many such phone calls. Clap, yeah. איך קען הערן די argument, אז ס'דא א סאך מאל, ווען מענטשן גייען דורך אזא hectic life, just to give my like breaks of their life און אוועקגיין. I can hear that. I'm not saying this is bad. But ער איז אזא noisy guy, so מ'דארף עס נעמען מיט a grain of salt. I don't know how to tell you this, but I am one of those people. Married 15, 16 years. I don't think I've ever went away with my wife without the kids. And when you finish recording today, get on the phone with a travel agent and just do it. I heard you guys talking before. You were at Fort Lauderdale, JFK. Are you guys vacationing often? Is that a vacation or? It's funny. We're married now 13 years, and we have not gone on many vacations without the children. But recently, we've gone to a few family simchas around the world, and we make it work. Oh, Chaim, around the world. ער האט מענטשן וואס וואוינען אין Africa. One of them, we took my 11-year-old son. דא, ווי געוואלד competition. אוי, ער איז a victim. Like, he didn't go to Israel, and in the summer he didn't come with us on vacation. Where did we go in the summer? His wife is here in the background. ער דארף פרעגן זיין ווייב, וואו מיר געגאנגען. I mean, Well, it wasn't all that memorable, right? Yeah. But it was relaxing. We went to the Bahamas. I knew we went to Bahamas, some yeah. random country. Yeah, we went to the Bahamas for a couple of days in the summer. And my son was in sleepaway camp. He couldn't come, blah, blah, whatever. So we told him we'll take him to California for my nephew's wedding. So we've gone to Everybody. ווייסט, ווען מען זאגט Sally, אלעס איז פאר יעדעם, יעדער מוז עס טון, take a double look at it. California, זיכער. Two simchas we went to in Florida. So little mini, these are like more mini 1, 2 day, like, quick things. But Israel was for a full week. You came for money growing By the way, ער רעדט of times two. No, not at all. I would say I grew up in a medium, lower income family. My father, לאנגע יארן, great and most amazing parents in the world, was a סופר. There's no money in ספרות unless you have like a big Judaica store and you also sell mezuzahs. But he like wrote ספרי תורה It's the mezuzahs, huh? It's the mezuzahs that get you. Tefillin and mezuzahs. I think he wrote like 30 ספרי תורה from בראשית to לעיני כל ישראל. How could I be your competition ווען איך בין איך? אוי, ער איז a victim. And there's not a lot of money. My mother went back to nursing school later. Like, after I was about like 4 or 5 years old, she went back to nursing school. Just to give you a little dynamics, my parents got married in 1970. Okay, and I'm born in 1986. I'm the fifth of six children, but the four older than me are many, many years older. Like, my sister's over 6 years older than me. That's on How do you like the new competition? Huh, somebody wants to be me, somebody's competing for me, געב איך איבער דעם גאנצן טעלער, דו הערסט, gang. איך געב אים איבער אלעס, איך געב אים איבער אפילו מיין social. אוי, ער איז a victim. Top of me, and then it's me and my baby sister. So it's like two generations in my family, the four older and the two younger. So I would say when they were growing up, it was just my father working and my mother working as a medical secretary 3 hours a day just so we could have health insurance. אה, ער איז א duplicate. ער האט אזוי ליב געהאט, די PTSD. ער וויל עס מיט. אוי, ער איז a victim. But when me and my younger sister were growing up, my mother went back to nursing school. And that was a huge, huge help financially in the family because now we were a two income family from a one income family. My mother went back to school again right after graduating. A few years later, she got a nurse practitioner license, which is very popular today. Growing up in the 90s, saying my mother's a nurse practitioner, nobody knew what I was talking about. Then 60 Minutes ran an episode on nurse practitioners, how they're becoming the newest, hottest big thing. So now more people related to it. My mother actually makes fun of nurse practitioners, that Obama made them so popular to push Obamacare, because then you have more people in medicine that get paid half the price. So you started making money, or at least mom did. Again, my parents raised us that we were never lacking anything. The fridge was always full. The נאש cabinet was always full. They never spoke about money. They're old generation. They don't talk about money. Till Oh. today, my parents He is getting into the spicy part. in the mid 70s, they don't talk about money. It's not their thing. They don't talk about money. So we never felt like we were lacking anything. But knowing how I raise my children and how all my siblings are raising their children, a different generation, nobody was buying sneakers for $500. We weren't going on any vacations to Israel with the family. None of this existed, but we were grown up with so much love, so much positivity, always pushing us to go further. Money just Sally, just imagine someone making an account, Viggy Vibe competition. The energy you're putting in. Just be you. You gotta live with yourself. Wasn't part of the Zach. Hello, you doing? equation. Remind me if I'm wrong. Your grandparents or great grandparents, someone the Sally, just imagine someone walking up to you. "Sally, I'm gonna be your competition." "Oh, what do you mean?" "I wanna be you." Good luck. There were big בעלי צדקה on your side. Your So my wife's side? mother grew up. Her family is from the Lower East Side, and then they bought a four family house in Williamsburg. So her father like had a big business in the Lower East Side on Allen and Broome. It did quite well, but they lived simple, simple, simple. Like they literally lived in a two bedroom apartment that they owned their whole lives. My grandparents never moved out of there. They just rented out the other ones. They were very simple people. Also, never spoke about money. They would donate ambulances and they would do big things. But my grandfather, that I'm named after, passed away very, very young in my parents' basement over Shavuos. A lot of trauma and drama, but the business fell to the grounds and litigation, and that business ceased to exist. Do you think in today's times it's easier to spot who has money or it's just easier to spot who spends money? So 40, 50 years How would you know ווען איינער האט געלט? איך פארשטיי נישט די question. איך פארשטיי, ווי ער וויל אנקומען מיט די question, but דאס איז דאך obviously נישט. How would you know וויפיל יענער האט? Ago, there were people that had millions of dollars that wore $5 shirts and $10 pants and didn't go on vacations. My grandfather never had a car. If they ever got a car, he would rent. They lived simple. They didn't talk about money. It was just like you did well and you gave tzedakah and you didn't change your lifestyle. Today, anybody with 50 cents is flashing money and doing everything. And then also the poor people and the middle income people are competing with the Joneses and are spending way, way, way above their means. And this is the overwhelming majority of people today. The lifestyles we're living today are Couldn't not agree more. sustainable, and something drastic has to happen and really quickly. You think people are living in debt? I think everybody's living in debt. People have less and less in savings, and people, to keep up with the Joneses, have made their lifestyles be like so crazy. There used to be a show on TV where like you tell the person like what your lifestyle is and what you do, and if you can make a big purchase. I'm trying to remember her name, Susie maybe. Susie Orman, Susie Orman, and you get like a big red like, "Ah, you can't afford it." I would say in the frum community today, 90% of people's luxuries, if they were to ask her, they would get a big X. Our lifestyles are just not sustainable anymore. Everybody has to have a house. Everybody has to have a vacation house, a summer home. Pesach programs are a must. When the kids get off a yeshiva break, if you don't go to Florida, you're a Nebuch case, רחמנות case. And then there's a few other things that have to change, that have By the way, איך ווייס נישט, צי מען ווייסט, but the conversation וואס ער האט איז זייער, זייער important. Very, very important. ס'דא מענטשן, וואס מאכן געלט, נאר because זייער lifestyle איז אזוי expensive that they end up with a minus in the year. And that's just crazy. אנשטאט צו קוקן like, wow, קוק ווי lucky אונז זעמיר. 1% פון דער וועלט מאכט נישט דאס. 5%, let's put it that way, מאכט נישט דאס. 8 billion people. אנשטאט צו take a double take on it and realize ווי lucky מען איז און נישט גיין crazy, לעבט מען way above און מען איז בכלל נישט happy. To be completely eradicated in the frum community. Like starting today, they have to be ended, and all the gedolim and all the askanim have to just end them. I can give you multiple examples. Let's go. Okay, for thousands of years, bar mitzvahs were always a major thing. You made a bar mitzvah, you rented a hall. 100 years ago, you rented a hall, you got a caterer, you put china, you put stemware, glassware, flatware. You had good food, you danced, you hired a band. That's been going on for hundreds of years. Bas mitzvahs for the girls never existed. It's a modern day made up phenomenon. Not true. קען זיין the style, אז מען מאכט עס ווי א bar mitzvah, but מען פלעגט celebraten. Poor families in our communities, poor families are spending $10,000 on bas mitzvahs. I know people 50, 80, 100K on bas mitzvahs. This is day in, day out. Now, people are going to start saying, "Why are you hating on the girls?" It never existed. The girls get so many things that the boys don't get. They get jewelry for every Yom Tif. They get designer clothing. They all have gym memberships to the best gyms, personal trainers. They all go to $30,000 a year seminaries. Boys have white shirts and black hats. So don't say like equal. My parents taught me in life as a little kid, we're not equal, we're fair. די זאך איז, ער רעדט מיט איין octave. Like, איך ווייס נישט, ווען ער איז serious, ווען ער איז נישט serious. Obviously, the topic איז זייער serious. און מען מוז עס care נעמען. Because this is running into a big hole. But just זיין octave איז די זעלבע זאך א גאנצע צייט. So when you go and you come and you see. If one kid needs braces for $10,000 and another kid has perfect teeth, you can't be fair. The kid that needs braces gets braces. The kid that has perfect teeth doesn't get braces. If one kid doesn't like going to summer camp and the other kid loves going to summer camp, send them to the best sleepaway camp where they're going to prosper and do well. Bas mitzvahs should be $300. You have the friends over, pizza on a מוצאי שבת. Little arts and crafts project. Right. So all my sisters, they designed with puff paint, נעגל וואַסער שיסלס. This בת מצווה thing just got to end today. Over. Done. I kind of agree. I kind of agree. What else? עס איז נישט די מענטשן, וואס קענען עס afford ן. It's the people that can't afford it, but they האבן their lifestyle, ווייל וואס, אויב זיי גייען עס נישט טון, גייט יעדער אנקוקן ווי א רחמנות. That's the sad part. Else? Go on. I'm enjoying this. There's no reason why every time there's a yeshiva break for a week, you need to book five to seven plane tickets, hotels a couple of hundred dollars. Remember, it's in the winter, Florida's peak season. Then you got to go jet skiing. Then you got to go to the Bal Harbor shops, and everything there is expensive. And you got to eat out Sammy. three times a day. That's thousands of dollars. What happened to the good old days, packing into the station wagon, going to Baltimore, taking the three line on the Brooklyn subway stations, going to Ellis Island, going on the Bronx too. ferry to Staten Island? There's things that are free. And the kids want love and attention and memorable experiences. I took my son last חול המועד סוכות to Intrepid. That's for you, Sally. It was a couple of dollars to get on the train. It was a couple of dollars to get in. We looked at planes. We watched movies. We looked at historical objects. אמאל פלעגט מען גיין צו דער airport און watch ן planes אריינקומען, land ן און אויפהייבן, take off. All the wars America fought in. Everybody agrees, but that's peer pressure. און דאס איז, וואס מען דארף רעדן. מען דארף אוועקהרגענען peer pressure. Meaning, מען דארף מאכן מענטשן פארשטיין. Because the people fall for it. אנשטאט צו זען, like, oh, wow, איך האב א גוטע income, לאמיך אוועקלייגן פאר שפעטער, דארף נישט אויסציען the rubber band. The brain איז אזוי ווי א rubber band. די מער דו ציסט עס אויס, די גרעסער ווערט עס. וויפיל מאל מיינסטו, איז אינטערעסאנט צו פארן first? ס'דא קינדער, וואס פארן אויף ארץ ישראל אויף first class, זיי זענען 6. What do you think is going to excite them ווען זיי זענען 12 אדער 15 אדער 30? It's going to have to be crazier. You could spend an entire day there for pennies. And the kids love it. You think they like schlepping in the airports, schlepping into the hotel, checking in, checking out, going schlepping there, going on this Uber, that Uber, this boat, this thing, and it's packed. You Waiting can't, in line at the you restaurant. can't get a reservation for a restaurant. You want to go to Fuego, Schwego, Bago, I don't know, whatever these things. The lines are out the door. You get a table at 11 o'clock at night. It's not worth it. It's thousands of dollars. And you know what? You're doing it because your friend's doing it. You really wanted to go to Yeshiva Week to Florida? It's that much fun? Maybe once every year, but it's a status symbol. ס'איז אזוי ווי, וואס זאגט מען, נישט נאר ער צאלט א סאך געלט פאר שכר לימוד, פאר education, ער באקומט נאך א mid-winter vacation, וואס ער דארף נאך אויך spend ן געלט, און ער מוז פארן ערגעץ, ווייל יעדער פארט. און ווען זיינע קינדער קומען צוריק אין חדר, they're gonna be א רחמנות, וואס, ביסט געווען אין דער היים? ס'דרייט זיך שערי חמלה, bro. Today, if you're Syrian, you need a home in Deal, New Jersey. It's tens of thousands of dollars. Today, even in Chabad or all other communities, you have to go to us. These are not bungalows anymore where everybody, it used to be bungalows. Everybody had an opportunity to feel like everybody else. The billionaire and the poor shmegegge were in a broken down Poor shmegegge. Bungalow with mice and rats and Or he has a solution. ער האט נישט קיין solution. ער האט נישט קיין solution, but the רעדן איז a part פון the solution. Snakes coming out of the toilets. Today, they're winterized homes. They're $300,000 to $600,000. They need gut jobs. You have to pay HOA fees, maintenance fees, and then the day camps there are more expensive in the city. It's like the lifestyles are crazy. So the people that have billion dollar Amazon companies, God bless them, but all the people that are trying to survive in the middle and maybe save up towards having some sort מען דארף אויך realize ן, אז competition איז א fight צו זיין on the top. ווייל דאס מיינט survival. מען גייט צוריק צו אונזער survival mechanism. So אז יענער פארט צו Florida, יענער האט א שענערע car, יענער פארט צו the country, זאגט דאך דיין brain, אז דו מוזט עס אויך. Of retirement fund that make Sally, but we have to talk about it. If nobody's going to talk about it, nobody's going to know. And then there's a big hole coming up. Their kids' chasanas are spending all their money on peer pressure. It's an epidemic. It's a complete epidemic. We brought it upon ourselves, and we're the only ones that could stop it. Yeah. First of all, we do I don't know how, but have his diet Dr. Pepper here. It was one. It was a request. A man. He wanted it freezing cold, and we said we can respect that, and we delivered. I overheard a child telling a parent, "Oh, Miami again. We go to Miami every year for midwinter, right?" Rich people problems. Yeah. When I It's was not even rich based on what you're saying, right? Yes. Yeah, well, I'm saying rich people problems like כאילו they're rich. So again, כאילו, like/as if. The man just מאכט the subtitles like כאילו. Hello, John. Yeah. What is כאילו? And I'm born in 1986. I remember we were talking about this for months. My father's very close friend made his kids חתונה in Boston. Okay? We were going to go to Boston for one night. So we were going to drive in the morning, get to the hotel. It was a fancy hotel, Copley Square. I went there for memory's sake a year ago. I was in Boston. I had to go into that hotel Hold on. He went there. Oh, it's for peer pressure. What's this? Just for memory's sake 30 something years ago. Beautiful hotel. For one night in a fancy hotel, we took two rooms. We all shared. We brought my grandmother in the station wagon. It was crazy. All right, to go to Boston for one night. We drove there, checked into the hotel, went to the חתונה in the morning. We did a little tour and got back in the car. That was like huge. We spoke about it when I was 7 years old. But the problem is, ווען ער איז געווען 7, האט מען נישט געהאט קיין iPhones, מ'האט גארנישט געזען, so any stimulation איז געווען amazing. היינט, די קינדער זעען אלעס אויף the phone, so they need bigger stimulation, מער dopamine hit, א גרעסערע זאך. מען doomscrollt, מען זיצט אין א car, פיר מענטשן, קינדער, און יעדער איינער scrollt, און מען הערט music, יעדער לעבט אין זיין אייגענע וועלט. זאג מאל, דא א elbow fight. But that's mainly it. In the summer, we went to Niagara Falls for a couple of nights. My brother and my father were on the phone with AAA discussing which, before Waze, Google's, discussing which routes we should take. Me and my sister were in the back, and the back faces the other direction. We're looking out the back window. We had games. My mother got an amazing savings. We literally stayed in But אויך, די איינציגע געווען, א ביסל אנצונעמען אויף די אנדערע זייט, that was the most they had those days. ס'געווען מענטשן, דעמאלטס זענען געבליבן אין דער היים. און נאכדעם איז געווען איינער אויף א podcast דעמאלטס, ס'איז נאך נישט געווען, האט ער געזאגט, "You don't have to take all your kids in the back of the station wagon. You can leave them home. Watch this משוגעת. Every day, drive, every יום טוב, go to Baltimore, see the zoo, stay home." And it's an epidemic. I'm just being funny, but I'm sure there were people like that. Motel Sixes and Holiday Inns. And we felt like the richest, most excited kids in the world. Old station wagon, you could hear the noises from a block away. It was like השם ישמור. Simple. Going, I God should protect. So funny. די איבערטייטשן. Bet you we had more fun staying in Holiday Inns, driving in an old beat up station wagon than the kids in Range Rovers going to the first class to Miami. And they're like, "Oh, we're going to Miami." We enjoyed life, simplicity. Our kids want our love and attention. They don't need first class to Miami. They don't need it. They don't need it. We'll be right back. Oy. She was a That bird is a because offering victim. there's every eve watch rate your wardrobe free them summer day theaters to wear in at time. But if you're looking, lots of times those Pesach vacations Brooklyn. Are funded by grandparents. Hello and So welcome. the person down the block thinks, "Oh, my friend is going. He has the same amount of money as you. He's not able to afford it either, but it's being funded or gifted by a relative." Things are not always what they seem. So, a few things about Pesach programs. First of all, I'm biased because I go to Pesach programs I like that. I like that. He is biased. Every year. The other thing is I work on the Pesach program. So I'm the gabbai, I'm the MC. I do a lot of odds and ends, so I get a tremendous, tremendous discount. So it is true with Pesach programs. I've been told by multiple owners of huge Pesach programs that I will not mention that you If you don't mention it, never happened. Could have a Pesach program kidding. Between 500 and 800 people, and there's 30 credit cards swiping the entire program. Come on. I ain't buying this. I ain't buying this. Very rich grandparents, they bring their children, their grandchildren. One billionaire from Woodmere told my brother, I have one brother, he's 10 years older than me. I was in the conversation. We went to visit him once on a מוצאי שבת, great guy. He said, "You know why I take my children and grandchildren to the best Pesach programs? I'm spending their inheritance." He says, "Why should they get all my money?" איז דאך א קראנקער מענטש. He doesn't do it because he loves them. He does it so he can spend the money. איז דאס אריינלייגן א shredder. ער הרג'עט דאך די קינדער. I thought going to a program kills the kids, which I agree, but I'm just saying. He says, "I take them to the best Pesach programs." Gotcha. So there's a big element that people want to spend time with their children and grandchildren, and they will swipe the credit card for them to come on a program. There are a lot of He could do whatever he wants, but we can't. Basically, וואס ער זאגט, וואס איך פארשטיי, וואס ער זאגט, איז, אז די מענטשן, וואס פאלן in between, וואס זענען נישט ארעם, But זענען נישט רייך. They fall under the peer pressure. דער מענטש, וואס איז משוגע successful, ער קען טון, וואס ער וויל. ער זאל טון. It's just the middle people. People on Pesach programs that are working, but even people that are working that are getting a discount. To make these Pesach programs a success, for a 1,000 person Pesach program, there's about 200 staff, about 130 waiters and waitresses. The chef, the sous chef, the line chef, the pastry chef, and all of them have a team. So all these people you're seeing there, even if they're working only a few hours there, are getting tremendously discounts. משגיח, the senior משגיח, and the בחורים obviously are not getting paid, but they're not paying for Well, what do you mean? Why is בחורים not getting paid, huh? Child labor? Their rooms. But there's a lot of people that are getting very, very heavy discounts. The head of the boys division of the day camps, the girls divisions, the babysitting program division. Then all the guest lecturers are getting discounts. Right. It's funny that you mentioned the giving away of the inheritance because I asked somebody, I said, "Your איך ווייס איינער, וואס איז very, very wealthy. ער גייט אוועק Pesach. The reason is he has a big family and he doesn't have another place where to go, so גייט ער צו programs. But lately פארט ער צו somewhere in Florida and ער דינגט צוויי, דריי ריזיגע הייזער and he does everything indoors. Like in-house versus גיין צו א program. Grandmother is funding it, right? The flights and hotels and vacations and day trips. Talking about $100,000. After 4 years, you wouldn't have a mortgage if they said, "This is what my grandmother wants to spend it on." They don't want to necessarily. זיי ווילן דיך נישט ארויסהעלפן. They'll help you out in their way. Wasting money for 8 days. Spend it on the mortgage. But then to your point, it's interesting. She's like, "I'm going to give you this money regardless. Might as well enjoy it with you on a Pesach vacation." No, ניין, גיב עס פאר א הויז. What crazy stuff is that? 100%. Okay, there's another element to Pesach programs. My wife and I, both of us work multiple jobs. We work really, really hard. It used to be that we could go to my wife's parents in London or my parents in New York. My parents now they're getting older, ברוך השם. They go every year to my sister. And my sister already has a lot of guests, so I don't know if that's an option anymore. My in-laws moved בלייבן אינדערהיים. To New York But I know he's working very hard with two jobs. And they have other children. A lot of years they go to some of their children in Miami or wherever they go for Pesach. Oh, they also go to Miami? ער הרג'עט אוועק זיין גאנצע argument. The second year of COVID, when already a lot of people started going away, we didn't go anywhere because we just couldn't figure out where to go. And I'm getting back from work 8, 9 o'clock at night, schlepping up from the sub basement heavy boxes of כלים, and there was toiveling and kashering. I'm on the video phone of my רב, how to kasher this oven, how to kasher this stove. Is it granite? Is it other types of crazy, schwitzy hard work? Then there's all the Schwitzy. Cooking and then also taking care of the kids. And I swore I'm not doing this again. So for me, I had to find a program and I had to find a program that would be affordable. But for some people, staying home is not Full circle, Chaim. ער איז פונקט ווי אונז. an option. So a lot He's of also running after his tail. People, they'll use vacation money on going to an affordable Pesach program. But again, there's Pesach programs that are $30,000 a room. There was a Croatia Pesach program that a lot of people went to this year. They said it was 6,000 a room. 6,000 a room. There's people that go and they שטופ their kids on like folding beds. And then plane tickets, so it's $10,000. And staying at home would have only been 5,000. If they use 5,000 as vacation money, a lot of them are much more affordable than people think. What So else? ס'איז affordable אדער נישט affordable? But I do get his point. איך ווייס, איך מאך טאקע fun, but his point about the middle class. מ'הרג'עט אוועק the middle class פון peer pressure. ווען איך ווער געוואר, א friend מאכט 2 million dollar א יאר, זאג איך, אוי, האב איך רחמנות אויף אים. אוי, האב איך רחמנות. ער זעט, ווי ארעם ער איז. Have you ranted about over the years that has turned the head? Another thing that got multiple million views, but also I would say was like probably seen by every Jewish person in the world. I made a video Every Jewish person in the world. That's about donuts this year. When I was a kid growing up, you went to Friedman's. They closed down, but it was near and then there was the Kovel store. Those were like the cheap, huge grocery stores in Borough Park. Donuts were 3 for $1. Sometimes they were 5 for $1. I'm saying it's under oath. דו, איך האב עס אויך נישט געזען. אבער איך האב געזען דער B&H one. 5 for $1. It was either the chocolate or the white chocolate or the black chocolate or the custard ones or the jelly ones. Those four select variables. Okay. Today, Every year, Hanukkah, the donuts get more and more and more and more expensive. Today, the cheap donuts are like $3, $4 a piece. And then there's donuts that are like $7, $8, $9. So I had a video this year about a $10 donut. I went into a delicatessen, like late Thursday night. My wife said she's cooking for Shabbos, just buy dinner. I was going to get a burger or a Wait, he is buying outdoors also? What's happening? Chicken schnitzel sandwich or whatever. And I'm looking into the display case and I saw a donut and it said $10. So I was like, I asked the manager, I was like, "It's a printing mistake or it's for real?" There's no, it's a $10 donut. And I'm like, "Why?" He says, "We lose money on every single donut we sell. We have special jams we have to import from Italy. And the chocolate is Dubai chocolate." Oh, I never heard of this. And then he's like, "You know how many crushed pistachios are on the So why bring it in? Bring עס נישט אריין. Top? And pistachios cost like $14 a pound. So we lose a couple of dollars for every donut." So the next morning, my Hershey. friend's מסירת like, נפש. Wow. Yeah, so the next morning, I went on the video. The guy was interviewing me. He says, "What do you know about?" I was like, I was talking about how crazy the donut pricing is. And that thing blew up. It went on like on a million WhatsApp groups. And people till today are not sure if I was being sarcastic or real when I said the ווען ער זאגט a million WhatsApp groups, רעדט ער בערך פון זעקס מענטשן. ער האט שוין אמאל געזען, די חסידישע WhatsApp groups? ס'דא הונדערטער WhatsApp groups. יעדע family האט WhatsApp groups מיט יעדער צוזאמען, plus יעדער צוזאמען אן די איין ברודער, יעדער צוזאמען אן די איין שוועסטער, נאכדעם just the kids, און נאכדעם just the מיידלעך, just the שוואגערס, just the מחותנים, אלע מחותנים חוץ Yanky, אלע מחותנים חוץ Moishi, Moishi האט אן אנדערע, ס'טוט זיך, this is just families. So basically, ס'איז נישט געווען viral. At all. Said I'm kidding, I'm kidding, I'm being funny. Of the stores that are compensating donuts, they're losing money on every donut. I don't know. I don't know if Hava Java's donuts are like 8 דאלאר. איך ווייס איינער, וואס ארבעט דארט, האט געארבעט דארט. און איך פרעג אים, מ'קען עס אפילו נישט עסן. זאגט ער, "Oh, עס איז נישט געמאכט געווארן צו עסן." So I'm like, "What do you mean?" זאגט ער מיר, עס איז מער געמאכט געווארן צו ברענגען צו א מענטש, to show appreciation. So then I asked him if it was made out of plastic. They lost money or they made money. But the idea that people are ready to spend $10 a donut is like another one of those another one of those epidemics that fell on the Jewish community where we have no control of where our money is going, that people are happy to spend $10 on a donut. Tell me about your work, right? You say that you But you can't even eat it, Sally. מ'קען עס אפילו נישט עסן. It's not the 15,000 calories. You can't even eat it. Your mouth doesn't open that much. ווייל ס'איז דא א donut, נאכדעם איז דא עפעס אינעווייניג, נאכדעם איז דא א Lego, plus a car, plus a dreidel, plus a hat, plus a ball, like a chocolate ball. און אזוי גרויס. You can't even, your mouth doesn't even open, so מ'עסט דאך נישט קיין donut מיט די הענט. So, plus, yeah, that little hat. You're working multiple jobs, your wife's working multiple jobs. I think that's very respectable, meaning there are people It's respectable. They don't have a choice. Rent is $8,600 for a bedroom. That have a salary, they work hard, they look to grow within a very specific in און נאך אזא זאך, מענטשן זאגן, מ'ארבעט שווער. נישט יעדער ארבעט שווער. ווייסטו, אזא זאך, ארבעט שווער. ניין, he has a job. Maybe his job is toiling his fingers. That's not hard. Industry, but for them to take on something else would almost be like, "Hey, he's not making it in a specific job." You sort of have that mentality, roll up your sleeves, "I'll do whatever it takes." Where does that come from? I don't know exactly where it comes from, but I know that I don't want to be a חסד case and I want to live a good life. I don't want my children to be lacking anything. I don't want my wife to be lacking anything. So my 9-to-5 job, I work in regular electronics. I work in inbound sales for a big B&H. Fortune 500 company. And there's only a limited amount of money you can make in a 9-to-5 job. They're not giving me ownership. They're not giving me partnership. And I realize that life is very expensive. So over the years, I דאס דארף ער אויך רעדן. ווייל יעדער איינער נעמט ארויס mortgages, יעדער איינער raise די פרייזן. How come מ'זאגט, ווען אידן גייען אריין אין area, גייט ארויף די פרייז? Huh? Do a lot of things to make supplemental income. First of all, I've been selling Esrogim every year for like the last maybe 10 years. What's the name of the esrog company? Izzy's Esrogim. So Like, what's the name of esrogim? Who needs the name? I mean, I do a very it doesn't usually work that way. Simple. I have suppliers. I have all types of situations going on. And I use my mother's living room tables. I thought you were going to say her credit card, but yeah. So my mother lives very centrally in Crown Heights. I put up a huge banner. I forget to take it down. It's up already since Sukkot, that people know where it is. And I sell beautiful esrogim. Sukkot, Festival of Boots. It's the festival of boots. Crown Heights און מ'שאקלט the fruits. Lubavitchers use mostly Yanover Italian esrogim. And of course, esrogim, we do lulavim, hadas ער קומט אראפ lower מיט די פרייז אדער ער charged, ער upcharged אויכעט? Sim, aravos, different levels. We have esrogim sets for 30, 40, 50, and they go to multiple hundred dollars for good מהודר אה, ער שרייט אויף די donuts, but yet, דא זענען מיר אינגאנצן א חברה-מאן דא מיט די פרייזן. אוי, ער איז א victim. Cassettes. So that's very busy, but that's a couple of weeks a year. But I do believe roll up your sleeve, deliver pizza, do anything, roll cotton candies, do anything to make money. There's this guy that has this show, Dave But they're doing it already. People are to their max. So I'm not sure. ווייסט וואס איך מיין? Ramsey. I pronounced it right? Yeah. Yes. Dave Ramsey, a guy was calling up saying that he's short like a couple of hundred dollars a month and he can't pay his bills. Is what do you do in the evenings? He's like, I watch TV. He says, you better start delivering pizza for Domino's. They're paying a couple of dollars an hour and people give tips. You will make a couple of hundred dollars a month. It's below your dignity to deliver pizza. Why? You say you don't have the money. Go make the money. I heard this many, many years ago, and it changed my way of thinking. Your family comes first, your pride comes second. Do anything to make money. And then a couple of years ago, I got into the און דאס איז the problem מיט די strategy, אז וועגן דעם געט מען נישט קיין education, because they know that people are going to stretch thin צו cover'ן for the family. So, מ'דארף נישט. מ'דארף נישט גארנישט געבן. Art business. That's a whole long conversation for itself. So today, on any given day, I'm very busy. And by the way, נישט יעדער איינער קען hustle'ן all the time, 24. ס'דא מענטשן, וואס קענען נישט. די זאך איז, מ'קען, נישט יעדער. נישט יעדער האט די זעלבע mental capacity, נישט יעדער איינער האט די זעלבע stamina. ס'דא מענטשן, וואס דארפן rest'ן, א סאך מער ווי אנדערע. ס'דא, וואס זענען דורכגעגאנגען, א סאך אנדערע upbringings, and they can't perform. אפילו ס'איז sound, just געב א מאך א טיר. Doesn't work that way. With my 9-to-5 job. I give it my all. My boss is paying my salary. He deserves every minute of my time that I'm being paid for. But every extra minute, I'm busy with my art, Judaic and antiques business. And then Sukkot, I'm very busy with my Esrogim business. And if other things come up throughout the year that I can make money, I've done it. A couple Nothing will change anyways. נישט מיט די attitude, Brooklyn. But מ'דארף רעדן דערפון. ווייל אפילו ס'changed איין מענטש. און דער איין מענטש איז ער, האט זיך געלוינט די גאנצע show. And next year וועט ער נישט גיין צו א program. You know what I mean? It helped. Years ago, a guy printed a really, really fancy Chumash just on Bereshis. It's Genesis with a slipcase and a Navi booklet that goes Oh, דאס מעג מען יא, דאס קען מען יא upcharge'ן, אזוי ווי the donuts. With it. He gave me an insane deal. I was plastering all day long on groups that I sell this Chumash. I had to be a couple of dollars cheaper than Amazon. That was my main competitor. And people were calling me in California. They're like, "Could I get one of those Chumashim?" And I was running to the post office on Fridays telling them that I'm delayed. But really, it was like, I'm busy during the week. I was running to the post office. די מין חוצפה, נישט א סאך מענטשן האבן. א סאך מענטשן קומען אן צו די post office און זיי זאגן, "You're late." און ער זאגט, "Yeah, I'm not late. Okay, we can't send it." ער האט די חוצפה. With boxes full every Friday. Up, Another guy Look up came and over up to me and in the street and he told me, "I have this bencher set. It's like Chabad Nusach bencher set, plastic, and it's really beautiful." I haven't been able to get any for a while, but I was running to the post office every Friday and Sundays closed. I was going to private shipping stores that I was able to get out orders, selling bencher sets. I'll do anything to make a dollar. Honest, fair. I treat my How is he honest? Again, איך וויל סתם זאגן, אז ווען דער מענטש אין די post office פרעגט אים עפעס א question און ער ענטפערט פארקערט. That's not honesty. I'm not saying he's lying and I'm not saying he should stop, but honesty איז אויך א שטריק. ביז וואו ביסטו honest? Customers right. I want to Sadie had a deep breath. Crack those knuckles. Okay? Deep breath. Every single customer that ever And hit the like button. אז דו ביסט שוין דא, געב א hit the like button. It goes such a long way. I really do appreciate you all. Has done business with me in my life should only say positive things about me and be repeat customers. When people call me about expensive art that I sell and Judaic gun antiques, I always tell them, if they're arguing with me about price or they're asking me about, I always tell them, I don't want to make quick money on one deal. I want to make money on return customers. I would say my return rate for Esrogim or my Judaica business, my return rate's probably over 90%. People come back. You're honest with them. And when they say, "Can you do better on the price?" I tell them, sometimes I say I could, sometimes I say I can't. Sometimes if I'm only making $100 on a deal, I say I can't do any better. I can't, I don't answer my phone for free. If there's a transaction happening, I'm not here to make $10. Not a secret that I'm here to make money, but I give the best customer service and I want return customers and referrals. There's no money in the world that could buy you a good referral. A good referral comes from treating the customers right. When we first got married, there was this girl Kiruv organization that asked people to drop off their used but gently used clothing. They use butts. Sleep. Girl Kiruv organization that asked people to drop off their used but gently used clothing. And what my wife and I did was sell that clothing on eBay, and the organization would give us 50% of the sale, and then they would keep 50%. We made thousands and thousands of dollars putting that together. Because if you think about it, yeah, now there's some drop offs and different things like that. But ask anyone if they have any old clothing that's brand name or just good condition, not a brand name. People buy that, right? Go on eBay, enter anything in there. It's there. So there's no cost outside of the shipping and putting it up on eBay, and there's Sally, is it this bad? Real money to be made. eBay is huge. I don't want to give away all my trade secrets. People say, "Oh, Amazon, eBay's out of business." eBay is huge. And I don't work in cars anymore, but they say for used car parts, eBay is the king till today, much more than Amazon. Amazon פארקויפט נישט קיין cars. But I will tell you, I find treasures on eBay every single day. In my Judaica and antiques business, there's certain names, key names, and items that I look for. It's very normal for me, 5, 6 o'clock in the morning, while I'm drinking my coffee and watching my kids, to check eBay for popular items that keep coming up. And you can make counter offers. I make counter offers every day on eBay, and they respond. And a lot of people accept the counter offer, but it's a game. You make a counter offer that's crazy to get them to counter offer you a number that you know they're going to give you that you're going to be happy and still be able to make money. And eBay backs you. I bought a painting recently for a really good price. I made good money on it. The glass on the frame came cracked. I brought it to a gallery. They said it was $40. The owner messaged me twice when I told her it came cracked. She's like, "I want to reimburse you. Please let me know what it is." I find eBay to be a very solid place to do business. So, but yeah, what you were saying, Chesed organizations I bought my shoes by eBay. Can make tons of money by taking items. The Lubavitcher Rebbe used to get between like 400 and 1,000 letters a day from all over the world. They used to tear off the corner of every stamp, and there was a famous stamp collector that did a business for פרנסה in Crown Heights. עליו השלום. He sold stamps and antique stamps, and I heard he used to get all those stamps and then sell them, and then he would split the money with Merkos, the Chabad Umbrella organization. I read it somewhere recently. So yeah, organizations can make a lot of money with people donating items that can then be flipped, and then you do 50-50 or 49-51, whatever the רב tells you. But it's very honest. So people listening are salivating, right? They're driving to their 9 to 5. They might be 21 years old, single, just got married, and they're looking for side hustles. If you had unlimited amount of time, which you don't, but what opportunities out there do you see for people to make money that you would ער do איז א business advisor? If you had the time? Unlimited amounts of opportunity. Unlimited amounts of opportunity. A lot of guys at work cry to me poverty, and I don't want to be mean to them. I'm nice to everybody, we're all Hashem's beautiful children, but they're not ready to roll up their sleeves. I'll give you an example. My wife orders so frequently fancy desserts for Shabbos. Cheesecake, Up. What was that? What was that? I'll give you an example. My wife orders so frequently fancy desserts for I Shabbos. Hope I didn't put my foot in my mouth. Cheesecakes, buns, and all these delicious crusts and pies. And these people have good hustles going on. Some of these people employ What do you mean? He works so hard. ער ארבעט אזוי שווער, פארקויפט זאכן אויף eBay, לויפט ער מיט אתרוגים, און זיין ווייב פישט אויס די געלט. On cheesecakes? Full-time workers, multiple freezers and refrigerators. The markup is at least 100%, if not 200%. If they charge you $80 for it, I don't know, an 8-inch cheesecake, they always tell me how expensive the products are. Come on, let's be real. They're paying 20, $30. Even that, maybe, maybe not. What I'm saying is there's major money. You could start cutting up beautiful fruit platters. There's a guy that has a sourdough business in Crown Heights. He sold out every single week. A sourdough challah was like $20. 20, not a roast, a challah, sourdough breads. People make sourdough bagels. And also the service industry is huge. You buy five or six speakers, you get an MP3 player, you could go to bar mitzvahs and do DJing. You could do photography at bar mitzvahs, bas mitzvahs, bas mitzvah business that we're trying to Also, you can build a building. You buy a property, you throw down the house, you put one brick on top of the other, and boom, you have a building. And if you make a little other rooms, you can sell. You could sell rooms, you could rent out rooms. It's amazing. Out of business, but there are people, party planners. There's some very, very big party planners that charge $5,000 to answer your phone call. My wife made beautiful, beautiful Savage. Simchas in our family, upsherens. She ordered everything on I told you I got my foot in the mouth. Amazon and eBay. She knew how to design it. I didn't know I did it. I got it that deep. Knew what to order. You could have beautiful displays and paper goods and background drops. You could do it for cheap. So if you offer a beautiful service for $500 instead of 5,000 But isn't that interesting that he's saying that we should make service business, זיי קענען charge אנדערע מענטשן געלט, so אנדערע מענטשן קענען פישן געלט, און נאכדעם זאל ער קומען אויף א podcast זאגן, אז מען זאל נישט פישן געלט? Dollars, it will be a good 10 hours of work, but you're getting big bucks. Side hustles are huge. We're I can almost think of done. another We're 20 almost done. opportunities that are not being tapped into. Meat boards. Okay, there's some fancy delicatessen stores doing meat boards. Meat boards are huge. For every Shabbos, Shalom Zachar, people Yeah, but at the beginning of this podcast האט ער געשריגן אז מען spend געלט. און דא זאגט ער, אז מענטשן זאלן מאכן די זאכן, וואס ער קען שרייען. Sending meat boards, bris, meat boards, pidyon haben meat boards. You could figure out a way to make cheap meat boards, get a local guy, give you a hechsher, whatever the requirements are. It doesn't have to be the fanciest hechsher, but you could do that. All you need to start up is what, like ס'איז אזוי ווי, דו קענסט די van, די ספאנישער. "Oh, I do roofing, I do tile, I do sheetrock, I do plumbing. What about sewing? I do sewing." A big refrigerator you plug in on your top porch. I have an extra fridge and freezer for my esrogim to put the hadassim inside of it. I always say to myself, "The fridge is empty all year. What could I throw out of that fridge?" Not only that, you could start a side hustle for some fancy item, some fancy ice pop, infused ice pop for $6 an ice pop. I could just give people the combination to my porch, take it out of the freezer, cash out. That's very weird. אז ער וויל פארקויפן $6 Popsicles, ווייל ער האט געזאגט 20 מינוט צוריק, אז מען פארקויפט donuts פאר $5 א donut. That's like smacking yourself in the back of the head and going, "Stop hitting me." And keep smacking. What's this? For me. I could send them an invoice. You could do Chick Chack. There's so many opportunities. But the majority of people, they come home from work, they're tired, they're overwhelmed. They don't want to put in the work. They're tired and they're overwhelmed. There you go. דאס איז די תירוץ. If they wouldn't be tired, they wouldn't be overwhelmed. They would be doing side hustles. Say that power washing. There's so many houses with dirty sidewalks. All you need is a power washer and your car. It doesn't work. You cannot have a power washer because if you power wash, you break something, you don't have insurance. Papa. So now you need to make insurance of a company. So you have to open up a LLC. It does. Yes, when you're 17, 18 years old, you can take chances like that because you don't really have a company. And if you start power washing, you make money, you could invest it because you're living by טאטי מאמי. און נאכדעם קענסטו צאלן insurance and slowly growing the business. און נאכדעם קויפן Popsicles ביי אים פאר $9. Just put it into your car. You can go from house to house giving quotes. With AI now, you can just look at houses on Google Maps and automate the offer and before and after using AI. So somebody had this image of what their house looks like now, the sidewalk, and then AI, what it would look like afterwards. And there's so many on the service-based side that you ער זאגט ביידע זייטן פון די problem. ער ברענגט ארויף די problem, אז מען spend אסאך געלט. און די אנדערע זאך זאגט ער, האסט קיין געלט, make the problem bigger by create something that people can spend money. You can do. But I'm sure you have a anti-meatboard rant, right? Because people are spending crazy amounts of money Ooh. on $20 sourdoughs. So there's my opinion, and then there's the real world and how we want to change things and meet somewhere in the middle. The meat board industry has been going on for years. When sushi platter started, first of all, when I was a kid, I heard sushi is raw fish and it's disgusting, and they get them don't eat it. So until I was 14 years old, when I would hear the word sushi, I'd be like, "Ugh." When I passed by a sushi store on Coney Island Avenue, I'd be like, "Oh, that's the place we don't go into." Okay, so I remember when this pizza shop next to my high school opened up, it was called the Kretschmer. So he hired a guy to roll sushi. So for $4, you got an avocado roll. So I remember my friends were all telling me, "You have to try it out." I remember I got my mother gave me $4. I was like 14 years old and I got an avocado roll. And the guy rolled it. And then my friend said, "You take the chopsticks." I was kept dropping it. I didn't know how to hold the sushi or the chopstick. And they said, "You have to dip the charesis, the wasabi. Then you have to dip it into the maror, and then you dip it into the soy sauce." And I ate it. And I was like, "Oh my God, this is the best thing in the whole world." So I love sushi. So I remember years ago, the joke was people are splurging and flexing in Lakewood and Toms River. They're sending for every event a sushi platter. הלוואי. Because sushi platters are like $100 for a big one. They have sushi platters for like 50, 60. What is he saying? But now it's meat boards. I went to a Shalom Zachar about 7 months ago. A guy in the music industry. I'm not going to say his name, in Crown Heights, friend of mine. He had a meat board that went across the entire table. It must have been $600 or $700. Here's the joke. It was almost What was that? It. I was like, "Oh my God, this is the best thing in the whole world." I love sushi. So I remember years ago, the joke was people are splurging and flexing in Lakewood and Toms River. They're sending for every event a sushi platter. הלוואי. Because sushi platters are like $100 for a big one. They have sushi platters for like 50, 60. But now it's meat boards. I went to a Shalom Zachar about 7 months ago. A guy in the music industry. I'm not going to say his name, in Crown Heights, friend of mine. He had a meat board that went across the entire table. It must have been $600 or $700. Here's the joke. It was almost midnight and nobody opened it yet. Nobody wanted to be the חברהמאן to like rip it open. I ripped that thing open. The second I ripped it open, forks were flying from every So, ס'איז יא א גוטע זאך צו קויפן, ווייל דער עולם עסט עס. Direction. I said, No, I'm the cool guy. I opened it. I get the steak. I like the part of the bone near, the part of the steak near the bone, all the good meat around it. I was carving over there, whatever." The next day in shul, a guy was like, "I was waiting for you. I was waiting for somebody to open that meat platter." So I was like the cool guy that opened the meat platter. But it's happening, and there's probably a lot of money. Again, there's so many opportunities for people. ס'איז אזוי funny. ס'איז יא דא געלט, ס'איז נישט דא קיין געלט. I told the guy, "You can't compete with Eichlers. Like you can't compete. You can't sell every item from ArtScroll for $10. They're selling for $13 because they sell thousands a day. But you find one specialty item that people are going to buy. I'll give you an example. I don't think he does it anymore. There was a guy in 770 for years that had a locker in 770, the main shul in Crown Heights, 770, had a locker with silk gartels. And he used to always advertise that he has the best deal on silk gartels, and it has a nice, beautiful, like velvet pouch. And like, let's say the Judaica store charged 150, he charged like $105. And I remember when I got engaged, my brother-in-law, My wife's here, her older brother Shmuley. He said that I took care of with that guy. You could pick up the גאַרטל. And I remember going to the locker to meet the guy, and he was showing me these thicker גאַרטל s or these thinner גאַרטל s. And he said, "Well, don't worry, Shmuley will pay me whatever it is." But this guy had a whole גאַרטל business. I don't know if he sold one גאַרטל a day or one גאַרטל a week. I don't know. He's an older guy. Now I heard he's not well. I don't think he does it anymore. But the point is that is there anybody selling the גאַרטל s in the lockers in 770 today? I don't think so. ס'אַרבעט נישט אַזוי. Oh, jeez. And you could be more competitive because the guy that has a ספרים store has to have 10 workers and he has to pay rent and he has to pay insurance. In a way, I feel bad for the stores that they're competing with the guy that has a little hustle on the side that's able to be more competitive. But at the end of the day, I'm a capitalist no matter what. If it hurts me or if it doesn't benefit me, I'm a capitalist. Anybody should be able to go into any industry unregulated. I actually think it's a major chutzpah that liquor is so hard to get a liquor license in New York. And in Israel, they sell liquor in the shoe store. I mean, if you're carding the person and you're paying taxes and you're filing properly and you're incorporated, whatever the rules are, everybody has to play by the rules. But it has to be equal opportunity. Anybody should be able to sell liquor, in my opinion. Because, I don't know, again, why not? It's capitalism. Why shouldn't everybody be able to sell liquor? We'll be right back to this. We'll be right back. Right. And Listen, the topic is not this topic. The previous one, אַז מענטשן לעבן above their means, is a real pandemic, is a real, איך ווייס נישט די ריכטיגע וואָרט, is a real problem. But now he's going back that create more of the problem. Sometimes people say, "Listen, it is what it is." It is a lot of money, but it's, I say, our best use of money. But it's only going up like everything else. But because there are real fees, right? You have building fees, you have dinner fees, you have security guard fees. It's going up maybe a little bit more relative to other things. Maybe not the cost of eggs these days, but do you see that as sustainable, or people just have to figure out where to get that money from when it comes to their Okay, budget? so I had 38 years to think of this question, and the answer was waiting at the tip of my tongue my whole life. You can't have your cake and eat it. If you're a community school, schlepping donations out of everybody, telling everybody that you're raising their children, then any child in that community has to be accepted. On the other hand, every single person has to be able to pay as much as they're able to afford. There's halachas in Shulchan Aruch. The same as there's halachas about שמור מצה or about how to make matzah if it's not שמור מצה, and about esrogim, there's a Shulchan Aruch. Shulchan Aruch says that educating the children in a community, and today it applies to girls even more than boys. Years ago, the girls stayed at home, they learned how to bake challah, and all the halachas that apply to them from their mother. Today, the girls are all being educated. They need the best Jewish education as much as the boys, or even more. And the community's responsibility is to educate everybody, give them the best education possible. So if it really costs $22,000 Oh, they're definitely failing. to educate a child, any parent that could afford to pay $22,000 must be forced to pay it. If the parent cannot afford to pay it and they're a community school, they have to get people in the community to make up the difference. Halachically, in Shulchan Aruch, if you have five children, 10 children, or you're a 90-year-old lady and has zero children, you all have to pay for the education in the community. It's a straight in Shulchan Aruch. Now, schools that charge 60, $70,000, that's like a Harvard. That's like a major luxury. I don't think a poor family has to send their kids to a $60,000 or $70,000 school the same way they could drive a Honda Civic and not drive a Phantom Rolls Royce. But every child has to get the best Jewish education. It's the community's responsibility. And if you can't afford it, the community has to pay the difference. If you could afford 3,000 a year Penny. Hello and welcome. or 6,000 a year, then the community, the Masak, the community's obligation is to educate all the children. I think Satmar is doing this with tremendous success. In Satmar, I'm not going to say the names because they didn't pay me to say their names. You pass by huge buildings in Borough Park, Williamsburg, KJ, everywhere they live, you see the same fancy three, four names. You all know who they are. And I was told in Satmar, if you have 10 children, you're not stressed about the education. They get Not true. Not true. That's not true whatsoever. 2,000, ס'איז נישט קיין סאַך געלט, because גרעסערע Fortune 500 babysitting service קען בעטן ביליגער. 100. All their kids go to sleepaway camps. It's not a luxury. They somehow make it affordable. Satmar is all about the Bro. Oh, man. און נאָך קיינמאָל נישט געווען אין אַ Satmar camp. Sleepaway camp? Sleepaway sardines camp, maybe. Oh, not here to scream and yell all the praises of Satmar, but they do certain things really well, and God bless them. Both factions of Satmar, Aaron, Zalman, they're doing Both factions. ס'איז די זעלבע זאַך. Both factions. Like איינער איז מער. Oh, jeez. A great job that they take care of their own really well. Tell me about your tuition. I know you mentioned your second child. So ברוך השם, we have four children. My first child goes to a yeshiva in Crown Heights, and we try to pay as much tuition as possible, whatever we make up with the board. But I do. I make it a Oh, he's trying to pay as much as possible. ער באָרגט אפילו. Responsibility to pay them, but it costs a lot of money to educate the children. My second son, ברוך השם, he's on the spectrum. He has autism, a beautiful, gorgeous son, Yitzi, and he's getting a lot of government funding. He goes to a private school. It costs hundreds of thousands of dollars a year. He gets a lot of after-school services, but we add a lot of luxuries into his life that cost us a lot of money. And our third son is in a preschool, and our baby, we have a full-time housekeeper, just that we could both work and raise the children. But he's going to go to preschool next year as well. They have a housekeeper so they can both work, so they can raise the kids. ווען raised דאָס? נאָכן אַרבעטן? פאַרן אַרבעטן? Tuition is a big money eater in our lifestyle, in our family, and I love paying tuition as much as I could because it's the best spent dollars, giving your kids a good Jewish education. Beautiful. Well said. There are those that, at least in the beginning, they get some sort of break, but then they get very comfortable where I think the message you're giving and that others have given is that if you could pay full, you really should. I think every husband and wife have to look themselves in the eye and say that our children's tuition comes way before jewelry, comes before a fancy car, comes before maybe getting a seventh or eighth sheitel. Again, I don't wear a sheitel, so I don't really have an opinion, but there are luxuries that are going to have to be sacrificed. Your beard is real? Never in my life touched my beard. A lot of Chabad people, we hold like the Tzemach Tzedek. He's the posek, and he holds that you're not allowed to shave or trim. But So you never even cut it? Never in my life. Every strand is from when I was born. Never touched. How come it's not so long? I think people that shave their trim, they grow much longer beards. This Oh, interesting. untouched. I think by nature, some people have longer beards. Never. You were ordained a rabbi, right? Like most Chabad boys, we went to a program where we get סמיכה. We stay in yeshiva longer. We learn all the parts of Shulchan Aruch and Yoreh De'ah to get סמיכה דאָס איז מורא'דיג, טאַקע, זיי געבן סמיכה. for רבנות. Wow. You're very multifaceted. I mean, I can see where your rants are coming from, right? It's not just a guy stuck in a Chabad closet, and they let you out once a week. You've been around the world. You've been to Vancouver. I spent the year in yeshiva in Vancouver for shlichus. After you finish beis medrash, you go one year around the world. So some of the bochurim go to Around the world. He went to Africa. The older bochurim in yeshivas. That the Rebbe started that in the 60s. That a lot of the bochurim shluchim, they go to like be like the role models in the yeshiva. So a lot of Chabad yeshivas around the world are the shluchim bochurim. They're there to learn with the younger bochurim, to make an atmosphere in the community, to bring people into learning. They are in charge of all the outreach programs in the yeshiva. It's a very successful program, been going on for about 60 years. And then sometimes you are the yeshiva. You get sent to a community as a group of like 10, 15 bochurim, and you have a rosh yeshiva, you get a curriculum, and then you also do like the mivtzoyim, the outreach work in the community. So we did the Hanukkah mivtzoyim parades. We gave out the shmurah matzah for Pesach. We had long lists from the rabbi there I worked, the shliach to Vancouver, Rabbi Weinberg. Him and his Rebbe, and they went out in the early 70s. The Rebbe sent them to Vancouver. So I remember before Pesach, I went for days. I did the model matzah bakery there. We had thousands of Jewish kids in the whole Vancouver. We would do model matzah bakeries in their Chabad house from literally morning till night. We literally didn't have time to have lunch. I would wake up in the morning and like bus loads of kids from the whole Vancouver would come and we would do a model matzah bakery. Fridays I had a mivtzoyim route where we used to go give out Shabbos candles and put on phone with people in downtown Vancouver. It was right near the stadium where the Vancouver Canucks. I met Daddy has money, huh? It's always the answer. Trevor, I think his name is Trevor Linden. I remember I was 20 years old. The guy told me he was a famous hockey guy. I took a picture with him and I got his autograph. I came back to the Chabad house. I told everybody about it. I was like the hero for the rest of the year. You're probably an awesome "Did you put on tefillin today" guy. Because you have the personality standing on the corner. You could probably reel in a lot of people. I feel very, very guilty because when I was going on Fridays on my route to Manhattan, I went to some very prestigious buildings. I used to put on phone with people. I would give out matzah. I would make Purim party, give out Hanukkah menorahs. I was actually pretty good at it, but then I didn't choose that career. But in Chabad, they're like, guilt you. You should be doing it on every lunch break. You should be setting up tables in Manhattan. You should be. I should Yeah. He should do it. He should do it. And also sell $8 ice cream. Do more. How do the shluchim that go to these foreign locations, how do they do it? Just in terms of loneliness, parnasa. And I'm not Good talking question. about exotic locations that, if you don't have money, at least you have nice weather. It's so funny you mention it. So when we were in Vancouver, there was an Israeli bochur with us. I never met him. I didn't really know him before Vancouver. His name was Yisrael Kozlovsky. We're both Yisrael. And in Vancouver, he was like the funniest guy everybody loved, and he was charismatic. He was hyper. He was always standing on the porch smoking and drinking coffee on three phone calls at the same time. He knew how to drive stick shift. I remember we were driving once to Oregon for Shabbos to the shliach, and he was driving shift and smoking and drinking. He was like a wild guy. He is the shliach in Mumbai today with his wife and a bunch of children. Nebuch, the shliach, Gabi Alvasham, Hashem Yom was killed, and he took him over. And his wife. Yeah, him and his wife, they were both killed, and a few other Jewish people in the Chabad house. Very, very tragic. So this friend of mine moved there, and he has to like shech the chickens, kasher the chickens, milk the cows, host the guest there, run the minyanim. I don't know if it's every day or when visitors come. And I meet him usually like every year or two. I meet him on the streets because he comes to the Chabad Kinnis convention. And he's still like a bochur. He's like excited, and he's passionate, and he's running around. But beyond all the fun and games, it's really a lifetime. They say when a Chabad shliach moves to a community anywhere in the world, the first thing they should do is buy a burial plot because they're never leaving. Just be prepared for 120. They're never leaving. Is it like draft picks where we'll trade two Vancouver ניין. דארט איז דא א סאך in-house fighting, ווער ס'גייט ווי, competitions, corruption. Him to St. Lucia for I think island to be named later? My wife and I, when we got married, decided that we're not moving away. But she considered, and she wanted to go on shlichus. When she started dating, she told the shadchan she wants to go on shlichus. The shadchan told her this Izzy guy is amazing, blah, blah, blah. And he's involved in a shul, so it's like a shlichus. She sold her into it. But a lot of people, when they get married, they know that they're only going to date somebody that's going to go moving out on shlichus. So they go to kollel for a year. That's a big question in Chabad. You won't date somebody. If the girl grew up in a Chabad shlichus family, or she went to seminary and she decided she wants to go on shlichus, and that's what they convinced her, that, and she herself decided, or the guy, the same thing. They're going to date. They're going to say, "Are you going on shlichus or not going on shlichus?" It's a big thing. And there are currently cities that don't have shluchim that they're looking to fill. How does that work? So years ago in the 60s, 70s, 80s, when there were much less shluchim, you were able to like, oh, Vancouver was available when Rabbi Weinberg moved in the 70s. I went for a summer to Hong Kong. So when Rabbi He portrays the Chabad as a phone group. Apps moved there in the Somebody's got to do it. 80s, 70s, 80s, I don't know the exact years. Now there's like a bunch of shluchim in Hong Kong and China. I mean, you were able to probably look at a map and choose any country. You could get unlimited territory. Today, every major hub in the world has a shliach. So every big campus already got taken, and every big city. ס'דא א סאך infighting דארט. כ'האב מיטגעהאלטן א פאר. Now the shluchim are bringing shluchim under them. So my What brother-in-law's about father, Rabbi Island? Josh Gordon Hall Shalom, when he moved to California in '74, Few minutes, he few got the whole San minutes. Fernando Valley. Rabbi Cunin is the head of California, and he gave him that Sally, area to be like responsible. hold So the he moved line. to Encino in '74. I believe the San Fernando Valley. I'm choosing this as an example because I go visit my sister a lot in California. So the San Fernando Valley, that part of California, has about 30 shluchim. Wow. ער ארבעט 17 jobs, plus ער פארט ארום די גאנצע וועלט, visit יעדן. I think his day has like 80 hours a day. So now all the good cities probably in the How is it possible? It only has 24. Well, he wakes up earlier. Well, take it. So shluchim are taking cities with less and less Jews. So a lot of times I think shluchim today they're going like a campus and they're doing like the local community. And then if they get really successful in one of them, they bring somebody else to work under them. I spent a Pesach in Tallahassee, Florida when I was 18 years old for Rabbi Erichman. So Tallahassee is the capital of Florida. So he's involved with all the politics. And when shluchim come to the capital, I guess he hosts them and he's involved with all the legislation and all the Chabad and opening up of the state senate or whatever it is, whatever. He's very involved. But one of the biggest universities, Florida State, is in Tallahassee. There's thousands of students. So we went there to help him for Pesach. We were giving out flyers for days to come to the Pesach Seders and to give them shmurah matzah and to put on phone with them. And he put up a huge tent behind the Chabad house. I think we had about 300 students that came for the Pesach Seder. It's funny, it was a big eye-opening because like you grew up in a frum community, the first Seder and the second Seder is the exact same. The same four questions. The first night we had 300 students. The second night I think we had like 20 people. It was like, "Hey, wait, where are they?" I don't But there are Jews everywhere, right? Even if there are less Jews, maybe they don't live there, but Jews are passing through community colleges. And So Chabad centers around the world, there are Chabad houses that are only catering to tourists. When I went for esrogim with my brother-in-law, who used to be my partner in the esrogim business. We went to Italy the first time we did it, and we spent Shabbos in Venice by Rabbi Rami. He had Friday nights. 400 people for מעריב, and then he had three or four locations to eat. So the Chabad house, I think that's free. Like if you don't register, you still won't go hungry. But me and my brother-in-law, we registered, and he had three locations, a restaurant, and then we ate in the gallery. You pay for all three meals. And Jacob. every single one of those, he's hosting hundreds of people on a daily, weekly, monthly, yearly basis. And him and his wife, they basically went on shluchos for tourists. I don't know how many Jews live in Venice. The whole Venice is like a couple of blocks. It's a tiny little city, but it's a big tourist attraction. It's probably one of the more popular places in Europe to go to. Stop by. Most people stop by for a day or two, and they move on to other islands or other parts of Europe. It's a huge tourist attraction, and he has a fleishig restaurant and a milchig restaurant and his Chabad house. And then he has boys there the whole year. They stop all the tourists. They put them on tefillin. They give the women Shabbos candles. It's word with people, chavrusas. It's a huge operation that's geared towards tourists. Then there's Chabad houses that go down to universities. There's shluchim that went to universities 50 years ago. I think Rabbi Slonim in Binghamton, New York. It's like a famous pioneer Chabad house. They went there probably in the 70s. They're still there. Probably their children and grandchildren. Already, I have no idea, but I think they already have like third generation of doing Chabad house on these campuses. Chabad of North Korea never took off, right? The second they open up North Korea, there'll be a Chabad house there that day. There'll probably be fights to go to North Korea. Probably from South Korea, the Chabad house will just evolve. They'll say that it's their territory. There'll probably be a din Torah, the usual. Chabad of Taiwan. I have an idea, business idea. שטעך וואס דו האט אין teure, ווער זיי קען ארויסהעלפן, וועמען בעסער. That you're mentioning this, and we could do a joint venture, Chabad Shluchis trading cards. So you're spitting out these names without even thinking, right? We figure out how many core Chabad houses there are, who's the rabbi, how long they've been there since, put a nice AI picture of them, put their stats of how many people they feed. I think it can do well. I think it could be huge. Baseball cards, trading cards, and I'm in the antiques Judaica business. Anything could go for money. The things that people throw away in shaimos, I literally pay my bills with. So for those listening, I do see Izzy as a great piece of a partnership. Meaning, if someone approached you, right, and said, "I put it all together. I'm working on a supplier in China. Here are the numbers." You'd be like, "Okay, great. I'm in. I'll help sell them." Within Right? 15 minutes, I would have it on my I'll help sell them. און נאכדעם וועט ער קומען זאגן, אז מען spend זיך געלט. Status. I would have it on my art broadcast. I have hundreds of people that are on my art broadcast that every single day I send out broadcasts of what I'm selling that day. One day it's a Megillah. Another day it's a menorah from the Holocaust time. The next day it's a rear Noam Elimelech that the Tosher Rebbe handed Okay, this is סתם peddling. to Chassid. I have videos, pictures. I sell stuff from Gedolim. You're getting commission. This is someone else doing the sale. I buy at auctions. ס'איז דא די אלטע families, די אלטע היים. I buy from מענטשן. individuals. I take things on consignment from Judaica dealers that don't know how to get rid of stuff. Every single day, I post stuff on my WhatsApp status and on my broadcast. My broadcast, anytime somebody wants to join my broadcast, I give them my phone number. I say, "Add me into your contacts." I add them to my broadcast list. I post it, it looks like an individual message. I put HD pictures, high res. I put all the details. I put how much money I'm charging it. I stamp everything that you can't share without me getting the credit. Everything is watermarked. I do this multiple times a day. I sell paintings from world famous artists. There's nothing I won't sell. Love it. For someone who does have a All right. Ooh, okay. Whew. I need a. Now I'm all of a sudden a. Oy, ער איז א victim. לאמיר גיין מאל מאכן א music review. Just צו געבן אזא שטיקל. ווי זאגט מען? הו, ארויסצוקומען דערפון. But, איך דארף געבן credit אויף די ערשטע זאך, וואס ער האט געזאגט, אז the spending is out of control. Out of control. Maybe it's possible not to be affiliated with a group. לאמיר זען דא א מינוט. איך האב געזען פשוט פשט as well. Izzy געשיקט א Izzy. 5 days ago, 184,000 views. Shishan Ephraim Shaliv Emna Em Hanetzach הייסט דער ניגון. What are we watching it? לא מפחד מדרך ארוכה. Da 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 la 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 la. נשמור על הבית שלי, נילחם את המלחמות שלי. דאס אז מ'דאוונט אזוי אויף the tanks האט עס a certain emotion. נכאב את הכאב במקומי, אם אשכחך אז תשכח ימיני. ומה, ומה, רציתם מלחמה, ומה, ומה, עשיתם מהומה. Izzy is a Zionist, yeah. ומה, ומה, והנה אני בא, ומה, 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 אם One, two, three, go. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. עם הנצח לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. ניתן כבוד הלילה לגיבורים, נראה לכולם שאתם יכולים. איתכם אני מרגיש שזה אמיתי, לרקוד לשיר חזק ביחד No איתי. idea. ומה, רציתם מלחמה, ומה, ער האט 191,000 subscribers, so it must be something. ומה, והנה אני בא, ומה, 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 One, two, three, go! מפחד, מפחד, לא מפחד, מדרך ארוכה. עם הנצח לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. עננו עננו אביר יעקב עננו מן המצר עננו עננו דרך ארוכה והגשר הוא צר עם עמלק נודע מולנו וגם מ'ווייזט דא די videos מיט אפגעווישט neighborhoods. אם הוא נסתר ישראל עומד גיבור ולנצח נשאר אז אל תירא ישראל אל תירא אל תירא כולם אחוזי חרב מלומדי מלחמה תגידו מי יכול עלינו אריות יהודה השם מצליחנו השם מושיע יושיענה. עם הנצח לא מפחד, לא מפחד. מדרך ארוכה. עם הנצח לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. Ba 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 ba. לא מפחד מדרך ארוכה. עם הנצח לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. ועד שהוא יגיע, המלך המשיח, בלב אני פיני זה שר. מבטיח לחיות באהבה. All right. Just another song, I would say. All right. So זעמיר watching the Nachi. We will go with the Nachi one. Winner, winner. Hold on. I gotta find it though. I hope I won't get triggered. ווייס דו, Okay, דער שפעקטיווקער רבי. טיש פאר די וועלט, פאר די אלע קוקערס, איך וויל נישט זיין א מכתת הרבים, איינער וואס קוקט נישט געווענליך קיין פארן הייבט מאכט קיין היי, רגע. מכתת הרבים. דיש, געקומען נאכט. Okay, let's get triggered. נאכט האבן אונז דא א special, special guest. Oh, ס'איז אויף אידיש. שפעקטיווקער רבי פון מאנרא איז אראפגעקומען. ס'איז געווען אביסל שווער אראפצוברענגען דעם רעבן. ס'איז די ערשטע podcast וואס איך מאך אין אידיש, און איך בין זייער honored צו האבן דעם רעבן דא. א גוטן אוונט. א גוטן, א גוטן. איך דארף קודם ארויסגעבן א message פאר די וועלט. פאר די וועלט, פאר די וועלט, גאנץ אפריקע. אלע קוקערס, איך וויל נישט זיין א מכתת הרבים, איינער וואס קוקט נישט געווענליך קיין podcast, זאל נישט קוקן קיין podcast, זיך ווייטער איינער וואס קוקט נישט קיין podcast זאל נישט קוקן קיין podcast, ער קוקט דאך נישט קיין podcast. האלטן מיט דעם, ווייל די אלע podcasts. It's disgusting. I'm leaving now. Good night, everyone. Toby! Thank you though for being here till now. מען הייבט אן צו קוקן זאכן, קען מען נכשל ווערן מיט אבער מען דארף אויך וויסן, אז דאס איז א show. Toby, this is a show. This is an act. This is נישט, it's not his true beliefs, I would say. I don't know what somebody believes, obviously, because you can't know. But דאס איז נישט עכט. קוק עס אן אזוי ווי דו גייסט see a play. Somebody's playing a rabbi, somebody's playing a priest. That's what he's doing. ס'איז א געפערליכע זאך, איך וויל נישט זיין קיין מכשלת הרבים. איז זאל, צוליב מיר זאל מען נישט קוקן, איך גיב נישט קיין הכשר אויף די podcast, און איך The podcast? וויל נישט געבן קיין היתר אויף דעם. איך האב נישט געוואוסט, אז מען דארף זיין, נישט געוואוסט, אז מען דארף זיין הכשר. אזוי ווי איך walk around in a store and I say, "I will not give a הכשר of the fish store." And the fish store רופט זיך אן, "I didn't even ask you for it." עס איז דא שטיי מיר דא. ערליכע אידן קוקן נישט קיין podcast און מען טוט נישט אין דעם. עס איז געמאכט געווארן פאר גאר שוואכע אידן. שטייט נישט, אז ווען משיח וועט קומען, וועט עס זיין, די וועלט וועט זיין פארקערט. די שוואכע וועלן זיין די שטארקע. שוואכע, פאר דאס. Who is this guy? I don't know. שפאכע שפירסקע רבי. איך האב געזען אויף groups, ווי מענטשן האבן געזאגט, דאס איז אן act, וואס ער טוט. שוואך, שוואך, שוואך. Does he smoke weed? No, he doesn't. He's. Why would he need to smoke weed? It is what it is. Is it offensive me as a woman? Yeah, Toby. ער רעדט נישט צו קיין women. ער האט א character. דאס איז א character. Give me Matas any day. Exactly, Penny. But Matas איז מער, ווען ער רעדט, you can see what Matas believes, what Matas thinks. דאס איז א act. ער וויל זיין א רבי, so ער act a certain way. ער טוט אן יעדן טאג די קאפל, אזוי אויסצוקוקן. ער טוט זיך אן אזוי שמוציג, אויסצוקוקן אזוי. שוואך. Okay. האבן נישט, נישט ערליכע בחור'לעך, ערליכע אינגעלייטלעך, האבן נישט צו זוכן אויף קיין podcast. Podcast. היי, נאר וויסן, שטיין ווארטן די podcast. עבן, נישט דא קיין היתר. Izzy. Have a lovely and awesome night. Okay, ס'איז דאך אלץ דא א reason, פארוואס דער רבי געפילט, אז מען דארף יא, ווייל מ'האט אריינגעגעבן א ביסל געלט. רעדן, און צוזאמען דאך צענדליגע טויזנטער watchers, וואס מענטשן ווילן הערן. He's secretly a woman. Twist. וואס דער רבי האט צו זאגן, סיי וועגן ציונות, סיי וועגן אפגעפארענע בחורים. ווייטער, פאר שוואכע אידן. Even the way, Toby, the וועג וויאזוי ער רעדט. This is like a character. Just imagine ער געשטאנען in front פון די שפיגל and he was practicing for a podcast. ס'איז געמאכט געווארן פאר שוואכע אידן, זיי האלטן זיך שוואך, איך רעד פאר די גאר שוואכע. איך בין פון א שוואכע איד. דו האסט א tattoo דארט אויף די הענט. חס ושלום. עפעס זע איך דארט, די אנדערע איך זייט. מיין, אז די די אנדערע זייט. דער רבי זעט די אנדערע, נישט. דריי, גיב א דריי דארט. איך האב געזען, עפעס, וואס יענץ? דאס איז עפעס א fake tattoo. Fake איז אויך א You see, the וועג וויאזוי ער רעדט? א fake. דאס took א לאנגע יארן פון practice ן. וואס גייט דארט פאר? This is how a Rebbe act. אזוי ווי ווען מען קוקט אן, ס'דא עפעס א רבי, ער איז 25 years old. All of a sudden now he's walking אזוי ווי ער איז 90. Because אזוי act א רבי. What's his deal? Is he married? איך מיין, ער איז חתונה געהאט די צווייטע מאל. I'm not sure exactly. איך האב געזען אויף א group, מ'האט עס discussed. I don't really know and I don't want to say. פראבלעם. ס'זעט פיין. אויס, so It's pronounced podcast. Oh, okay. מאל זיין, אבער מען זעט, די איז א גוי'יש That's what I'm saying. That it's just a troll. It's just a link. It's a life troll. זאך, מאכט נישט אויף די הענט. מ'וועט לייגן א note, אז נאכן podcast, just פארן רבי'ן אראפקומען, וועט מען עס אראפנעמען מיטן אייבערשטנ'ס הילף, איך האלט מיט מחזק זיין א ביסל מער ווי אמאל. כתובת קעקע, מען באשרייבט עס. כתובת קעקע. אוי, מאכט דאס נישט געמאכט וואס פאר קיין אידן. Okay. און א איד דארף מען זען פון אינדרויסן, גיין אנגעטון ווי עס דארף צו זיין. גיין מיט א קאפל כסדר, מיט דעם בארד און פאות. איך זע, דער רבי האלט א בליק אויפן הויזן. די הויזן. פשט? ווייל די הויזן איז אויך עפעס אזוי, איז אויך אבער וואס איז די הויזן עפעס אזוי? קיינער נישט געגאנגען מיט אזא מין בעקיטשע, ביז ער האט אנגעהויבן גיין מיט אזא מין בעקיטשע. עפעס געשטעלט געהעריג. צעריסן, זאגסטו. צעריסן. עס קען זיין, איך דארף א GoFundMe, because נישט דא קיין געלט פאר קיין הויזן, but לאמיר זיך רוקן צום subject. יא. איך וויל באמת איינמאל פאר אלעמאל, I want to get to know the Rebbe for real. וואס איז די שפאקטיוו? Lie detected. ער וויל וויסן, פאקטיש דער רבי. See what I'm וויאזוי saying? דאס געשען? וואס טוט דער רבי? פון וואו קען דער עולם דער רבי? איך וויל הערן דער די עולם history. קען נישט. סתם, דאס איז דאך נישט, ווי מ'זאגט, א פריוואטע זאך. יעדער מענטש האט זיך זיין תפקיד אין דער וועלט. און מיר איז אויסגעקומען א סאך מיט דאס. איך דריי מיך א סאך מיט בחור'לעך, איך כאפ מיך אראפ און עס פארט א סאך דאס, א סאך דאס. ארום, אזוי גייט עס. וואס מיינט עס? דער רבי האט א ישיבה, דער רבי האט א בית מדרש, וויאזוי ארבעט דאס? עס ארבעט גראדע, עס ארבעט, איך גיי א סאך מאל צו ישיבות, און אמאל קומען בחורים צו מיר, און אזוי און אזוי און אזוי מאכט זיך עפעס, און איך האב א סאך מאל בחור'לעך וואס האבן די כלים, און זיי כאפן מיך אראפ. דו רעדסט פון ווידעא. די כלים כאפט אים אראפ. Even that is dumb, but he knows. Obviously ווייסט ער. So for me, technically, דאס נישט entertaining. But. Videos, יא, מיט זאכן. און וויאזוי געווארן דער נאמען שפעקטיווקע? ווייל איך בין אן אייניקל און איך האב דעם זעלבן נאמען ווי די אלע שפעטיווקע און איך פלעג צו שרייבן זאכן, האט מען געגעבן דעם נאמען שפעטיווקע. ווען דער רבי שרייט אויף videos זייער, זייער הויך און ער זאגט, אוי, מיט די מיני זאכן, דער רבי מיינט עס אמת'דיג? אבער מען דארף עס פרעגן, obviously מיינט ער עס נישט אמת'דיג. Because קיינער האט נישט געפרעגט טאהשער רבי, אז ער האט עס געמיינט אמת'דיג. מיין, אזוי, די videos ס'איז דא א ביסל ליצנות דערין. די videos איז דא אזא זאך ווי ליידער videos קען מען זען די ערגסטע זאכן. און מען געוויינט זיך צו צו דעם און מען זעט נישט אז עס איז א פראבלעם און מען דארף שרייען אויף דעם. אז חלילה וחס א איד, א אידיש קינד טאר זיך נישט מטמא זיין און וויסן. דו ווייסט די saying, א נאר זאגט אויך אמאל א גוט ווארט? I'm not saying he's א נאר, but the saying, א נאר זאגט אויך אמאל א גוט ווארט. אפילו ווען ער גייט זאגן a few points, it's just right, ווייל ער נוצט עס אויף זיין זייט. אז ס'דא א זאך אז מ'טאר עס נישט טון, אזוי ווי פאריגע וואך געווען פרשת קדושים, קדושים תהיו, א איד דארף וויסן און דארף זיין אפגעהיטן די אויגן, די מויל און אלעס, ער קען נישט קוקן אלעס וואס ער וויל. ברוקלין. ער דארף וויסן דאס איז א סכנה, בפרט יונגע בחור'לעך, בפרט יונגע קינדער קענען אינגאנצן צוחישט ווערן פון די זאכן וואס מ'זעט, דאס איז א חורבן וואס ס'קען געשען, חורבן א נורא. מענטש קען זיין אינגאנצן צודרייט ווערן פון די אלע זאכן, ממילא דארף מען וויסן דאס איז א סכנה, ס'איז א ערנסטע סכנה צו קוקן זאכן וואס. I kinda agree, ס'מאכט sense אז ער אז מ'זאל, oh, כ'האב עס געסטאפט אין א unpleasant area, but the point אז קינדער זאלן נישט watch ן קיין cell phones, that is true, that is true. וואס מען טאר נישט קוקן. So again, וואס איך try צו פארשטיין איז אז די רבי האט א certain image, א certain picture וויאזוי די עולם קוקט אן די רבי, און אסאך מאל קוקט עס אויס ווי די רבי מאכט סתם ליצנות. So וואס איך וויל נאכאמאל איבערפרעגן איז, צו ווען די רבי שרייט אויף certain subjects, מיינט עס די רבי אמת'דיג אדער אסאך מאל האט די רבי אויך א וויץ, א joke, צו. אמת'דיגקייט איז האט נישט קיין שיעור אין יעדע זאך. AI Auto Center, your all-in-one automotive solution at AI. שלעכטע מידות מיט נגיעות מיט זאכן, אמת'דיג, אמת איז זייער ווייט, מ'האט אין זיך אביסל אמת'דיגקייט און מ'פרובירט עס ארויסצוברענגען, איך זאג דיך זאכן אפילו איך בין נישט אינגאנצן דערביי, דארף איך עס נאך אלץ זאגן, ווייל איך דארף, די זאך דארף ארויסקומען. ס'דארף ארויסגעברענגט ווערן. א למשל, א מענטש דאווענט, ער איז נישט אינגאנצן דערביי, דער קאפ פליט אים ארום, ער דארף עס נאך אלץ טון. איך דארף רעדן קעגן די זאכן אפילו איך בין נישט דערביי, דארף איך אויך רעדן דערפון. איך בין מחזק זיין מען רעדט קעגן א פירצה, מען דארף רעדן. און וואס, און לאמיר זיך געבן א שאקל צו איין פירצה וואס איך האב מיטגעהאלטן נישט לאנג צוריק מיט Flatbush Girl. וואס האלט דער רבי אויף Flatbush Girl? וואס איז געשען דארט? פון ווי זאל דער רבי וויסן וועגן Flatbush Girl? און דער רבי איז געווארן ממש צעווילדעוועט, איך וויל פארשטיין וואס דא. איך האלט אז א פרוי איז נישט בארעכטיגט צו נעמען א שטעלע אין דעם און ארויסגיין אויף די גאס, דאס גייט אריין בגדר פון. אה יא, געמאכט עפעס א ווידעא ווען זי איז די protester. פון חציפה. Does this guys have followers? איך מיין אזוי ווי online type of followers. Like people. Does he have followers? יענע followers רופט מען followers. א פרוי איז נישט געמאכט געווארן צוזאמשטעלן א פרוי אויף די גאס און עס איז דארט. Basically saying א פרוי זאל בלייבן אין די kitchen. געווען א גאנצע שטעטל. Seems he has a big following. ער האט נישט קיין גרויסע following. So נאר ס'פעלט אזוי סאך פון מענטשן, especially די היינטיגע דור, there's so much missing, they go to anywhere. Hence, גייט מען צו אים. פיל מיט בחורים, מען ברענגט צאם, און איך האב צאם געברענגט עפעס פון ערגסטע זאכן, דאס איז ממש א געפערליכע זאך. וואס הייסט מען צאם, וואס האט זי געטון? בסך הכל וואס זי שרייבט. זי האט געברענגט נאך, אויסער דעם וואס זי האט צוזאם געברענגט נאך שוואכע פרויען מיט ווייס איך וואס, איך באגערט עפעס מיט דאס, און די גאנצע זאך, א פרוי שטעלט זיך נישט ארויס אויף די גאס. But ווער דען גייט care נעמען פון א מענטש וואס וויל נישט געבן קיין גט? ווער עס גייט נעמען, זי איז נישט, זי נישט, עס איז נישט איר עסק. So דאס איז נישט קיין תכלית רבי, מען וויל וויסן ווער יא, ווער גייט care נעמען פון פראבלעמען ווען א מענטש וויל נישט געבן קיין גט? ווער עס מען דארף פרובירן מיט אלע נארמאלע וועגן וואס מען קען טון, עס איז דא א וועג. און אז דו רעדסט מען האט שוין געטרייט אלע מיני וועגן און ס'גייט נישט. און ס'גייט נישט, איך קען זי נישט העלפן, זי קען נאר ערגער מאכן. זי האט נישט בעסער געמאכט, זי האט ערגער געמאכט. וויאזוי איז געשען די גאנצע גט? ס'איז געווען איינער אינגערמאן, יואלי רוט, און ער האט גערעדט מיט דעם אינגערמאן, האט ער מסביר געווען אז ער מוז געבן א גט, און ער האט געגעבן א גט, אזוי איז געשען די גט. ס'איז דא א נארמאלע וועג. מען דארף טראכטן, מען דארף טראכטן, מען אריינגיין יעדע זאך, מען קען נישט זיין משוגע ווייל מען האט נישט קיין עצה. מען דארף וויסן וואס מען האט. זעלבע זאך איז געווען ביי אנדערע. Basically זאגט ער אז מען קען נישט שרייען, מען דארף נישט שרייען. און יעצט ער שרייט. אזוי ווי די previous podcast האט ער געזאגט, "Don't spend your money." But נאכדעם פארקויפט ער 8 דאלאר ice cream. אנדערע פאל, איינער איז געגאנגען צו די רבנות און האט איינגעשפארט א רב. א גאנצע איבערקערעניש געווען, ממש א געפערליכע זאך געווען. נישט געהאט קיין ברירה, האט ער גענומען א פרעמדע רב און אים איינגעשפארט פאר וואכן חדשים. די מעשה מיט דעם קאץ א רב. וואס איז די רבי'ס opinion אויף נטורי קרתא? Because איך האב געטראפן דעם רבי נישט לאנג צוריק אויף Second Avenue קעגן איבער די Israeli. איך האב געזען מענטשן האבן גערעדט אויף groups, אז מען נעמט advantage פון אים, ער איז mentally, no, he's mentally not here, so מען נעמט אזוי ווי advantage אויף אים. I don't think מען נעמט advantage of him. I just think ער is a certain unique type of guy. ער האט זיך געפיקט a certain life. He's acting the certain way. And that's how he wants to portray himself, you know? So קומט ער ארויף אויף the show. Consulate. יא. איך האב געזען, דער רבי He looks like an Arab with a hat. איך בין זייער upset because דער רבי איז מיט נטורי קרתא, דער רבי איז just קעגן ציונות. איך בין א ביסל צעמישט. איך בין נישט אזוי ווייט קעגן נטורי קרתא, ווייל די אלע זענען קעגן נטורי די גאנצע גט־זאך ווייס איך נישט. אז דער מענטש האלט זיך פאר אזוי פיל יאר נישט געגעבן א גט. ס'קומט איין Flatbush girl, מאכט דיך pressure צו געבן א גט. I don't buy it. But again, ווער ווייסט, וואס ווען ווי, וואס א מיידל קען אלץ טון, if you know what I'm saying. קרתא זענען א ביסל פארכאפט אין ציונות. איך בין קעגן נטורי קרתא. דו ביסט קעגן נטורי קרתא, די זעסט אפילו דער וועג, ווי ער followed, ער followed די זעלבע רבישע type of attitude. דאן, ווי נעמסטו דיין, דיין גאנצע קעגנקייט? דו קוקסט אריין אין די תורה, צו דו ווייסט, ווען דארף איך האב געלערנט תורה, רבי. איך בין נישט קיין עם הארץ. ס'האט נישט צו טון, דו מיינסט צו זאגן, אז אויב דו בויסט דיינע דעות פון דיין אייגענע שכל, דארפסט נעמען פון וויפיל מקבל געווען, וויפיל מען ווייסט. פון וועם? פון די ויואל משה? פון ערליכע אידן, יא, פון די אידן וואס און עס איז דא ערליכע אידן וואס זענען געווען ציונים, עס איז דא פיל. די ערליכע אידן זענען געווען ציונים, זענען געווען פארכאפט, א איד קען נישט זיין קיין ציונות, קען נישט So זיין. רבי עובדיה יוסף איז נישט געווען קיין צדיק? עובדיה יוסף איז געווען, איז נישט געווען קיין ציוני, איך ווייס פונקטליך וואס ער איז געווען, איך ווייס נישט, איך בין נישט קיין עובדיה יוסף. רבי, רבי, צו פסול מאכן צדיקים, גאוני הדור, וואס האבן גערעדט עברית, וואס זענען געווען מיט די ציונים, איז נישט קיין תכלית. אזוי ווי זיי זאלן פסול מאכן די ויואל משה, because זיי האלטן נישט ווי זיי. דער רבי קען agree ען אז ס'איז דא אזא זאך ווי א ערליכע ציוני? ערליכע ציוני מיינט אזוי, ער ווייסט נישט וואס, ס'איז דא א חלק תורה וואס ער ווייסט נישט. דאס הייסט א ערליכע ציוני. ס'איז נישט קיין חלק תורה וואס ער ווייסט נישט. ס'איז דא א חלק תורה וואס ער agree ט נישט די וועג וויאזוי דו ליינסט די תורה און וויאזוי איך ליין די תורה. ניין, האט נישט Okay. די ריכטיגע וועג, דו. So פארוואס האלטסטו אז Obviously האט ער נישט די ריכטיגע וועג, אז דו האלטסט פארקערט. דו ביסט גערעכט און ער איז נישט גערעכט? אבער ער האלט דאך פונקט אזוי. דער אנדערער האלט דאך פונקט פארקערט. ווייל איך האב ראיות פון די תורה. די תורה ער האט דאך אבער אויך ראיות. ער האט ראיות, לאמיר זען זיינע ראיות. איך וויל זען זיינע ראיות. So דער רבי קען נישט, so again, so the question is simple. ס'איז דא אזא זאך צו זיין א צדיק און זיין אויף די ציוניסטישע זייט? No, נישט דא אזא זאך. ווייל ציונות איז א גאנצע רעזשים וואס איז קעגן די תורה, איז א גאנצע ציל איז The original Zionists זענען געווען אפילו atheists. ס'איז געווען, איך מיין, ס'איז געווען Herzl האט געזאגט, ער וויל מאכן ארץ ישראל אפילו in Africa, in Tanzania or something like that. So יענע ציונות most probably he's talking about. נאכדעם איז דא די נייע ציונות, the New Age. א כת פון אפיקורסים, זיי גלייבן נישט גארנישט, און מען טאר זיך צו זיי נישט צושטעלן, צו זייער גאנצע זאך איז א כת פון כופרים. זיי האבן אויסגעשמדט, זיי האבן געשמדט, געהאלטן איין שמד'ן און געווען נישט פארטיג. דער גאנצער ציל איז געווען, די מדינה אהערצושטעלן. רבי חיים בריסקער האט געזאגט, אז זיי דארפן נישט קיין מדינה, זיי דארפן ווילן אויסשמד'ן, מיט דעם נוצן די מדינה אויסצושמד'ן. דאס איז א Before the war האט אדער Herzl אדער someone גערופן the Pope, ער האט געוואלט רופן the Pope צו מאכן יעדעם איינעם Christian. Something like that. כת, וואס מען האט גענומען תימנ'ע אידן, מען האט גענומען אזויפיל מיליאנען אידן, מען האט גענומען אפגעשערט די בארד און די פאות, און געזען זיי זאלן נישט זיין, נישט האלטן קיין רעליגיעזע אידן. נישט דא אזא פלאץ וואס זיי ווילן אוועקנעמען די אמונה פון אידן. דאס איז געווען א כת פון אפיקורסים. מינות מיט אפיקורסות. He would have to go few. 'Cause he was the one who had to pay for it, huh? דער רבי פארשטייט אז ס'איז דא אזא זאך זיין א believer, זיין גלייבן אין גאט און נישט זיין religious, אדער דער רבי פארשטייט דאס נישט? נישט זיין religious? נישט זיין religious מיינט זאגן א מענטש וואס האלט נישט קיין שבת, לא עלינו. דאס איז לא עלינו. יא. און ער גלייבט נאך אלץ אין גאט. אויב ער איז א איד, דארף ער גלייבן אין משה רבינו, אין משה רבינו'ס תורה, ער קען נישט גלייבן אין גאט און ער נישט זאגט נישט אז שבת איז נישט קיין זאך וואס ער דארף האלטן. ער זאגט יעצט אויפן season, איך זאג נישט אז יעצט אויף the season. But it doesn't work that way, because אז דו האלטסט אז דאס איז דער אמת און דאס וואס דו דארפסט טון, דארפסטו האלטן שבת. If that's what you believe. איינער זאגט מיר, ער פאלט דורך, ער גנב'עט. זאג איך, ניין, ניין, ניין. דו פאלסט נישט דורך. אז דו גנב'עסט יעדן טאג, ביסטו א גנב. אמאל, אמאל, אז דו גנב'עסט, קענסטו דורכפאלן. אז דו טוסט עפעס, טוסט עס. פאלסט אמאל דורך שבת, you do something against Shabbos, ביסט דורכגעפאלן. Oh. But אז דו האלטסט נישט יעדע וואך שבת און דו plan סט צו טון זאכן שבת, האלטסטו נישט שבת. It's not, ס'איז נישט דורכפאלן. ס'איז גערעכט און נישט גערעכט. דער רבי פארשטייט אז ס'איז דא אזא existing א מענטש וואס האלט נישט קיין שבת, but ער גלייבט אינעם אייבערשטן און ער האפט צו זיין closer און closer צו גאט, אזוי ווי So פארוואס האלט ער נישט שבת? מיך. דער רבי, דער רבי, איך וויל, איך מוז discuss ן אויך personal זאכן וואס דער רבי האט מיט מיר, ס'גייט שוין אן פאר יארן videos, דער רבי שיקט ארויס שווערע פראטעסטישע videos אויף מיך אליין, און דער רבי קען מיך נישט personal. איך קען דיך אזויפיל ווייל איך הער פון מענטשן אז דו שיקסט ארויס videos אין שבת, אזוי האב איך געהערט. מענטשן זאגן, דו ווייסט וואס דאס מיינט? ביסט געהעריג ביסט געהעריג א מחלל שבת, דאס הייסט א מחלל שבת, דאס איז מחלל שבת, און מען מחויב צו שרייען מחלליה מות יומת, שפיר דיך מיט שבת, דו שפירסט דיך מיט פייער, דו ווייסט א הפקר וועלט, ס'איז נישט קיין הפקר וועלט, ניין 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 ניין, איך זאג דיר עס אמת'דיג, דו שפירסט דיך מיט פייער, דו ביסט א. קענסט זען די וועג ווי אזוי זאגט אים די line, איך זאג דיר עס אמת'דיג, and you can see the smirk, because he knows he is right. But הער אים אויס. הער אים אויס ווי ער זאגט עס. ביסט געהעריג ביסט געהעריג א מחלל שבת, דאס הייסט א מחלל שבת, דאס איז מחלל שבת, און מען מחויב צו שרייען מחלליה מות יומת, שפיר דיך מיט שבת, דו שפירסט דיך מיט פייער, דו ווייסט א הפקר וועלט, ס'איז נישט קיין הפקר וועלט, ניין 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 ניין, איך זאג דיר עס אמת'דיג. קוק ווי אמת'דיג ער ווערט, איך זאג דיר עס אמת'דיג. Yeah, but he believes that it's true that he should keep Shabbos, but it's too hard for him. וואס הייסט too hard for him? So? ס'הייסט נישט דורכפאלן. דאס הייסט, דו האלטסט נישט שבת. Simple. אה, דו האלטסט שבת, but נאכדעם ווערסטו pressured, whatever, דו כאפסט א cigarette, דו change the channel. I don't know what you do. דו brush סט דיין האר, because מען טאר זיך נישט brush ן די האר אויף שבת. אדער מען טאר נישט אויסקוועטשן א האנטוך. מען טאר נישט ארויסנעמען פון די עסן, אנדערע עסן, בורר. נאר גוטס פון שלעכטס. מען קען נישט ארויסנעמען גוטס. מען מעג נאר ארויסנעמען גוטס פון גוטס. מען קען נישט ארויסנעמען גוטס פון שלעכטס. ביסטו עובר. But אז דו האלטסט נישט יעדע וואך, האלטסטו נישט. צוויי אנדערע זאכן. דו שפירסט דיך מיט פייער, דו ביסט א מכניס אריין, ביסט מזלזל אין שבת. If you believe, it's over, דו גלייבסט. און אז דו גלייבסט נישט, גלייבסטו נישט. It's not something מען קען ארומ jump ן. מען קען נישט ארומ jump ן. אז דו גלייבסט, if someone doesn't believe, he doesn't believe. ער קען טון וואס ער וויל אין דער וועלט, ער קען אלעס טון, ער קען האלטן שבת פון אנהייב ביז צום סוף, אדער קען ער נישט האלטן, he doesn't believe. But if you believe, it's over. דו גלייבסט. יעצט, ווי שטארק עכט גלייבסטו? Because it goes into, technically, if you believe, then how could you be a hypocrite? You know what I'm saying? Meaning אז דו ווייסט, אז דו גלייבסט, אין, אויב דו גלייבסט אויך אין the book, the book זאגט זאלסט האלטן שבת, האלטסטו שבת, how does that work? אויף דער א גרויסן גיהנום, זאלסט וויסן. האסט דאך כח, האסט כח תשובה צו טון, פיין. אבער זאלסט וויסן, דאס איז נישט קיין שפיל. מען טאר נישט מזלזל זיין אין שבת. רבי, לאמיר עפעס מסביר זיין. ניין, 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 ניין. ער האט אים געכאפט, he caught the fish. קוק אן נחי יבוא smile, ווייל נחי יבוא ווייסט, he got me. דאס איז נישט קיין שפיל. מען טאר נישט מזלזל זיין אין שבת. רבי, לאמיר עפעס מסביר זיין. ניין, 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 ניין. קענסט איינרעדן, דו believe סט אין גאט, believe סט איך רעד נישט גארנישט. איך האב הנאה פון אים. קענסט מיר זאגן וואו דו גלייבסט און וואס נישט? דו דארפסט האלטן שבת. דאס קאסט א פרייז. מען נעמט, שיקט נישט ארויס קיין videos אין שבת. Okay, so וואס איך זאג איז אזוי. מבזה זיין דעם שבת, נעמט דעם שבת און מאכט ליצנות דערפון. איך מאך נישט קיין ליצנות. ס'נישטא קיין איד וואס טוט אזא מין זאך ווי דיר. Hey, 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 that's not true. ס'דא צענדליגער הונדערטער טויזענטער אידן וואס זענען אזוי ווי מיר, דאס איז number one. וואס שיקן ארויס messages? איך try נישט, איך try. אה, ווייס איך נישט. דא מענטשן וואס גלייבן נישט. I see. Okay, yes. נישט צו legitimize ן, צו מאכן legit פאר א פאר א אידיש פאר א חסידישע יונגערמאן אדער whatever ס'איז, נישט האלטן קיין שבת. שמחה. איך האב seasons אין מיין life. איך האב געהאט seasons, איך האב יא געהאט. Seasons. Seasons. יעצט איז, are the grapes in the season, sir? מ'איז אין די grocery. Are the grapes in the season? No? Okay, I guess Shabbos is out. געהאלטן, כ'האב געהאט seasons, כ'האב נישט געהאלטן, איך בין נישט קיין צדיק הדור, איך בין א געהעריגע יונג, א מינוט, רבי, איך וויל ענדיגן מיין question, כ'האב געלאזט די רבי אויסשעלטן, יעצט איז מיין צייט. איך בין נישט דא צו חס ושלום. כבוד הרב, כבוד הרב. מקלקל זיין די דור, איך לעב די life וואס איך וויל לעבן, און אסאך מאל איז עס seasons וואס כ'האב נישט געהאלטן קיין שבת. ברוקלין, כ'האב געווארט איינער זאל זאגן די line. Jay with a J, Jim with a J. Keep Shabbos means something else for everyone. אמאל איז געווען אזא זאך ווי גאט איז געווען הארט. ער איז געווען boxy. מ'האט געוואוסט, דאס איז שבת, דאס איז אין די וואך. היינט איז געווארן א משוגעת, יעדער איינער, silly putty. איך מעג יא טון דאס, איך טאר נישט טון דאס, שבת. ער וויל נישט, איך זאל האבן א cigarette, רואיג. שבת במנוחה. So ער מעג smoke ן שבת. איך טראכט צו מיר, איך פארשטיי נישט. איך וויל שלאפן מיט יענעמ'ס ווייב. שבת במנוחה. דאס איז איך בין against this. In my opinion. אויפוואקסנדיג האט מען געוואוסט, זייער באקסדיג. מען מעג יא, אדער מען טאר נישט. פערטיג. היינט יעדער איינער קוועטשט, אזוי ווי healing היינט. יעדער איינער heal ט, ס'טוט זיך. Healing, מען דארף heal ן, obviously. But יעדער איינער קוועטשט זיך עס אויס, וואס ער מיינט. Max. Hello. Okay, למשל, יעצט Ja, גוטע energy. מינוט האלט איך יא שבת, נעקסטע וואך אפשר נישט. וואס הייסט אפשר נישט? So ביסט עובר אויף נעקסטע וואך, if you believe. Again, it all has to do with you believe. And how do we know if somebody believes? מען זעט אין זיין action. And I'm not talking about דורכפאלן. Like I said, דורכפאלן. איינער האלט זיך שטארק, שטארק, ער פאלט דורך. He still believes, ער פאלט דורך. But if יעדע וואך פאלסטו דורך, האלטסטו נישט שבת, and then your actions show that you don't believe. קענסט מיר זאגן that you believe, but this is where it ends. איך try, איך פרוביר. Why should somebody sleep? Not the idea. Oh, no, nobody should sleep with somebody else's wife. I'm saying the idea. יענער זאגט, ער וויל איך זאל walk ן, שבת, צו שול, ער נעמט א car. ערשטמאל, ער וויל איך זאל נישט smoke ן שבת, נאך דעם meal, באשעפער איז דאך א גוטער. Oh, באשעפער איז א גוטער, שלאף אויך מיט דער שכן'ס ווייב. שבת במנוחה. Obviously, I'm being very facetious. ווייל מען זאגט אין דאס, לשון קודש השתדלות. So איך טו מיינס. So the fact אז איך האלט נישט קיין שבת איינמאל דא און דארט, because ס'איז מיר שווער, ווער איך א שייגעץ אפיקורס און אריין אין גיהנום, וואס ארבעט דאס? אבער געזאגט, דאס מוזטו פארשטיין, אז טאמער די If he doesn't believe, so why does he try to keep it? So ער זאגט, ער גלייבט. ער זאגט, ער גלייבט, און ער רופט זיך, ער פאלט דורך. איך זאג, ער פאלט נישט דורך, ער האלט נישט. Now you have to make a decision. Does he believe? Really? Because if you believe really, then וואלסטו גע try ט צו האלטן. איר וואלט נישט דורכגעפאלן יעדע וואך. If you schedule a vacation אוועקצופארן Friday night, 2 וואכן פאר דעם, you don't believe. דו האסט א שווערע מינוט, געב עס נישט ארויס פאר דער וועלט. דאס הייסט, דו ביסט בכלל שוין But איך באהאלט נישט ווער איך בין. דאס בין איך. דו קענסט, ניין, מוזט דיך קענען איינהאלטן. נישט דא, Exactly. דו ביסט די. יא, דו ביסט די. Again, איך זאג נישט פאר Nachi וואס צו טון. But if you claim you believe, then you gotta do it. ביסט. דו דארפסט וויסן, האסט אחריות וואס דו טוסט. But איך בין נישט דער שפעקטיווער רבי, איך בין דו Nachi. דארפסט, יא. דו ביסט טאקע Nachi. אבער אז דו believe, you gotta do it. יא, וואו? Nachi אבער דארף אויך פארשטיין אזוי פיל, אז דו ביסט נישט בארעכטיגט, אזוי פיל מעגסטו פארשטיין, אז דו ביסט נישט בארעכטיגט צו נעמען און מאכן ליצנות פאר אידישקייט. דו מאכסט דאס איז נישט קיין ליצנות. איך מאך א שבת סעודה מיט 40, 50 מענטשן. דאס קען, דער רבי קען זאגן. Oh. So ער גייט יעצט נעמען credit, ווייל ער גיט אזוי אסאך מענטשן שבת, ער טוט אזוי אסאך גוטס, קען ער טון א ביסל שלעכטס אויך. ער בארגט towards דעם. ער גיט אזוי פיל מענטשן עסן, so קען איך אויך מחלל שבת זיין. What's אויב ס'איז א גוט ווארט אויף דעם. בשעת דער רבי זאגט, אז איך בין דאס, זאג איך אלע, fine. But in the meantime האב איך גורם געווען פאר 50 מענטשן צו הערן So? קידוש. So, that doesn't mean anything. So, איך גיי דא געבן פאר bunny rabbits עסן, איך גיי מאכן א dog shelter, but נאכדעם גיי איך אנהאקן 5, 6 מענטשן. האק נישט אן, גיב נישט קיין עסן, לאז יעדעם אפ. און צו עסן א שבת meal. אבער וואס איז דאס ארויסשיקן אזא ווידיאו? וואס קומט, וואס איז דאס? דאס איז, איך פיל, באמת איז, דו ווילסט די אמת'ע תשובה? איך פיל בין מזכה את הרבים. ער האט שוין גענוג credit. ער האט שוין גענוג credit. ער גיט שוין אזוי פיל מענטשן קידוש מיט זאכן, דער ער האט שוין credit of the days. Time served. באמת, איך מאך נישט קיין joke, רבי, איך מיין עס אמת'דיג. די זונטאג נאכדעם געב איך א post א ווידיאו פון תפילין. פארוואס post איך די תפילין? תפילין fine. Oh. וואס post ן? So איך פיל אזוי ווי איך האב אסאך פרייע אידן וואס follow ן מיך. זייער אסאך. אלזא at least אזוי פיל חסידים, יא? און זיי זעען, oh, ס'דא א שבת meal. No, I'm not being, this is not against Nachi personally. This האט גו- I don't care about Nachi personally. איך זע the sentiment by people around me. Like, I've been around. איך האב שוין געזען the sentiment. You know what I mean? מען טוט די גאנצע טובות און זאכן, יעדער איינער קוועטשט זיך. גייט, האלט נישט, טו נישט וואס דו דארפסט, און פערטיג. Like, what's this? יעדער איינער, no, silly putty. מען האט געמאכט די גאנצע religion, די גאנצע גאט פאר אזא silly putty. You make the vessel and you push it in. Like, so, oh, you don't like this part? Boop. But, אידן זענען נישט אזוי אויפגעוואקסן. און מען מאכט קידוש, מען זיצט צוזאמען, family vibe. פארוואס זאל ער געבן validation? פארוואס זאל ער זאגן פאר א מענטש, he believes, right? פערעכטיגטער רבי, he believes, right? ער גלייבט אין גאט, ער גלייבט מ'האט געגעבן די תורה. איך בין זיכער, אז דער פערעכטיגטער רבי, if you, אז דו ביסט, let's go, א נארמאלער מענטש. And then you go to him and you say, "Oh, איך בין דורכגעפאלן 2 וואכן צוריק, whatever, איך האב גע touched מיין phone, אדער איך האב גע smoked," whatever the דורכפאל איז, I'm sure if you ask him, ער וועט זאגן, "ניין, ביסט נאך אלט, ביסט גוט, דארפסט דיך שטארקן. Ah, you gotta move on." But יעדע וואך לייגט מען ארויס ווידיאוס און מען claimt, "Oh, איך פאל דורך, איך פאל דורך, איך פאל," אדער מען גיט א מאך אפ, ניין, גאט וויל נישט, איך זאל נוצן מיין phone שבת. ער וויל, איך זאל קלאצן. ער וויל נישט, איך זאל smoke ן, נאך דעם meal, ah, פיינע cigarette. ניין. Again, if you go back to that understanding. So ס'גיט א שטיקל דאס פאר א מענטש, oh, אפשר גיי Sally. אויך פאר א סעודת שבת. So איך פיל אין א certain וועג, אזוי ווי, איך try זיך צו post ן, גורם צו זיין, חס ושלום, פאר מענטשן נישט האלטן קיין שבת. קודם כל קענסט דו עס מאכן אויף א וועג, אז עס זאל אויסגיין. ס'דערמאנט מיך, ער זאגט אזוי, איך האב געמיינט, ער גייט זאגן אזוי ווי post עס פאר שבת. אזוי ווי מ'איז געגאנגען אמאל צו א רבי פרעגן, צו מ'מעג שפילן basketball שבת, האט ער געפרעגט, וואס מיינט דאס? האט מען אים מסביר געווען, אז ס'דא א ball, און מען try ט עס אריינצואווארפן אין אזא basket. זאגט ער, ני, לייג עס פאר שבת. למשל, איך כאפסט דיר ביי די ווידיאו, איך זאג דיר, איך געב דיר נישט קיין היתר, אבער איך זאג דיר, אז דו גיבסט ארויס א ווידיאו, דו כאפסט דיר ביי די ווידיאו און שיקסט ארויס מוצאי שבת און זאגסט, אז דער ווידיאו אה, האט אים גוט גע corner ט. מאך די ווידיאו און שיק עס ארויס מוצאי. שיקסט ארויס נישט אין שבת. כאטש אזויפיל קענסטו טון, אז שבת שיקסטו נישט ארויס קיין ווידיאוס. דו שיקסט ארויס די ווידיאו דירעקט. רבי, איך האלט שוין אינמיטן חיזוק, איך האלט שוין אינמיטן ווערן באמת, איך האלט שוין אינמיטן שבתים וואס ברוך השם מ'הייבט אן האלטן, but ס'איז נאך אלץ, יא, ווייסט איך, שווערע. אה. ווי לאנג ס'געשעט יעדע וואך, like I said, איז עס נישט א דורכפאל. צייטן. אז מאכט עס א רב, Sally, I don't share that thought. I don't share. ביסטו הלכות פון א מיידל. Even the problem is with answering yes or no is you would never know. It's only through your actions that people would know. You get what I'm saying? And Sally, Sally, don't push it. מיט דיר. Don't ask questions you would not like the answer to. איז א זאך, איינער וואס פארדארבט א צווייטן, נישטא קיין תירוץ. אזוי שטייט. שטייט אין גמרא. So, מענטשן נישטא קיין תירוץ. אז דו ביסט Brooklyn obviously is full of it. But מ'רעדט דא סתם of the argument. אז דו שיקסט ארויס זאכן, דו מאכסט קאלט א צווייטן, מאכסט נישט בעסער. יא, מאכט קאלט א צווייטן. אז א צווייטער זעט און ער, ער שמארצט אפ אין דער היים. און ער גיט א קוק און ער זעט נאכהער, יא, וואס האט fun. למשל, דער podcast מיט Peggy, דער רבי געהערט דערפון? יא, איך האב געהערט און איך בין זייער ברוגז דערויף. מענטשן האבן עס אלע האבן געהערט ווי איך האב שוין געהערט זייער אסאך מענטשן. דו ווייסט, דו האסט טויזנטער בחורים. Jim, Thursday night, I'm gonna give it, I'm gonna post it. וואס הערן די זאכן, שערן שמוץ. דארפסט וויסן, עס איז א שפיל פון פייער. בכלל נישט קיין שיינע זאך, אז דו נעמסט ארויף א פרוי, אהער, אהין. ס'איז וואס נישט. זאגט דער רבי בכלל? די sex subject איז נישט קיין subject וואס דער רבי האלט מען דארף discuss ן? Discuss ן איז אויף א זייער איידעלע וועג אפשר אויך נישט, אבער אויף א איידעלע וועג. Exactly. פון דעם קוקו ווייסט, ס'איז דא א איידעלע וועג. But מענטשן ווילן דאך וויסן וואס צו טון, מענטשן ווילן וויסן וואס דא א ווייב, וואס דא א מאן, מענטשן ווילן וויסן וויאזוי, certain זאכן. לאמיר דיר איינס זאגן. דער רבי האט א point. יא. דער רבי האט א פיינע point. די מיט Peggy, מיט די אלע גאנצע חברה, עס Don't מיינט worry, אז Sally. אז א ערליכע איד ווייסט נישט וואס ס'טוט זיך מיט זיך. זיי האבן א ערליכע לעבן, זיי ווייסן פונקטליך וואס זיי האבן צו טון, מען שטעלט אויף ערליכע אידישע קינדער, זיי ווייסן אסאך בעסער וואס But מ'האט מען צו רעדט טון. נישט יעצט פון קיין ערליכע אידישע קינדער, מען רעדט פון היימישע מענטשן וואס ווילן האבן א good time אין בעט. וואס איז יא. No. Nachi, don't be slick over here. ער מער slick איז ער. Oh, מענטשן ווילן נאר האבן א good time. There is a way how you talk about it. The way וואס מ'האט גערעדט is not the way. וואס איז די problem צו discuss ן? ס'איז נישט קיין איידעלע זאך צו רעדן. ס'איז דא א זאך וואס איז נישט But איידל ס'איז צו נאך אלץ א discussion וואס מענטשן ווילן זייער שטארק וויסן, because דער רבי האלט אויך אז א מאן און ווייב דארפן האבן א גוטע sex life, יא? I believe so. יא, ני, עס איז דא א וועג וויאזוי ווי דער אייבערשטער האט געגעבן פאר יעדעם איינעם שכל וואס מ'האט צו טון, און מ'דארף נישט דאס נישט רעדן, מ'דארף But אזוי מענטשן דארפן באקומען guidance, אזוי ווי מ'לערנט אויס בחורים צו לערנען תורה און מוסר און די אלע מיני זאכן. מענטשן ווילן וויסן אביסל guidance, וויאזוי, וואס, ווען, ווי. ני, איך וועל דיר זאגן, אז דו מוזט guidance, דארפסטו געבן guidance אויף א ערליכע וועג. וואס דען? דער עולם זאל ענדערש watch ן porn? ס'איז דא ער געט א פאר straight. Oh, so ס'איז נישט דאס און נישט יענץ. ס'איז דא אין דער מיטן. ס'איז דא אין דער מיטן א וועג. If you really want to change people, if you really want to educate people, there's a way. אז דו ווילסט זיין חזיריש און שמוציג, there is also a way. But there is a way. ערליכע וועג וואס מען דארף, א אחריות'דיגע זאך וואס מען טוט און מען דארף וויסן וויאזוי ווי צו רעדן, ווייל But דער חתן teacher לערנט דיך נישט אויס. לאמיר זיך נישט נארן, רבי. לאמיר זיך נישט נארן, אז מען פירט זיך אויף ווי א צעדרייטער, ווער But any חתן lesson, Peggy וואלט גארנישט אויסגעלערנט, און איך רעד specific פון דער podcast. איך רעד specific פון דער podcast און איך רעד נישט ארום. האט זיך אויך קיינער גארנישט אויסגעלערנט. מען האט נאר אויסגעלערנט, אז א צווייטער איז weird. ווערט געבוירן משוגע מיט עס שטייט זייער שארפע זאכן מיט די זאכן. ס'איז נישט קיין שפיל, איז אז די סוד פון א איד ווי ער פירט זיך אויף און דארט און מען דארף וויסן ווי איין ווי אויס וואס מען האט צו טון. און דו שפילסט דיך ארום מיט זאכן וואס איז וואס איז וואס איז ס'איז זייער א זאך מען דארף זיין א גרויסער מענטש ווי יא. צו קענען איבערגעבן פאר פאר א צווייטן דאס ווי אזוי איבערצוגעבן. But דאס איז איר therapy, דאס טוט זי. זי איז א therapist, זי א איז sex א therapist. ברודער, די וועג ווי אזוי זי האט גערעדט, the show האט introduced a certain וועג פון רעדן. איך בין זיכער אז איך האב א שמועס מיט Peggy, איז עס נישט דער זעלבער וועג, ווי זי איז געווען אויף נחי. Just saying. איך בין זייער ברוגז אויף די טעראפיסטן, ווייל איך ווייס, אז די טעראפיסטן מיינען נאר דאס געלט. און משוגע איז דער מענטש, וואס גייט צו די טעראפיסטן. דער איז א חסיד, דער וואס גייט צו איר. זי איז א פרוי און איך גלייב נישט, אז זי קען אוועקשטעלן מענטשן. איך האב נישט געהערט איר פאלן ווי זי רעדט, אבער בדרך כלל גלייב איך. איך גלייב נישט. איך האב הנאה וואס ער זאגט. איך האב נישט געהערט ווי זי רעדט, so איך קען נישט עכט געבן מיין opinion. I like that. ער זאגט דאס אזוי, ער זאגט דאס גוט. ניין, איך גלייב נישט, איך גלייב נישט, אז זי So, וויאזוי האט זיך דער רבי האט דאך אויך געהאט א certain teacher, איינער וואס האט געדארפט אויסלערנען וואס, ווען. איך האב Exactly, Chaim. ביי Eli Weber איז געווען אסאך נארמאלער. And again, דאס האט צו טון מיט דער show. דאס האט צו טון מיט דער host. דאס האט צו טון מיט וואס the show is about. געהאט ערליכע אידן, אבער געהאט ערליכע אידן, וואס האבן געלערנט זאכן. אבער איך ווייס נישט יעדער האט agree'ען אויף דעם part. איך האלט, אז אזוי ווי עס איז וויכטיג צו לערנען מיט בחורים מוסר. איך זאג נישט, אז בחורים דארפן אויסהערן די specific podcast, נאך נישט חתונה געהאט. But איך האלט נישט, אז אזוי שלעכט פאר היימישע אינגעלייט צו הערן א ביסל juice און א ביסל צו פארשטיין א ביסל טיפער. מען האט גארנישט פארשטאנען טיפער. מען האט גארנישט פארשטאנען טיפער. אונז האבן agree'ען צו disagree'ען, לאמיר זיך רוקן צום next subject. אה. אין regards צו ציונות. ווי שטארק I like how we shifted. איז דער רבי א activist אין דעם נושא פון ציונות? עס איז א פראבלעם, וואס די גאנצע וועלט איז פארכאפט אין דעם, ווייל מען רעדט זיך איין, אז די מדינה, דאס איז א פראבלעם, וואס מען דארף ארויסברענגען. די מדינה ראטעוועט אידן, אזוי רעדט מען זיך איין, אז זיי support אידן איבעראל אין דער גאנצער וועלט, זיי היטן אפ אידן. עס איז א פאלשע זאך. פאלשע זאך. מען האט ווען נישט די מדינה, מען דארף וויסן, אז די מדינה איז, אויב די תורה לאזט עס נישט טון, קען מען נישט, האט עס נישט קיין הצלחה. די תורה לאזט עס נישט טון, פאר ממילא, מען דארף גלייבן, אז דאס, א זאך וואס מען טוט קעגן די תורה, האט נישט קיין הצלחה. עס איז נישט דא אזא מין זאך, אז מען קען האבן הצלחה מיט דעם. מען וואלט ווען אסאך מער געהאט, אידן וואלטן געהאט אנגעקומען, מען דארף גלייבן אין דעם, אז מען האט נישט קיין מדינה, וואלט מען אסאך, אידן וואלטן געהאט אסאך מער benefits, ווי מען רופט עס. וואס Okay, I kinda could hear that. Call me. Hello and welcome. זיך מיט העברעאיש? דער רבי איז קעגן העברעאיש? יא, ווארט מיר קעגן העברעאיש, ווארט מיר. העברעאיש, I could understand, אז איינער איז אקעגן. אבער לשון קודש, I think is one of the biggest mistakes that they didn't, אז מען האט עס נישט אויסגעלערנט. קעגן אבער די העברעאיש. שפראך פון די אידישע פאלק. עס איז, מען האט גענומען די שפראך און מען טוישט עס. עס איז זייער א הארבע זאך צו נעמען לשון קודש און פארדרייען. עס איז א הייליגע זאך, לשון קודש איז א הייליגע זאך און מען דארף watch'ן וואס מען טוט. מען שפילט זיך נישט ארום מיט לשון קודש. עס שטייט אין די ספרים אז לשון קודש איז א הייליגע שפראך און מען שפילט זיך ארום דערמיט, מאכט מען ערגער. עס איז געפערליך. ענדערש זאל מען רעדן ענגליש, ספאניש. אינטערעסאנט, איך הער וואס דער רבי זאגט. איך בין א גוטן fluent Hebrew speaker און איך recommend פאר מענטשן צו אויך קענען א אידישע language, in מיין opinion. איך אביסל agree, איך disagree מיטן רבי'ן. נשים וואס לייגן makeup און זיי טוען זיך אן שיין און זיי נעמען care פון זיך און דער רבי איז קעגן דעם צו א What a broad question. וואס הייסט מען טוט אן makeup? ס'איז דא פרויען, וואס זיי דארפן זיך אנטון א ביסל makeup, אויסצוקוקן א ביסל מער נארמאל. און נאכדעם איז דא, וואס טוען זיך אן, זיי קוקן אויס משוגע. If you know what I'm saying. פרוי דארף זיין אן גארנישט און אזוי ווי א מאן. ניין, א פרוי דארף, ווען זאגט זי, ווען אויך אויף א אידישע וועג, מען דארף וויסן, א פרוי טאר זיך נישט צולאזן מיט די אלע זאכן, האט אחריות. קומט איין פרוי אין א משפחה און למשל פרויען drive'ן, זיי גייען מיט לאנגע וואס איז דער פראבלעם א פרוי drive'ט? באשעפער. פארוואס? עס איז קעגן אויך קעגן צניעות. וואס איז די פראבלעם? געזאגט געב מיר א צניעות'דיגע issue. א פראבלעם איז אז ס'איז נישט צניעות'דיג, דאס איז א פראבלעם, עס באלאנגט נישט פאר ניין קיין רבי, פרויען. רבי, מ'קען נישט זאגן ס'איז נישט צניעות'דיג אן קיין שום חשבון, איך וויל פארשטיין וואס איז נישט צניעות'דיג ווען א פרוי drive ט א קאר. א פרוי, דאס איז. ס'גייט אריין אין אנדערע aspects. I'm not saying אז ער איז גערעכט, but the idea אז א פרוי drive ט, מיינט עס אז זי גייט זוכן אנדערע זאכן. זי גייט זיין אוועק פון איר protector. I'm not saying it's right, but I'm just saying the idea. די זעלבע זאך אין דער Muslim וועלט דארף א פרוי פרעגן רשות פון דעם מאן, because דער מאן איז אחריות, און אז די פרוי גייט ארויס, קען זי דורכפארן certain זאכן, certain פלעצער, און ווערן דורכפאלן, if you know what I'm saying. איז א זאך וואס איז געמאכט געווארן, א פרוי. I mean, we're 20 minutes in, Simcha, so we'll see. He might. נישט געמאכט געווארן פאר drive ן. Drive ן איז א מאן. דאס האט מען אפגעמאכט אין Monroe און אין וויליאמסבורג פאר ניין, עס איז איבעראל אזוי אפגעמאכט. ס'איז א פרוי באלאנגט נישט צו זיין קיין driver. רבי, עס איז נישט קיין תירוץ. איך קען פארשטיין די וואס הייסט, אין די Muslim וועלט אויך נישט. אין קאטאר אדער whatever. Lately האבן זיי געמאכט אז פרויען קענען drive ן. There was no such thing. די ענין פון נישט צניעות, איך האב נישט צניעות'דיג מיינט א skirt וואס מ'האט אונז אויסגעלערנט. ניין, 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 ניין. Skirt גייט אויך אריין אין צניעות. טון א action קען אויך זיין. מיינט א skirt העכער דעם knee, איינער וואס גייט מיט חס ושלום דא, מ'זעט די דאס, so איך קען פארשטיין וואס. מ'זעט די דאס. האב נישט געוואוסט פרויען האבן דאס. ווען איך האב דאס, גיי איך דארט. נישט צניעות'דיג מיינט, but איך פארשטיי נישט וויאזוי א. Brooklyn, ער וויל אויך זען א picture פון זיין ווייב. א קאר drive ן מאכט עס א פרוי נישט צניעות'דיג, פארוואס די אמת restrict מען די פרויען? די האלטסט אז ס'איז fair אז מ'נעמט, קודם כל ס'קען. זיי אויך פרעגן אין די Muslim country. קען מאכן די לעבן סאך גרינגער סיי פאר די פרויען סיי פאר די מענער, און אנשטאט צו אויפוועקן דעם עולם יעדעם איינעם אין Monroe און וויליאמסבורג זאגן פאר די פרויען הייבטס אן drive ן באדערטס נישט די מענער לאזט זיי ארבעטן לאזט זיי לערנען whatever the case איז, ווי קומט אריין די ווארט פון נישט צניעות'דיג? אזוי ווי דו פארשטייסט א פרוי טוט זיך אנטון אזוי ווי א מאן און גיין מיט הויזן איז עובר אויף לא תלבש, ווייסטו אז א פרוי טוט זיך אן ווי א מאן איז עובר? א קאר איז נישט לא תלבש. א קאר גייט אריין אין די גדר. Technically קען איך עס זען, I'm not saying it's true, but technically, ווען א פרוי גייט ארויס, the outside world, again, I'm not saying it's true, I'm not saying איך בין אזוי, the outside world איז געמאכט געווארן פאר די מענער, און די מענער protect ן די פרויען פון אנדערע מענער. But if your wife goes out with a horse, okay, most of human history האט מען געהאט horses, אדער יעצט א קאר, גייט זי ארויס און דו קענסט איר נישט protect ן. וועגן דעם איז עס נישט אין א sense צניעות. באלאנגט פאר א מאן, עס באלאנגט נישט פאר קיין פרוי. ווער האט דאס אפגעמאכט? ווער עס האט עס אפגעמאכט? ווער עס טראכט גראד, ווייסט אזוי. Yes. דארף טראכטן גראד. I could understand, אז איך לייג מיך אריין אין די Rockport שיך, it makes sense. So far the podcast איז, ער ברענגט ארויף some גאנץ גוטע points. נחי האט געפרעגט וועגן העברעאיש, מען קען נישט רעדן העברעאיש. No, I'm not, Brooklyn, I'm not saying, וועגן דעם געב איך די I'm not saying it's right. I'm not saying this is my opinion. I'm just saying, אין יענע וועלט, I could understand it. איך קען זען פון וואו זיי קומען. I'm not saying דאס איז דער וועג. But if I have to go into my Rockport שיך און כובע hat, אין בעקעטשע, this is where I'm going. זעלבע זאך אין די Muslim וועלט. דו קענסט נישט ארויסגיין, because דער מאן דארף דיר protect ן. I'm not saying it's that I believe that. If you get what I'm saying? So אלעס גוטס, ער האט אים פארגעהאלטן פארן ארויסלייגן videos אויף שבת. ער זאגט, ער פאלט דורך. Obviously, ער פאלט נישט דורך. פאלן דורך איז נאר א זאך וואס מען פאלט דורך איינמאל אין a while. און אז דו טוסט א גאנצע צייט, טוסט עס. And that's it. און דו האלט. טראכטן געהעריג נארמאל. We're not Muslims. I'm not saying, oh, jeez, call me. מען קען אבער ברענגען א point פון א אנדערע culture צו זען אז די זעלבע wavelengths זענען געפארן. I'm not saying it's true. I'm not saying אזוי דארף מען טון. But the wavelength. ער גייט אנגעטון ווי א רבי. So I'm guessing, ער פארט אראפ די road. ער פארט אראפ די road, he has that style of thinking. איך בין זיכער אז אין זיין שול א פרוי איז נישט עולה. I don't have to guess. I just know it. I would be very surprised אז ער זאגט מיר אין זיין שול געט ער עליות פאר פרויען. Get what I'm saying? איך זע פון וואו ער קומט. ס'איז דער רבי פילט נישט אז ער איז אביסל brainwashed פון וואו דו ביסט אויפגעוואקסן? They're very extreme. Yes. They could be extreme, but איך פארשטיי די extremism. Not saying they're right, איך פארשטיי די extremism. Brainwashed. ער קוקט דאך נישט אויס ווי extremism. ער קוקט אויס ווי א regular well-dressed dude. אזוי האט מען אלץ געהאלטן. מען האט געהאלטן אז א פרוי belong ט נישט צו די צו זאכן. Sally. א פרוי בכלל, א פרוי וואס גיין ארבעטן, א פרוי איז געמאכט געווארן care צו נעמען פון די שטוב, אזוי belong ט פאר א פרוי אלעס, care צו נעמען פון די קינדער, דאס איז געמאכט געווארן א פרוי. די גאנצע זאך פון דא דא אין אמעריקע ladies first מיט די אלע זאכן, פרויען האבן די רעכט מיט אזוי ווי די פוי! I'm just kidding. מענער, ס'איז בכלל, שטייט אין די תורה שטייט אז אז מ'האט געמאכט א עזר פארן מענטש, די פרוי, איז דא די שטייט א פרוי איז פטור פון מצוות זי דארף. Not as extreme as Muslims. It's just a number game, call me. ווען אידן זאלן האבן א billion אידן, וואלטן געווען bus באמבעס, ווייל ער טראגט מיט די עירוב. Let's not kid ourselves, okay? Certain buildings האבן אפגעברענט, ווייל מען got different opinions. And we're only a very small amount. די אידן זענען a very small amount of population wise, so I wouldn't, דו פארשטייסט? זי דארף כסדר care נעמען פון די מאן, מאכן בעסער פאר די מאן, און נישט זי האט דעם עול פון טראגן דעם עול פון די פרנסה, נישט די עול פון drive ן, די אלע זאכן belong ט פאר א מאן, דאס איז מאנס פערזאן. גיין ברענגען פרנסה אין שטוב belong ט פאר א מאן. פרעגן ווי מצמצם א פרוי, א פרוי, א פרוי האט נישט קיין רעכט צו אריינברענגען געלט, ניין, די מעלה אוועקשטעל פון די וועלט איז אז די פרוי איז. For thousands of years איז עס אזוי געווען, ס'איז just lately איז געווארן א זאך אז א פרוי קען ברענגען מער געלט. Never in history. Never in history אז א פרוי געקענט. היינט א secretary אדער איינער קען פירן א business, אפילו פון אינדערהיים און ברענגען מער געלט ווי דער מאן. שטוב, און זי קאכט, און זי מאכט, און זי באקט, און זי. און וויאזוי קען א מאן אויך לערנען און אויך ארבעטן צוזאמען? ער לערנט אביסל און ער מאכט אז די קינדער זאלן לערנען און דאס איז ער קען טאקע נישט צופיל לערנען אבער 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 דאס איז אויסגעשטעלט די וועלט ער דארף ברענגן פרנסה פרנסה נאכדעם לערנט ער אביסל און נאכדעם געט ער געט ער געלט פאר די קינדער און שוין אזוי דארף עס זיין אויסגעשטעלט נישט די א פארדרייטע וועג אז די פרוי זאל גיין ארבעטן די מאן בלייבט שטוב עס איז נישט. By the way, איך האב ענק שוין דא, געב אזא hit the like button, it goes such a long way. Appreciate you. נישט די וועגשטעל איז אזוי אז די פרוי. Sally's are sec... Oh, Sally. Ladies are second class. די argument וועגן second class דארף מען. Obviously is it wrong, women are not second class, but ס'דא roles, right? זיין אינדערהיים, they saying וואס ער זאגט, women belong at home, קוקט ער, and I'm talking about his point of view, which דאס איז די וועג וויאזוי איך זע עס, ער זאגט נישט אז זיי זענען second class, that's why they belong at home. ניין. זייער strong suit איז צו ברענגען קינדער. זייער strong suit איז צו געבן love פאר די קינדער, clean ען די הויז, care נעמען פון די הויז. ס'איז נישט זיי זענען second class. ס'איז just דא roles. Bagel rolls? Joking. So I'm just saying, the idea אז ווען ער זאגט דאס, מיינט ער נישט צו זאגן אז זיי זענען second class, מיינט צו זאגן אז יעדער פארשטייט וואס געשעט. אדער באגלייטן דעם מאן. Bread roll. I had to say it. און נישט די פרוי נעמט עול פון די גאנצע זאך. If women would be second class, און איינער ברעכט זיך אריין אין די הויז, וואלט מען געדארפט לייגן די פרוי און די קינדער אין די front. No. The first who went off the Titanic were the women. ווייל מענער האבן פארשטאנען אז ס'איז דא א role, אז women have to go first, and then women and children, and then the men. זיי זענען נישט second class. אזוי ווי למשל איך בין אזוי אויך קעגן אז א פרוי זאל זיין א פרעזידענט, איך האב גערעדט וועגן דעם הויפט די גאנצע זאך. ס' belong ט נישט. ס' belong ט נישט. א פרוי קען נאר אנזעצן. ס'איז נישט געמיינט. אה, דארף דאס ארויס save ן, hold on. 2249. ס' belong ט נישט. ס' belong ט נישט. א פרוי קען נאר אנזעצן. א פרוי קען נאר אנזעצן. אוי, ער איז א victim. נישט געמאכט געווארן צו קענען האבן א עול פון טראגן זאכן. ס'איז א מאן, ס'איז געמאכט געווארן פאר א מאן, אזוי איז דער באשעפער באשאפן די וועלט, אפילו היינט איז א צומישטע וועלט, ווייסט נישט קיין חילוק, מענער, חושט ארום, איינער וויל ווערן א, וואס? אה, דו רעדסט פון ווערן א מאן מיט א פרוי? יא, דאס מיינט, איז די גאנצע צודרייט. לאמיר טאקע רעדן פון transgenders, איך וויל הערן וואס דער רבי האלט. איך האלט אז איינער וואס טוט דאס איז אינגאנצן. I don't think he's a sexist אין די וועג וויאזוי Brooklyn די די לייגסט וויאזוי די לייגסט עס. He just has a different way of saying it. ער האט די חסידישע וועג ווי מ'וואקט אריין אין א store. Make me sandwich. Put pickles. Lot of pickles. געשמאק. איך מיין אזוי ווי. But ער פילט אז ער איז אין א body פון א פרוי און ער איז געבוירן. ער פילט ווי ער איז אין א body און ער איז ווי א פרוי. איין טאג בין איך אויפגעשטאנען, I had a feeling it's Thursday. I looked at my phone and said it was Monday. But I had a feeling. אוי, ער איז א victim. א מאן, וואס טוט ער? וואס ער טוט, ער איז אינגאנצן צעחושט, ער איז אינגאנצן צעדרייט. וואס הייסט, ער... איך האב דא געהאט, איך האב דא געהאט א interview מיט איינעם Abby Stein, איך ווייס נישט, איר קענט אים. ניין, ניין, ניין. איר קענט אים? איך האב געהערט פון אים, איך האב געהערט פון אים. ער קענט איר, ער קענט איר. ער איז נישט קיין... He's rubbing it in. ביי מיר איז נישט קיין איר, ער איז נאך געהעריגע מיט דאס, און ער... ביי מיר איז ער נאך געהעריגע דאס. ער האט א דאס, ער איז א דאס. איז צעדרייט און פארטיג. איך... How does the Rebbe know all this stuff? מ'קומט אים זאגן, מ'קומט אים זאגן, the followers, ער קוקט זייטיג אויף די טעלעפאן. רוף עס אן א אנדרוגינוס, רוף איך עס אן. א טמטום אנדרוגינוס, איך רוף עס שוין But ער פילט אז ער איז אין אזא... א טמטום אנדרוגינוס is not Abby at all. א טמטום אנדרוגינוס איז ביידע. אין אינערליכע body, like the way they were born. א body, וואס זאגט דער רבי צו טון אין אזא מין position? ער איז אינגאנצן צעדרייט. דער אייבערשטער האט אים געגעבן כוחות, אזוי ווי א מענטש וועט מאכן, ער האט decided ער וויל ווערן א elephant, ער וויל ווערן א monkey, איז ער אינגאנצן צעדרייט. ער האט כוחות פון א מענטש, ער וויל ווערן א קאץ, ער וויל ווערן א מייזל. יא, האט מען געגעבן גערעכט, ער האט אלע רעכטן צו ווערן, אבער ער איז א מייזל. חסר דעה. But לויט וואס. ער וויל ווערן א מייזל. חסר דעה. Come on. צו ווערן, אבער ער איז א מייזל. חסר דעה. קוק אן די וועג ווי זיי מאכן מיט די הענט. חסר דעה. ער האט אלע רעכטן צו ווערן, אבער ער איז א מייזל. חסר דעה. But לויט וואס. ער וויל אויסשניידן זיין מח, ער וויל זיין א בהמה, גיין אין שטאל, ער וויל געבן, ער וויל געבן מילך פארן עולם, צו ווערן א. איי איי איי. מושי. Hello. ער וויל געבן מילך פאר די עולם. That's so funny though. א בהמה גיין אין שטאל, גיין אין שטאל? ער וויל געבן מילך פארן עולם, צו ווערן א קי. לאמיר אנהייבן גיין גיין אריין די study, אריינלייגן א מאגן פון א קי, האט ער ארויסגעגעבן מילך. ער האט ליב. כ'מיין אין די future קען עס זיין רעאליסטיש. יא, רעאליסטיש. אה, come on. שוין, הער איך, so דער רבי נישט pro transgenders פארשטיי איך בכלל, און דער רבי זאגט ס'איז נישט. וויאזוי קען ער זאגן, וואס הייסט pro? קען דאך נישט זיין pro. ער איז דאך משוגע זאגט ער. איז זיין his opinion. א נייע נושא, מ'דארף שטורעמען קעגן דעם, א מענטש מעג זיך לעבן דאס לעבן, יעצט איז דא עפעס א געזעץ וואס זאל ארויסקומען, וואס? אז מ'געט רעכטן פאר א דאקטער אויס. יא יא, assisted suicide. שרייען אז מ'קען, איינער וויל זיך. Milk the cow. נעמען דאס לעבן, קען זיך נעמען דאס לעבן. כ'האב נישט געהערט פון די גאנצע יא, מעשה. געהערט, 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 יא. די אייבערשטער זאל אפהיטן, ניין דאס דאס דארף מען טאקע מוחה זיין. אה, דא דארף מען עס מוחה זיין. די משוגעת דארף מען מוחה זיין, אבער אז יענער וואס איז האט א הו-הא און ער וויל א הי-הי, no problem, miss. יא דארף מען מוחה זיין, מ'זאגט איי מ'האלט אפ יענעם, ניין דארפסט לעבן, בעל כרחך אתה חי בעל כרחך אתה מת, פארטיג. כ'זאג עס נעבעך, ס'איז דא לעצטענס געווארן אזא מין זאך מענטשן נעמען זיך דאס לעבן. Come on, דאס איז א powerful ווארט. דאס איז א powerful ווארט. חי בעל כרחך אתה מת, פארטיג. That's it. בעל כרחך אתה חי. You gotta live with it. כ'זאג עס נעבעך, ס'איז דא לעצטענס געווארן אזא מין זאך מענטשן נעמען זיך דאס לעבן. יא. אבער זיי געזאגט, וואס קען מען, וואס קען מען זיי זאגן? זאל וויסן, א טאג נאכדעם וואס זיי נעמען זיך דאס לעבן גייען זיי ווערן א קאץ. זאלן זיי טראכטן נאכדעם צו זיי ווילן ווערן א קאץ. So די מענטשן וואס האט פריער געזאגט ווילן ווערן א קאץ, מארגן שיסן זיי זיך. ס'איז נישט קיין הפקר וועלט. טראכסט וואס גייט זיין א טאג שפעטער, קענסט נישט ארויף, דו לויפסט נישט אוועק פון פראבלעמען, גייסט גייט ווערן ערגער, קענסט נאכאמאל מגולגל ווערן נאך 1000 מאל. אזוי ווי מיין חבר זאגט מיר, ער האט מורא צו טאנצן, ווייל פון דא ווייסט ער אז מ'קען טאנצן, ווייל פון וואו ער גייט אנקומען ווייסט ער נישט אז מ'קען פון דארט טאנצן. נאכאמאל מגולגל ווערן, א מענטש קען, ער מיינט ער גייט אפשטעלן אלע פראבלעמען, ער טראסקעט אריין אין וואסער אריין, איך האב יעצט געהערט ממש דא בחור'לעך וואס וואס ווילן זיך נעמען דאס לעבן, יא. ס'איז געפערליך געווארן לעצטנס, מ'דארף רעדן קעגן דעם. פערליך. מענטש איז ליידיג, א מענטש טוט עבירות, ווי שפירט ער, ער האלט זיך נישט אויס און וויל זיך נעמען דאס לעבן. דארף לעבן ווי א איד, האט מען חיות ווי א איד, וויל מען בלייבן לעבן און מען לעבט און מען לעבט אויף די וועלט און אויף יענע וועלט. אז נישט לעבט מען נישט אויף די וועלט און נישט אויף יענע וועלט. מען טוט עבירות, לעבט מען נישט. וואס זאגט דער רבי אויף drugs? Drugs האלט איך אויך איז. דער רבי האלט עפעס, איך האב פארשטאנען אמאל, כ'האב אמאל געהערט אז דער רבי זאגט אז weed איז נישט קיין גרויסע פראבלעם. כ'האלט אז מ'לויפט אוועק פון די מציאות, עס איז דא מענטשן וואס זענען, מ'נעמט נישט ערנסט קיין פראבלעמען, מ'קען אין ערגעץ נישט אנקומען, מ'איז נישט דאהי. ס'איז. דער רבי האט אמאל גע smoke ט weed? ניין. קיינמאל נישט? און א ציגערעטל? יא. Look at what he understands what he argues. איך פארשטיי, so דער רבי האט נישט קיין opinion אויף drugs. כ'האב יא opinion אויף drugs. נו לאמיך הערן. כ'האב א opinion אויף drugs אז ס'איז פשט אז אזוי ווי ער נעמט זיך אוועק דעם שכל. ער פארלירט. He's saying pretty well, he's saying pretty well פאר, you know. ער פארלירט, ער ווערט אויס. דער רבי איז מוחה אויף drugs? יא כ'בין שוין מוחה געווען. איך האב געהאט אמאל אין ישיבה, איך בין אריין געקומען, איך האב דארט געשמעקט דארטן די חברה, האב איך געשריגן. די ערשטע אויף וועמען די מערסטע דארף מען שרייען איז דער וואס ציט יענעם, ער האט אינטערעס, ער וויל פארקויפן און מאכט ער יענער זאל drugs, דער איז דער ערגסטער. אז איינער, דער וואס פארקויפט. דער פארקויפער, דער שלעפט אריין דעם צווייטן. דאס איז געפערליך. טראמפ וויל געבן the death penalty פאר איינער וואס פארקויפט. און בכלל. איך רעד נישט פון קיין weed, איך פרעג אויך אויף. דאס איז דער פראבלעם. אונז blame מיר אלעס איז drugs. So we gotta kind of וויסן וואס טוט זיך. Coke און אלע אנדערע מיני יא, זאכן. אבער וואטש וואס מען טוט, ווייל א מענטש ווערט אויס, ער איז אויס מענטש. Jim, Sally's married. She would never do drugs. She does her husband. ער האט נישט דעם balance פון א מענטש. Off-color joke. ער איז נישט דא הי. איך האלט אז איך האב מער- דעמאלטס גערעדט פאר די בחורים האב איך זיי געזאגט, זיי וויסן, עטס אויף drugs, עטס וויסן נאך 2 יאר ארום זענט אלע אין דער ערד, עס האט זיך קיינער נישט בארירט. איך האב געזען, גייט זיך נישט אן. יא לעבן, נישט לעבן. דער מענטש, דער מענטש פארלירט דעם דעם חיות. דעם ערנסטקייט, די ערנסטקייט. אלעס איז נישט דא, א גאנץ. זי געווען א צניעות'דיגע מיידל. וואס, Jim? וואס? She never did drugs. משפחת drug? טאג איז נישט דא, ער חישט. דער רבי רעדט פון weed לכאורה. מען ווערט א ביסל, מען שווימט. יא, נו. א אינטערעסאנטע question וואס איך האב באקומען פאר די interview. די עולם וויל וויסן וויאזוי לעבט דעם רעבן. דער רבי האט א שטוב, דער רבי האט א life. ווער האלט אויס דעם רעבן? דער רבי ארבעט? איך האב די זאכן, איך ווייס פרנסה איז זייער א פארמאכטע זאך, איך וויל נישט מען זאל מיר אריינלייגן די אויגעלעך יעדער איינער מיט די זאכן. די אויגעלעך. נאך זיין 120 האט מען געוואר ווערן אז ער own ט אזא 17 buildings אין, ווי הייסט עס? אין הארלעם. נישט ליב צו רעדן פרטיש. יא, אבער נישט קיין פרטים, but ביי מען דער דארף רבי רעד נישט קיין פרטים, but זאג מיר וויאזוי דו מאכסט געלט. שטייט. פותח את ידך משביע איך וואך רצון, ארויס. באשעפער האט יעדן איינעם אין זין, און מען דארף גלייבן אין דעם און בעטן דעם אייבערשטן יעדן טאג, און מתפלל זיין, און But א מענטש דארף טון השתדלות. טוט השתדלות, ברוך השם, מען טוט השתדלות. So פרעג איך, דער רבי טוט real estate, דער רבי טוט עפעס. Sally זאגט, I'm a fan of reality. דאס איז וואס מענטשן try ען צו אנטלויפן. וואס טוט דער רבי? איך טו נישט קיין real estate, ניין, איך טו נישט קיין real estate. No. So דער רבי וויל נישט זאגן פון ווי. איך וויל נישט אריינגיין, ווייל עס איז נישט קיין זאך וואס איך קען איבערגעבן א זאך, א זאך וואס מיר קענען, ווי מען זאגט, עס איבערגעבן פאר א צווייטן דעם וועג ווי איך לעב. און דער רבי איז יעצט involved אין עפעס א Wow, this is pretty smart. דער וועג ווי ער לעבט, האט ער עס אויסגע figure ט פאר זיך. It's not something you can give over. Major campaign, וואס דער רבי האט געוואלט רעדן דערפון. יא. וואס איז דאס? יעצט איז די צייט צו רעדן א ביסל צום עולם, וואס דער רבי דרייט יעצט. Oh, I always wonder if I take a joint and I can work 15 hours during tax season. After the 15 hours, you realize you're still on the same problem. 3 plus 6. What is 3? יעצט האבן מיר עפעס א serious campaign. קענט רעדן צום camera. עס איז מיר שווער צו רעדן, ווייל איך וויל נישט, איך וויל כאפן פונקטליך מיט וואס איך רעד, אבער Camera. וואס דער רבי וואלט רעדן דערפון. יא. וואס יעצט involved אין עפעס א major campaign, וואס דער רבי האט געוואלט רעדן דערפון. יא. וואס איז דאס? יעצט איז די צייט צו רעדן א ביסל צום עולם, וואס דער רבי דרייט יעצט אן עפעס א serious campaign. קענט רעדן צום camera. עס איז מיר שווער צו רעדן, ווייל איך וויל נישט, איך וויל כאפן פונקטליך מיט וואס איך רעד, אבער עס איז דא אזא זאך ליידער היינט אין דער וועלט, אז מען נעמט אוועק קינדער פון עלטערן, איך ווייס עס איז אסאך שטיבער, און מען מאכט אזוי דעם טאטן, מאמע מאכט משוגע, און מען נעמט אוועק די קינדער פון עלטערן, און די קינדער זעען נישט די עלטערן יארן לאנג. עס איז ממש געפערליך, א הימל געשריי, דאס מען דארף שרייען געוואלד, מען גייט אריין אין court אריין, איך האלט מיט פארשידענע דאס, און מען שעמט זיך נישט, אייגענע משפחה שלאגן זיך, און מען נעמט אוועק קינדער, און די קינדער ווילן נישט רעדן, די עלטערן יארן לאנג. יא. און מען דארף שטיין צו הילף פאר זיינע קינדער וואס זענען נעבעך פארכאפט, און מען דארף זיי אויפבויען און דאס, אבער פון א צוהאקטע משפחה. מען לייגט אריין אזויפיל effort אז איין זייט זאל פיינט האבן די אנדערע זייט, זיי ווערן עלטער האבן זיי פיינט יענע זייט, because they trained them, but then they have hate on the one וואס האט זיי actually געגעבן hate, so they have no one. Congratulations, you messed up. און עס איז ליידער, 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 עס איז געפערליך דער מצב. פיני, אנדערע מיני drugs, אנדערע מיני drugs, דו speed, drugs פאר speed, you know what I'm saying? So, don't do drugs. So וואס איז די campaign וואס דער רבי טוט? און נאכדעם איז דא focusing, איך קען נישט אזוי גוט די נעמען, but נאכדעם איז דא פאר anxiety. די ווארט drugs איז זייער א גרויסע זאך. אזוי ווי איינער וויל קויפן א car. וועלכע car? ווי, וואס, two-door, four-door, SUV, א car. It doesn't work that way. איך דארף אויפבויען א So ווי א מענטש גייט אריין אין א אידישע grocery און זאגסט אים, קויף מיר א נאש. Bro, ס'דא פיר aisles, ביידע זייטן אנגעפילט מיט נאש. וועלכע? א איד. דו זאגסט די ווארט sour, איז עס זעקס aisles. משפחה דארף איך אויפבויען וואס איז א מיטגעמאכטע שטוב וואס מען דארף ארויסהעלפן. וואס מען לאזט נישט זען די Sour קינדער. sticks. די גאנצע, עס איז א victim פון די גאנצע זאך, יא. רבי, איך try צו געבן דעם platform פאר donators וואס ווילן געבן געלט פאר'ן רבי'ן. So אויב דער רבי קען זיין א טראפ קלארער און מסביר זיין וואס, וואו גייט די געלט, פאר וואס מען דארף האבן די געלט, און אדרבה, זאלן מענטשן זיך אנרופן. I'm זאל salivating. וויסן, אז עס איז זייער שווער צו רעדן, ווייל איך וויל נישט ארויסברענגען, יענער זאל זיך כאפן פונקטליך מיט וועם איך רעד. איך וויל זיין פון א וועם ער רעדט. עס דארף זיין א מתן בסתר, און ווען יענער איז געוואר ווערן, איז גארנישט ווערט די גאנצע זאך. איך וויל נישט פארשעמען. עס איז זייער א א sensitive נושא. Sensitive נושא, אבער עס איז א נושא וואס איך קען. The second איך האב געזען sour sticks, my whole mouth is like, אין אידיש זאגט מען יויניקן. ס'יויניקט פאר sour sticks. Puh. איך פאל דורך מיט sour sticks. No. איך פאל נישט דורך. איך עס פעקלעך sour sticks. גוטע פרשה, Just saying. און איך ווייס, עס איז א זאך וואס איז זייער וויכטיג צו העלפן, און עס איז א געוואלדיגע זכות, און די משפחה קומט פון גאר גרויסע זיידעס, קענען באגלייטן, און עס איז א זכות צוצוהעלפן צו די משפחה, וואס איך ווייס קלאר, אלע פרטים ארום און ארום, עס איז מיר זייער שווער אויסצושמועסן, אבער עס איז א וויכטיגע, חשוב'ע צוועק. זאגט, פרעגט זאגאר אמאל, די בריסקער פרעגן, זאג, וואס מיט תורת לאביונים זאל מען מקיים זיין מיט איינעם א Only פאשקעס, ס'איז נישט דא א בעסערע. איך האב שוין געגעסן אלע מיני sours. ס'איז דא אזוי, אלעס קומט אן צו א 7. Like from 0 to 10. איך האב שוין געהאט 7 and a half. פאשקע sour sticks איז א 10. מהודר'דיגע אביון האבן זיי גענומען דעם אביון David, you got it. אין א יאר צייט אויסגעהונגערט און זיין א מהודר. For sure it's for himself. I feel it, okay, Penny, all right. A clever way of asking. דיגע אביון. ס'איז א משוגענע זאך. Oh, איך גיי אויך, by the way. איך גיי אויך פאר א mad צוועק. Families, קינדער, זאכן, לעקטער. שיקט אריין quick pays. איך קען נישט עכט זאגן פאר וועמען, because, you know what I mean? Family B. How you doing? עס איז מיר שווער ארויסצוברענגען פונקטליך. יענע מינע joke, טראכט איך צו מיר. אבער עס איז א זייער א א חשוב'ע. וויכטיגע נושא. ווי קען מען donate ן די געלט? איך האב דא עפעס א donation געמאכט. Do a live sour stick test. Oh, that's actually a great idea. אלעס גוטס, I like. AB Charity הייסט עס. AB Charity, וויאזוי קען מען שיקן געלט? מיט Zelle אדער? מען קען שיקן, איך קען מיך נישט That's why he didn't want to say how he makes his money. Okay. וואס פונקטליך מ'דארף וויסן די די אלע גבאים. קיימען. דארף רעדן צו גבאים, צו גבאים. גבאים, רעדן צו די גבאים, פונקטליך איבערגעבן די דעטאלן. און דער עולם, איך וויל מאכן 50 אלפים, ווייל איך קען אים שטעלן אויף די פיס. Oh. איך וויל מאכן 50 אלפים און איך וויל מיך שטעלן אויף די פיס. איך וויל זיצן. אזוי שיינע זאך פונעם רבי'ן, איך בין זייער, זייער proud. יא, מען דארף די חסד, יא, ווארט. רבי, אונז ווייסן איך זאג, איך גיי אויך פאר א צוועק, so א super chat אדער א quick pay. ס'גייט פאר גוטע צוועקן. אלע אז די שידוכים crisis איז אויף א הויכן level, so איך האב געוואלט discuss מיט דעם רבי'ן א ביסל וועגן ארויסגיין אויף dates מיט מיידלעך. Bro, bro. ער פרעגט אים seriously וועגן dates, but איך פארשטיי, ער דארף gaslighten, האט א show, he has viewers he needs to satisfy. Generally, וויאזוי דער רבי האלט, מען דארף טרעפן א שידוך. איך וויל א ביסל He stutters too. discuss ן Benny! דעם נושא פון עס איז זייער א שרעקעדיג וואס איך האב צו זאגן אויף דעם. איך בין געווען אמאל אין Lakewood ישיבה, בין איך געווען, האב איך געהערט, האט מיך א בחור גע drive ט. Wait, hold on. Sally became a... Hello, Sally. Dovi, Hershey Green. זאגט Penny. Thank you so much. ער מיר, אז ער האלט שוין נאך. קודם כל, בחורים drive ן נאך א discussion, לייג עס אין די זייט, אבער מען דארף עס discuss ן דאס. יא, okay. How am I gonna, family B, how am I going to bring it up? Like, bring him up. ער נישט מיין, איך דארף נישט פאר די views, you know what I mean? Shalom! Oh. Wrong button. Shalom. And a round of a thanks for Penny, Penny G. Really appreciate it. זאגט ער מיר, ער האלט שוין נאך 100, וואס ער האט דאס גע date ט, אהער. 100 מיידלעך? אונז האמיר פינף נייע members. We have five new members. Please come to the aisle one. Five new members. Please come to aisle one. לא עלינו. ס'איז נישט, מען דארף נאך אלץ וויסן די אידישע וועג. איך ווייס נישט, איך האלט ביי 100, רבי. אפשר יא, ווייס נישט. אבער עס איז א גוי'אישע זאך, אמעריקאנער זאך, און זאל וויסן, ווער ס'טוט עס, זאל וויסן. Jim, ladies first. Good one. Hold on. Good one. אז ער טוט נישט אויף די אידישע וועג. די אידישע וועג איז, אז די עלטערן. דאס איז א חיוב פון די טאטע מאמע, זיי דארפן שטעלן טרעפן. רבי אבער די עלטערן גייען חתונה האבן, דא גייען חתונה האבן א פרוי מיט א מאן, וויאזוי זענען די עלטערן involved אין מיין. Okay, זיווג שני רעד איך נישט, זיווג שני איז א אנדערע מעשה, דער קען. נישט זיווג שני, ס'איז יעצט דא א יונגער בחור 18 19 יאר, וויל זיין attracted. Hold on, פארוואס איז א זיווג שני something else? ווען שוין געווען חתונה געהאט? He's been through the woods? צו זיין ווייב, ער וויל איר קענען האבן fun מיט איר, וויאזוי קען דער טאטע אפמאכן צו די מיידל גוט? Welcome הערשי. Welcome! Welcome to the other side. אפשר האט נישט ליב די, לאמיר זאגן די מיידל איז נישט גענוג שיין, יא? לאמיר זאגן די מיידל איז נישט גענוג שיין, וויאזוי קענסטו זאגן פאר א בחור האב ליב די מיידל? טאמער דער טאטע איז א נארמאלער מענטש, איז דער טאטע קלוגער ווי דעם זון, געווענליך איז דער טאטע אסאך קלוגער און ער ווייסט אסאך בעסער וואס ער דארף, און די פרא. יעדע מענטש האט אייגענע. דו ביסט אויך געבוירן געווארן אויף דעם אופן, דו האלטסט דו ביסט קלוגער ווי דיין טאטן, יא? נע איך רעד נישט פון. מיין טאטע איז קלוגער אין תורה און זיינע מיני זאכן, איך בין קלוגער אין די outside world because איך דריי מיך אין די outside world, so איך בין נישט. But wisdom is different. Wisdom is not something you could gain פון וויסן. It takes time for wisdom. Older people could be wrong, but זיי קומען מיט wisdom. Competition מיט מיין טאטע. זאג איך דיר, האב איך דיר פאר דער נייעס, ווען דו ביסט געווען 18 יאר איז דיין טאטע געווען אסאך קלוגער ווי דיר, און דיין טאטע האט אסאך בעסער פארשטאנען וואס איז גוט פאר דיר. זעסט דאך אז נישט, ס'האט זיך נישט געארבעט. ס'האט נישט געארבעט, אפשר איז די פראבלעם געווען אין דיר. ס'קען זיין פראבלעם געווען אין מיר, ס'מיינט נאך אלץ נישט אז ס'ארבעט. קען זיין דיין טאטע האט געמאכט א גוטע חשבון און דו האסט געכאפט א ריק, א דריי. כ'ווייס נישט וואס, כ'קען נישט, כ'קען נישט. ער האט זיכער געהאט גוטע כוונות, די fact אז מ'האט מיך חתונה געמאכט יונג איז געווען גוטע כוונות, ער האט געוואלט איך זאל ווערן מסודר און האבן א life, איך ווייס דאך אבער יעצט פון experience, חתונה מאכן א יונגן בחור ארבעט נישט אזוי שנעל, ס'גייט נישט אזוי ווי מ'זאגט, און איך האלט אז א בחור דארף בלייבן א בחור, א בחור דארף האבן די יונגע יארן, מ'דארף קענען האבן א good time, טשילן, רייכערן, גיין מיט זיינע חברים אין camps און זאכן, איך האלט נישט אז מ'דארף נעמען א 17 18 יעריגע בחור און געבן א לייג אונטערן חופה. דו האלטסט נישט, אבער די תורה האלט אנדערש. וואס? לייג די תורה אין די זייט, רבי, נישט יעדע זאך אין די תורה, יעדע. אה, that was a nice תורה שמורה. Camps און זאכן. Does Nachi have kids? Yes. איך האלט נישט אז מ'דארף נעמען א 17. Take off the kids with a S. 18 יעריגע בחור און געבן א לייג אונטערן חופה. דו האלטסט נישט, אבער די תורה האלט אנדערש. וואס? לייג די תורה אין די זייט, רבי, נישט יעדע זאך אין די תורה, יעדע זאך. 18 ביי 18 לחופה, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. דו ווייסט, דו ווייסט. נאכאמאל, you know what, לאמיר זאגן ביסט גערעכט, דעמאלטס פארוואס אין א מין וועג פון א שידוך, מען טרעפט זיך מיט די מיידל 30 מינוט און מען האט חתונה, דו קען נישט די מיידל, ווייסט נישט זי האט קיין פיס, זיצט טאקע, איך בין געזיצן אויפן דרך, איך האב נישט געוואוסט אז מיין ווייב האט א פיס, איך בין געזיצן מיט א טיש קעגן. האט נישט געוואוסט דיין ווייב האט א פיס. איבער, איך ווייס נישט גארנישט אויפן מיידל, וויאזוי קענסטו זאגן א מענטש חתונה צו האבן? ס'שטייט אין חינוך אז ווען דעם איז געמאכט געווארן שנה ראשונה נאך די חתונה, א נקי לביתו, אז דאס איז די מצוה פון שנה ראשונה. Okay, so אין די outside וועלט, if you look from the outside in, קוקט עס אויס זייער weird. דער טאטע זאגט ער. But if you're going in the regular standard פון די inside, קוקט א קינד ארויף א טאטע, און אז דער קינד זאגט, אז דער טאטע זאגט אז ס'איז okay, און usually פרעגט דער טאטע צו דער קינד ביסט okay דערמיט, און ער זאגט usually יא, they make it work, because זייער outside world knowledge איז זייער ווייניג. They don't have it. ס'איז נישט דא אסאך זיך צו בעטן. But all of a sudden, דו גייסט ארויס אין דרויסן די וועלט, די options איז דא, איז קיינער נישט happy. די אלע מענטשן וואס זענען אויף Bumble, אויף Hinge, they're not happier. And I'm not saying it's the right way to do. I'm just saying איך פארשטיי עס, ווייל ער ווייסט נישט, ער איז א 18-יעריגער בחור, און מען דארף חתונה האבן. מען דארף מאכן קינדער, מען דארף בויען א הויז. That's why it works for the most part. Because היינט מיט די phones and the outside world comes in, פאנגט אן causing problems. פאנגט אן realize'ן, מיין ווייב איז overweight. Hold on. Hold on, what did I... I don't know. Took too long for the joke. א גאנץ יאר דארף מען זיך גוט גוט איינגלידערן איינער מיטן צווייטן, און פארטיג. וואס מיינט דאס? וואס מיינט אז די יאר צייט איז געמאכט געווארן מען זאל זיך גוט פארשטיין, און אזוי קען מען האבן א גוט לעבן. וואס מיינט זיך, וויאזוי פארשטייט מען זיך גוט די יאר? ווייל מען פארברענגט און מען פארשטייט אז מען בויט יעצט א family פאר forever. פארברענגט, די גאנצע יאר פארברענגט מען און מען קומט, מען קומט, מען. ווען מען האט חתונה? ווען מען האט חתונה, יא. But איך רעד דאך דא וויאזוי, אבער א בחור, okay, לאמיר לייגן א example. ווי, ווער האט דיר געזאגט אז פאר די חתונה דארף מען זיך קענען? ווי, ווי, ווי האסטו גענומען דעם? איך פרעג דיך יעצט א question, לאמיר זאגן, ס'נעמען דא, לאמיר געבן סתם random נעמען. חזקאל ווייס, ס'נישט דא אזא זאך, איך קען נישט אזא מין מענטש, מיט רחל שווארץ. די צוויי חברה האבן. ווייס און שווארץ. די טאטע האט אפגעמאכט אז דאס גייט זיין די שידוך. זיי זעצן זיך אראפ אויפן טיש, דער חזקאל ווייסט וואס טוט זיך מיט זיין לעבן, יא? Chaim, the numbers are growing. A lot of people are getting divorced. A lot of people are unhappy. That's. ס'דא צוליב סיבות, because the outside world is coming in. ס'געווען מענטשן, וואס האבן געמאכט שידוכים, וואס האט זיי געפאלן, אפילו דער זון האט נישט געוואלט. Like, אפילו אין דער פרומע וועלט, אז א קינד, א נארמאלער פרומער, דער קינד גייט אויף א באשוי, און דער קינד האט עס נישט ליב, they try to work it out. Like, as in, okay, נישט אפשר די משוגעים זאגן ניין, ס'מוז געשען, ווייל אונז match מיר families and stuff like that. די ערשטע מאל זעט א מיידל, ער זאגט יא, אזוי ווי יעדער איינעם, ער קומט אן אין בעט, ער איז נישט attracted צו איר. באמת, ער קומט אן אין בעט. If the girl side has money, 200 pounds is not a problem. ס'געווען איינער, האט אמאל אנגעטראגן א שידוך פאר איינעם, האט געזאגט, אז די מיידל, זיי האבן א סאך געלט, און אויך האט, זי שלעפט א פיס, א ביסל אזא cripple. שוין, ער גייט ארויס אויף א date, באשוי, טאקע די מיידל שלעפט די פיס. שוין, whatever, ער האט חתונה. 3 וואכן נאך די חתונה ווערט ער געוואר, אז זיי האבן בכלל נישט קיין געלט. לויפט ער צום שדכן, האלא. האסט מיר געזאגט, דו ליגנט. איין ליגנט, האב איך דיר געזאגט, אז זיי האבן נישט קיין געלט. איך האב דיר געזאגט, אז זי הינקעט און זי הינקעט. איין ליגנט, אז זיי האבן נישט קיין געלט שוין, די שידוך איז over. ער האט א פראבלעם, ער קען נישט האבן קיין סעקס מיטן מיידל. איך האב וויאזוי קומט זיך איך בין אויך א גע'גט'ער פון די ערשטע מאל, איך ווייס אויך פון די געווענליכע זאכן. עס קען זיך מאכן problems, ס'איז דא וואס problems, אבער עס איז אסאך מאל די פראבלעם וואס מען דארף רעדן. היינטיגע פרויען מיידלעך, איך דארף וויסן, ס'איז זיי זענען שטארקע, איך האב שוין מיטגעהאלטן עטליכע פעלער ווי א פרוי האט נישט די אחריות, עס איז דא א טאטע וואס האט אריינגעלייגט 50,000 דאלער, 100,000 דאלער צו די חתונה, אלעס זאל קלאפן ארויף, קומט זיך די מיידל מיט א, ער געט זיך איין דריי די נאז, "It's not for me", און אלעס אראפגעווישט. But זי איז קלוג, because זי זאגט, איך גיי נישט יעצט חתונה האבן מיט א מענטש וואס איך בין נישט פאר אים. נישט קלוג. זי וויל נישט. זי וויל נישט. די fact אז מען לייגט 100,000 דאלער גארנישט ווערט. זיי נעמען צוויי מענטשן וואס זענען נישט attracted איינס צום צווייטן. דאס איז א מורא'דיגע פראבלעם וואס איך וויל דעמאלטס קען זי נישט discuss ן. חתונה האבן. זי קען נישט, אויב זי קען נישט אזויפיל פארשטיין א צווייטן מענטש וואס איז אנדערש ווי איר, זי זי וויל זיין attracted צו איר מאן. יא. Okay. ארבעט מען אויף דעם, וואס מיינט וואס הייסט מען ארבעט אויף דעם? זיי מיר מסביר וואס מיינט מען ארבעט אויף דעם. איך בין נישט attracted. איך בין נישט, איך האב נישט ליב ס'איז מיין דא א ווייב. זאך נישט, ס'איז דא א זאך, דו ווילסט און דו ווילסט נישט. אז דו ווילסט, עס איז זייער attractive, איך ווייס נישט וועלכע נעמען דו נוצט דא. פארשטיי מיר, רבי, רבי. ער מישט אויס צוויי וועלטן. ער מישט אויס the outside world and the inside world. רבי, רבי, א מענטש ווענדט זיך אלעס אין זיין רצון. יא, אז דו ווילסט, עט עס ארבעטן. דו ווילסט נישט, ווייסט דו וויל נישט גאר. רבי, ברענג מיך יעצט א מיידל וואס איז נישט מיין taste. איך קען ווילן ביז איבערמארגן. דאס איז ווייל ער געזען די אינדרויסנדיגע וועלט. און איך בין נישט attracted צו איר, period. קענסט מיך צאלן 2 מיליאן דאלער. געווענליך אז דו טרעפסט דיך מיט איינעם און דו זעסט וואס ס'געפעלט דיר בערך, איז פשט אז עס קען ארבעטן. געווענליך דארף עס קענען ארבעטן. ס'איז נאר ס'מאכט זיך, א מענטש האט נישט געהעריגע מידות, און ער מיינט א צווייטער זיין בעסער צו וואס ווער איז. א פרוי מיט א מאן זענען צוויי אנדערע נאטורן און מען מוז וויסן אז מען מוז פארשטיין יענעם אויך. אז דו קענסט נישט אפמאכן אז דו פארשטייסט יענעם, און דו קענסט זיך נישט אוועקגעבן אביסל פון דיין די פאר פארשטיין פראצענט. קען מען, איך רעד דא פון attraction. דער רבי האט מורא צו זאגן דער ווארט. Attraction מיינט Sally, וואס Viggy? איך קען נישט vote ן. I was trying to vote, but איך קען נישט vote ן. ווען איך זע א מיידל דארף איך זיין attracted. איך וויל, איך דארף האבן א passion, א passion. און אז איך האב נישט די passion א תאווה מיינט עס? א certain, איך ווייס נישט, א passion. האב עס נישט געזען אלעס ס'ציט מיך, דאס איז די ווארט. ס'טוט מארגן איך דארף מיך אפשר. ציען, די מיידל דארף מיך ציען. אז איך ס'ציט מיך נישט, איז עס גארנישט ווערט. קענסט drop ן 500,000 דאלער פאר א חתונה. So דער רבי האלט אז איך קען יעצט אראפברענגען פארן רבי'ן. ניין, ווייל ער האט יעצט, ער האט שוין געזען די אינדרויסנדיגע וועלט. ער איז שוין געווארן טמא, האט ער אים געדארפט זאגן. Any מיידל פון גרויס ביז, איך רעד דא פון א מיידל וואס איז ריזיג, אזוי גרויס ווי די couch. אה, bro, bro. איינער איז אמאל געגאנגען צו א באשוי, ער walk ט אריין, און מען זאגט אים אז די כלה זיצט שוין אין די dining room. ער גייט א walk אריין צו די באשוי, ער דרייט זיך אויס, ער גייט צוריק צו די טאטע און ער זאגט פאר די טאטע, די גאנצע זאך פאר מיר? אדער אזא מיידל וואס איז אביסל דיין, דער רבי וועט זיין זאגן sure, איך קען ארבעטן? ניין, איך זאג אזוי, ווען דו נעמסט זיך אונטער ביי א שידוך און דו זעסט וואס דו האסט, און דו האלטסט ס'קען ארבעטן, איז דאך פשט אז דא עפעס פראצענט וואס קען ארבעטן. ניין, די reason פארוואס מען מאכט דעם שידוך איז because די טאטע האט אפגעמאכט, די טאטע און די מאמע. טאמער די קינד שטעלט זיך נישט ארויס קעגן דעם איז פשט די because די קינד קינד ווייסט נישט, די קינד האט נישט קיין מושגים. נישט אזא זאך. מענדי, כ'בין גערעכט צו נישט? די שידוכים. וואס איך זאג איז אז די טאטע און אה, מ'איז געגאנגען צו outside counsel? מאמע מאכן אפ מיט וועם מען האט חתונה, נישט עכט, נישט קיין attraction און נישט גארנישט, און ווען. איך ווייס נישט, איך disagree. דו רעדסט פון די part? איך פארשטיי אז ס'איז דא אזא זאך ווי איינער איז נישט attracted, like ער walk ט אריין צו די room און ס'איז א no-go right away. ס'איז דא אזא זאך. But איינער וואס איז sheltered און ער איז געווען אין ישיבה style, און די מיידל איז sheltered, און מען טרעפט זיך, they can work it out אז זאלן זיך ליב האבן. ס'איז obviously דא, וואס זיי גייען אריין, ס'איז א לא מיט א אלף. I do get that. ווען ווערט מען געוואר פונעם פראבלעם? נאכן חתונה. פאר דעם איז דאך דא טויזענטער גט'ן. גט'ן איז אבער זאגט איז דא עפעס אנדערש פארוואס די גט'ן זענען די גט'ן. פארוואס? לאמיר טאקע discuss ן. די גט'ן איז די פראבלעם ווייל אין אמעריקע האט מען אפ מאכט מען אפ ס'איז אזוי ווי disposable אזוי וואס יא, וואי, זאג גאנץ גוט. ס'איז געווארן אזוי, מען swipe ט נאכאמאל right. יעדן טאג א נייע קאפ מיינט אז מען האט חתונה מען דארף ווען א מענטש לייגט זיך אריין אין מח איך האב חתונה ביז די 120 גייט דאס. So Sally, if you look into it, from the outside it could be weird, but when inside, in a normal fam, ווען איך זאג normal, מיין איך צו זאגן אין דער פרומע וועלט, normal, און דער טאטע עכט אינטערעסירט זיך אויף די בחור, און מען רעדט צו די מיידל, די מיידל קוקט ארויף די טאטע, trusts די טאטע, און זאגט, "I'm sure that you did some research, און דו האלטסט אז ס'גוט פאר מיר, גייט מען אריין מיט אזא מין מכניע, I don't know how to say it in English, but מ'איז זיך מכניע, will make it work. Obviously, א מיידל וואס האט גע swipe ט right, אדער א יונגל וואס איז געווען busy מיט די outside וועלט, האט א different outlook. Of course. זיין מיין פרוי, און פארטיג. און דו ווייסט, דער רבי ווייסט די rate פון cheat? איך ווייס, איינער וואס cheat איז נישט מיט אלעמען. איינער וואס cheat, דו רעדסט דא פון 80% מענטשן צו 70. 80% מענטשן cheat ן? Whoa! Whoa. That's a lot of people. 70%, 80% מענטשן cheat ן. אזוי זאגסטו, די מענטשן וואס cheat ן נעמען די גאנצע Enjoy. איך פארן דא זיין. וועלט מיט זיך, ווייסט דאס איז א trick. ס'איז Google. איך זאג דיר וואס Google פארציילט. Google, איך יא, אבער ער רעדט פון דער דרויסנדיגע וועלט אדער רעדט פון אידן? קען זאגן Google וואס מאכט דער Google, וואס מאכט דער Google איז דאך אויך א cheater. ממילא מאכט לייגט ער ארויף 80%. איך קען די חברה, אזוי גייט עס. שלעפט יעדן מיט. רבי, איך האב א וויכטיגע question, א וויכטיגע נושא. איך האב דא אויך interviewed נחום ראזענבערג. די phobia וואס די מענטשן רעדן, איך שטיסל מיך, איך ווייס. מ'האט עפעס דא גע cut. אויך נישט, איך האב דער נחום ראזענבערג, ער רעדט און ער מאכט אפ אז יעדע קינד, איך ווייס וואס, ווערט באלעסטעט מיט די זאכן. איך מיין, ס'איז איבערגעטריבענע זאכן. But, okay, so איך דארף מיר דא אננעמען, אפילו ס'איז איבערגעטריבן. איך האב געמיינט, אז ביי הצלה זאגט מען, אז מען save ט איין איד'ס life, איז מען save ט די גאנצע וועלט. Isn't one enough? David! Hello, David, welcome. ביסט געווארן א member? איך בין נאך אין א Pinny G, Pinny G. אינגל, און איך ווייס אויך, איך מיין, וואס טוט זיך מיט די מקווה, מיט אלע זאכן. מען טרייבט אלעס איבער, און בפרט, די גרעסטע עוולה איז, מען גייט ארויס צום גוי, מען שרייט פארן גוי, און מען רעדט צוויי אנדערע issues, צוויי אנדערע issues. ארויסגיין רעדן צו די גוי, וואשן the laundry in the outside is one issue. If it happens even one, is enough. אלע שטותים, מען בארעדט אידן, דאס איז א געפערליכע זאך. טאר נישט ארויסגיין צום גוי, און מען טאר נישט מסר'ן מיט די אלע זאכן. א רגע, און ווען דער רבי האט א און נאך א פראבלעם איז דא, ווען די פרויען נוצן דעם טאקטיק, אז מען וויל א ווען די פרויען נוצן טאקטיק. אידן, דאס איז א געפערליכע זאך. טאר נישט ארויסגיין צום גוי, און מען טאר נישט מסר'ן מיט די אלע זאכן. א רגע, און ווען דער רבי האט א און נאך א פראבלעם איז דא, ווען די פרויען נוצן דעם טאקטיק, אז מען וויל נעמען די קינדער פונעם עלטערן, זאגט מען. זעסט די idea פון טאקטיק, ער ווייסט אז ס'הייסט TikTok. די מינע זאכן, I don't like, ווען מען שפילט זיך ארום. אזוי ווי הייסט ער האט געזאגט, מען מאכט א grill מיט א גרויל, ער ווייסט נישט אפילו וויאזוי ס'הייסט, book face. Bro, דו ווייסט אז ס'הייסט Facebook, דו ווייסט אז ס'הייסט MySpace, chillax. דער טאטע שפילט זיך מיט די קינדער. די פרויען נישט ארויסקומען פון גיהנום. Okay, fine. So וואס טוט דער רבי יעצט? He's not talking about, he's talking about TikTok, tactic? טאמער איך ווייס, האלט איך די מערסטע זאך איז מ'דארף שרייבן צעטלעך אין אלע גאסן, מ'זאל שטיין ווייט פון אים, ווייל ער איז א שייגעץ און א פושע, און מ'זאל זיך נישט דרייען מיט קיין קינדער. אויסשרייען. That's it? That's it. ער deserve ט נישט קיין prison? ניין. פארוואס נישט? ווייל די תורה. Whoa, whoa. Totally disagree. מענטש וואס touch ט א 5 יעריג צו א 10 יעריג קינד, deserve נישט אריינצוגיין אין prison? ער פארדא- The problem איז מיט prison איז אז דארטן איז די שאלה פון פיקוח נפש, נישט קיין שאלה. So, ס'איז א tricky הלכה wise. ער מאכט דאך damage וואס איז נישט דא קיין וועג צוריק. ווער ווי דער רבי ווייסט, א קינד וואס גייט דורך אזא מין situation, אבער די שאלה- ווערן גע damage ט forever. אפשר מעג מען אים הרג'נען אויך? איך ווייס נישט. ס'קען זיין. ניין. איך פרעג. I wouldn't, ווי זאגט מען, dismiss that, צו מען מעג אים הרג'ענען. Meaning, ער האט דאך געהרג'עט איינעמס life. So, if you kill someone's life, then why should you continue on? דער רבי נישט pro prison בכלל? אויף אלע מיני cases איז נישט דא אזא זאך ווי prison? איך בין איינער. ווען האלט דער רבי מעג אריינלייגן א מענטש אין jail? א איד belongt נישט אין די תפיסה. דו ווייסט, אלע, די אלע תפיסות זענען אנגעפילט. א pedophile, א איד belongt נישט אין תפיסה? שומו שמים, באמת, רבי, איך קען עס נישט פארשטיין. איך מיין עס זייער, זייער איך אמת. קען עס נישט פסק'ענען. איך דארף מיך אוועקזעצן און דאס אויס. Exactly, וואס דו האסט דאס פון פיקוח נפש. But I am not saying אז they should be free, that's for sure not. פסק'ענען, ווייל איך בין נישט קלאר אין דעם, אז מען מעג עס טון. איך בין נישט זיכער. איך האב צו דא דעם ארויף, אראפ, ארויף, ארויף. איך האלט אבער, טאמער איז דא א וועג. But נישט גיין טאמער צו איז די דא police? א וועג, טאמער איז דא א וועג, ווי מען קען Okay, I like where he's going. אויב ס'איז דא א וועג פון יענעם באשמירן, אז קינדער זאלן שטיין ווייט פון אים, אויף די מערסטע אופן, וואס מען ריבונו קען. של עולם, אז עס דרייט זיך ארום א Yeah, but hold on, hold on. If you put him into prison, you take him away from kids. If you could take him away from kids in a different way, why can't you use that way? איך ווייס נישט, וואו דער וועג איז, but hypothetically איז דא א וועג. פושע ישראל אין Monroe, וואס molested קינדער. שרייט מען איבער, איבעראל. וואו שרייט מען איבער? גייט מען צו די police און מען לייגט אים אין תפיסה. מען לייגט שוין אריין אין תפיסה אריין אזוי שנעל א איד. ער איז א pedophile, רבי. א pedophile שרייט מען אין די גאסן, יעדער שטייט אין ווייט פון אים, מען מאכט אים אזוי אומבאקוועם מיט mics איבעראל, אזוי שטייט יעדער שרייט, טומאה, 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 מאכט אים אומבאקוועם, ער זאל נישט טרעפן דאס פלאץ. אבער דער רבי שרייט שוין טומאה, טומאה, טומאה אין אלע מיני זאכן. But מען לייגט דאס, אז ער זאגט, אז מען שרייט טומאה, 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 עס גייט נאך אן, די זעלבע זאך קענסטו זאגן, מען לייגט מענטשן אין jail and it's still going on. דאס דארף מען continue טון וואס מען האט צו טון, because שרייען טומאה, דערשרעקט נישט א מענטש. ווען דער pedophile זאלן זען, איינס, צוויי, דריי חברה גייען אריין אין jail, גייען מיר וויסן, okay, מען שפילט זיך נישט מיט קיין קינדער מער, דער joke האט זיך געענדיגט. אבער צו זאגן, צו קענען זאגן אין front פון camera, אז מען גייט נישט אין די police, ווען ס'איז דא pedophilia? איך זאג דיר, אז ס'איז נישט, איך No, I'm not saying, I'm saying the idea, you're putting him into prison to take him away from other kids. If you can castrate him, דו קענסט אים אראפנעמען די זאך. You know what I mean? קען נישט, איך קען נישט געבן אזוי שנעל א היתר פאר דעם. איך קען נישט אזוי שנעל א היתר. Family B, boop, פון א חסיד צו א מתנגד. Beep, pop. מען דארף דן זיין. Talk about the pinball game, huh? ס'איז נישט דא קיין שום אנדערע וועג אויף דעם. איך האף, זעסט, I am not saying he's right, but ער זאגט, מען דארף מאכן אנדערע וועגן, besides שיקן in prison. Prison should be like the, what I'm getting out of his, obviously the וועג ווי ער רעדט איז א ביסל אזא פרומע וועג, רביש, but I think he's pushing צו די idea, מען זאל טון אלעס פאר דעם ביז prison. אז די viewers זאלן נישט ווערן upset אויף דעם comment פון דעם רבי'ן, because ניין, עס איז זייער, זייער א sensitive topic. ס'איז זייער טאקע sensitive. איך און האב איך Less than three kids give him מפטיר. Brooklyn. שארף. Personally וויל איך יא האב נאך זאגן, נישט- איך האב נאך נישט געפסק'נט, איך האב נאר אזויפיל געזאגט, אז דאס איז דיני נפשות, מען דארף וויסן וואס מען טוט. אזוי איך וויל יא איך זאגן, וויל וויסן, ס'איז נישט דא קיין אנדערע וועג ווי תפיסה. ס'איז נישט דא קיין אנדערע וועג. ווען ס'קומט אזוי- Okay, אז ס'איז נישט דא קיין אנדערע וועג, then that is the way. ער זאגט, ער דארף זיך אראפזעצן. I'm not saying I trust his judgment. ער דארף זיך אראפזעצן און זען, צו ס'איז דא אן אנדערע וועג. If there is a other way, then there's a other way. I'm not saying there's a other way, sadly. I'm not saying. You can castrate someone. קענסט אים ארויסנעמען, קענסט אים ארויסנעמען די, וואס מען טוט פאר, וואס מען טוט היינט פאר די 12-יעריגע, וואס ווען זכרים ווילן ווערן נקבות. מען גיט זיי די pills, וואס מען גיט פאר pedophiles. זאגסטו? Pedophilia נישט דא קיין אנדערע וועג, מען דארף אריינלייגן אין תפיסה immediately. אדער אפשר אריין אין שפיטאל אריין. שפיטאל, געבן מעדיצינען. אפשר קען מען מאכן אזא זאך. דאס איז וואס ער זאגט, מיט א needle, castration. The second you take away sort of his appetite. מאכן מעדיצינען, מעדיציניש אריינטראגן וועסטשעסטער. שוין, איך בין נישט קיין דאס, but איך בין זייער simple. ווען חס ושלום, דער אייבערשטער אפהיטן, זיך וויל וויסן איינער וואס טוט אזא מין זאכן, גיי איך נישט קיין שום שפיטאל, גיי נישט קיין ערגעץ, פארוואס גיי צו גייסטו די נישט police, because דער מענטש פארוואס? Adderall? I don't think it's Adderall. גוי רעדט אידיש. belongt מיט קייטלעך, ווייסט אריין אין דו ווייסט תפיסה. די הארבע זאך, מסירה איז, דו ווייסט, דו שפילסט דיך ארום מיט פייער, ווייסט דו, מסירה? דו ווייסט, אז א מענטש האט זיך געשפילט מיט א קינד, לא עלינו. לא עלינו. Okay. מסירה דער מען דארף פראבלעם? וויסן, The problem is, אז נוחי רעדט, נוחי. נוחי רעדט פון א. I would say it sounds like very personal. He's getting sort of triggered. און ער, דער רבי, רעדט פון א standpoint פון הלכה. Different. לאזט, די תורה לאזט נישט. ווי קומט אריין תורה? ווי קומט אריין תורה? א מענטש האט molested א קינד. ווי קומט אריין תורה? תורה לאזט נישט, אפילו דיין קאפ זאגט ער, מען מוז עס טון, דארפסט דיך איינהאלטן און נישט טון. האסט פארשטאנען? So the תורה גיט דיך. אזוי ווי דו פארשטייסט נישט, אז מען טאר נישט ארויסשיקן קיין ווידיאוס פון שבת, דארף איך דיר מסביר זיין, אז די תורה לאזט נישט, ס'איז פארבאטן. ווייל עס הייסט לא, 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 לא תגנוב. לא, לא, מען טאר נישט מסר'ן. איך ווייס נישט ווען אזא זאך, איך האב קיינמאל נישט געהערט אזא זאך אז מען טאר נישט. ס'איז דא א זאך מען טאר נישט. ער trigger ט אים צוריק. Woo! אפילו דו פארשטייסט אז מען מעג יא, זאג איך דיר אז מען טאר נישט. דער רבי ווייסט דאך אז איך בין אויך אויפגעוואקסן אין ישיבה. איך האב געלערנט אין סאטמאר, איך האב געלערנט אין אנדערע מוסדות. און אונז אלע ווייסן אז ס'נישט קיין חילוק ווי, ווען די podcast איז נישט אין אידיש וואלט איך נישט discussed די situation, because איך try נישט ארויפצוברענגען חס ושלום עפעס שלעכטס אויף די community. But אונז ווייסן אלע אז אין ישיבה די amount וואס די עולם שפילט זיך צווישן די בחורים, מיט די קינדער. By the way, צווישן די בחורים איז one issue versus molesting. צוויי אנדערע זאכן. Touch ן זיך איינעם דעם צווייטן. But that's not such a big issue versus someone authority figure. ביי רעכטס א גאנצן טאג. איך ווייס וואס? נישט. איך בין געווען אין ישיבה, איך ווייס בכלל נישט פון וואס איך דו גלייב נישט דעם רבי'ן אז מ'האט זיך נישט געשפילט. איך מיין, איך וויל נישט אריינגיין personal, but איך גיי, איך זאג דיר אויך, איך זאג דיר personal, איך ווייס נישט פון וואס דו רעדסט, איך ווייס וועלכע So איך ווייס יא, so איך בין געווען אין ישיבה. Okay? וואו, דער רבי ווייסט אז ס'איז דא אזא מחלה, ס'טוט זיך, דער רבי ווייסט אז דער עולם שפילט זיך איינער מיטן צווייטן אין ישיבה. איך רעד נישט פון קיין pedophiles. איך רעד פון בחורים מיט זיך אליין. ס'איז א הימל געשריי. וואס? א הימל געשריי, מען שפילט זיך ארום מיט די זאכן. א הימל געשריי. So וואס איז די solution אויף דעם? וואס איז די solution? מען דארף רעדן פאר די בחור'לעך זיי וויסן אז ס'איז נישט קיין הפקר וועלט, מ'טאר עס נישט טון. אויסלערנען אז מ'טאר נישט. אבער דער עולם האט דאך א תאווה. מען האט א תאווה דארף מען שרייען, אבער א איד איז דא זיך צו ברעכן די תאוות. א זאך וואס דער אייבערשטער לאזט נישט טון, די תורה לאזט נישט טון, טאר מען נישט טון. דער רבי חזן דא איז ער שוין געווארן מיד. ער האט געדארפט cut ן דא. חזן די גיהנום, אז דא א גיהנום, איך בין pro גיהנום. אבער דער רבי ווייסט דאך די אלע מחאות וואס דער רבי שרייט, ס'העלפט נישט קיין סאך. ווי ווייסט? ס'העלפט נישט קיין סאך. איך בין געווען אין ישיבה, איך ווייס עס איז פארגעקומען פאר יארן. יא, but דער רבי האט נאך נישט דעמאלטס מוחה געווען. לאנג, וויאזוי קען מען stop ן די מגיפה? וויאזוי stop ן א מגיפה פון טאטשעריי בחורים? דארף מער חזר'ן די בחורים. מען דארף מער חזר'ן. יראת שמים, דארף וויסן חזר'ן יראת שמים, פשוט. זיי ווייסן נישט וויאזוי מען רעדט דערפון. דער רבי האלט נישט אז ס'קומט אויך פון די fact אז ס'איז נישט דא קיין מיידלעך, און אפשר וועגן דעם ווערט מען. מען זאל געבן פאר די בחורים מיידלעך? וועלכע ישיבה? Where are we going? I'm there the next זמן. By the way, איך האלט בעצם אז ס'איז נאך א פראבלעם וואס געשענט. וויבאלד מען שפילט זיך ארום מיט בחורים, איז געשען אסאך, איז דא אסאך gays. דער רבי ווייסט gay מיינט, right? Oh, Jesus. מען ווערט נישט gay. Why are you gay? ברידער, מען ווערט נישט gay. מען ווערט געבוירן gay. אדער someone introduced you to sex in a very young age and it messed up with you און דו האסט ליב קינדער. די זעלבע וועג וואס מ'האט דיר גע touch ט. But you don't turn gay. ני, so, וואס שייך צו זאגן? וואס קען מען וואס הייסט נישט שייך צו זאגן? דאס דארף מען, איך ווייס נישט, איך פרעג דער רבי, וואס דארף מען טון דא? Because עס געשענט אסאך פראבלעם, נישט די touch ן, די touch ן איז איין פראבלעם. קודם כל האב איך דיר פריער געזאגט אז מען דארף חתונה האבן פרי, דאס איז די ערשטע זאך. גרעסטע טעות וואס איך האלט אויפן ביי וועלט. דיר די גרעסטע טעות, אז נישט, נישט, זעסט דאך אליינס וואס געשעט טאמער נישט. אה, זעסט דאך. זעסט דאך וואס געשעט, א בחור דארף חתונה האבן, די ערשטע ביי וועלכע עידזש האלט דער רבי מען דארף חתונה האבן? ווי פריער, ווי פריער איז אלץ בעסער. וואס מיינט וועלכע עידזש? 18, 19, יא. But די גאנצע שפילעריי קומט פאר פון די 13 ביז די 17. מען דארף פארשטיין. וויאזוי קען מען דאס ענדיגן, די מגיפה? ס'איז א שרעקליכע זאך. קען אומברענגען א מענטש, וואס קען מען זאגן, וואס קען מען טון, ס'איז א ווייטאג, ווייטאג צו הערן, אבער שוין, וואס זאל איך זאגן? איך ווייס נישט, מ'קען אפשטעלן די יצר הרע זייער שטארק, אבער וואס זאל איך זאגן, מ'דארף watch ן וואס מ'טוט, מ'דארף אויסלערנען בחור'לעך, יונגעלעך, חדר און חדר, מלמדים דארף מען רעדן דערפון, מ'דארף watch ן, יא, watch ן, יא. וואס האלט דער רבי אויף נחום ראזענבערג אויף די מחאות וואס ער האט געפירט קעגן די גאנצע subject? איך זאג, טאמער ער גייט ארויס צו די גוים בין איך זייער קעגן דעם, מ'טאר נישט ארויסגיין צו קיין גוים און באשמוצן, האסט א פערזענליכע א מענטש פיין, אבער זאלסט זאגן אז די גאנצע community איז אריינגעשטעקט אין שטותים און אין די זאכן וואס איז נישט אמת, און אפילו. The problem is. ס'מוז נישט זיין ס'איז די גאנצע community, but די גאנצע community שטופט עס אונטער the rug. So אז די גאנצע community שטופט עס אונטער the rug, nothing happens. People are going to go to the police. If there would be a real solution, meaning עפעס געשעט, מען גייט, מען זאגט פאר די מנהל, מען פילט open communication, אדער something happens, און מען נעמט care דערפון, people wouldn't go to the cops. The reason people go to the cops because די חסידות טוט עס גארנישט, מען שטופט עס אונטער the rug. ער האט עפעס, אבער באשמוצן אידן די גאנצע וועלט און מאכן מעשה'לעך, אז ער ווייסט איינער, האט ער א רעכט צו שרייען און ער דארף שרייען אויף איינעם אז מ'זאל שטיין ווייט פון יענעם, עס איז דא א מענטש, א מענטש, דער מענטש איז געפערליך, אנווארענען יעדן איינעם, מאכן צעטלעך אין די גאסן אז דער מענטש איז א שעדליכער מענטש, פיין, א גוטע מהלך, איז א גוטע זאך צו טון, אבער אפצוסטעמפלען און מאכן כ'ווייס וואס. רבי, איין זאך וואס bother ט מיך זייער שטארק, וואס וועט זיין מיט shave ן דעם קאפ פון די פרויען? וואס bother ט אים עס? Is he looking to get married there? איך האלט עס דאך נישט, איך מיין. This Rebbe is full of shit. At least he's full of something, Shmuel. איך פארשטיי נישט, פארוואס דארף מען נעמען א נארמאלע מיידל וואס איז געזונט און שטארק, קוקט אויס נארמאל, מען הייסט איר מאכן א zero, אזוי ווי מיך, איך די זעלבע זאך ווי מיין קאפ הייסט מאכן פאר פרויען, פאר וועלכע reason אין די וועלט, און פארוואס קומט זיך פאר א מאן וואס וויל האבן א שיינע פרוי, צו האבן א אפגעגאלטן קאפ, באשעפער אין הימל, באמת, ווי איז דאס געהערט געווארן? פארוואס איז דאס, פון ווי קומט דאס, פארוואס איז דאס אזוי? געווענליך אז מען פירט זיך אויף צניעות'דיג האט עס האט עס א חן און ס'געפעלט. וואס פאר א חן האט א מיידל וואס האט א קאפ ווי נחי יאווא? זיי מיר עס מסביר. דו פארשטייסט עס נישט ווייל דו ביסט שוין אזוי, מען זאגט דו האסט שוין אן אנדערן taste, דו האסט שוין נישט דעם אידישן. אה, ברענגט עס יעצט ארויף די ערשטע מאל 47 minutes in. Taste, ווי מען זאגט. באט דער רבי האלט נישט אז ס'איז עקלדיג א פרוי וואס shave ט זיך אפ דעם קאפ? ניין, איך ווייס איך ווייס נישט ס'קומט אנדערש, אזוי קומט עס. איינער זעט איינער זעט אויסגעוואקסן געהעריג נאטירליך אידישליך, ווייסט נישט האט נישט קיין פייגעלעך אין קאפ, ווייסט נישט ס'איז דא But די היינטיגע דור ווייסט פונקטליך וואס טוט זיך, יעדער watch ט porn, יעדער האט שוין געזען אלע שמוציגע זאכן לא עלינו. דאס איז א פראבלעם. פאר דעם האלט איך, טאקע פאר דעם האלט איך אז מען טאר נישט נעמען קיין פרויען און shave ן זייערע קאפ because די בחורים היינט unfortunately האבן שוין אביסל מושגים, so פארוואס דארף מען נעמען און מאכן you know בכח נעמען א מיידל און מאכן עקלדיג? ס'איז נישט עקלדיג, ס'איז צניעות'דיג, ס'איז אידישליך, ס'איז נישט עקלדיג, עקלדיג. קולות וברקים דארף מען טאקע מאכן אויף די אלע. He's getting already over the. פרויען וואס דרייען זיך מיט די לאנגע שייטלעך מיט די אלע די אלע צניעות'דיגע זאכן, משיח קען נישט קומען שטייט אין די ספרים אז מען פירט זיך נישט אויף, מען פירט זיך אויף מען זעט אויס ווי גוים. זיך האלטן מיט די אידישקייט, מען זאל זיך אוועק געבן אביסל פון זיך, יא, א פרוי וואס גייט אנגעטון צניעות'דיג איז א סיבה זאל האבן ערליכע קינדער מיט ערליכע דורות מיט אלעם, און איז נישט זיין קיין חצופה. און א שייטל איז אויך נישט צניעות'דיג? און סיי שייטל איז אויך נישט, בפרט היינטיגע שייטלעך איז נישט קיין צניעות, ניין. מען האט זיך שוין אפגעשניטן דעם האר, פארוואס האט מען אביסל א שייטל? שייטל ווייל שייטל זעט אויס ווי אייגענע האר, היינט human hair מיט די אלע זאכן. Human hair זעט אויס ממש ווי אייגענע האר, האט נישט קיין דין פון שייטל, זעט אויס ווי אייגענע האר, ארומגעשפילט. א פרוי דארף זיין צניעות'דיג, דאס איז דאס איז א פרוי וואס גייט איז נישט קיין גייט צו עוברת דת ישראל. ס'איז דא אויך אסאך מענטשן, חסידישע בחורים, וואס זענען אנגעקומען צו די Israeli military, included די אייניקל פונעם סאטמאר רבי'ן. יעצט איך בין זייער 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 pro. מ'דארף האבן. דו ביסט pro? דו ביסט א שטיק ציוני, ביסט א ציוניסטישער מענטש, מ'טאר נישט שטיין מיט דיר אין ווארט, ביסט א שייגעץ. ער האט שוין געוואלט גיין, you saw that he wants to go. א די ארגסטע פון די ארגסטע. גארנישט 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 זיי וויסן די. He should have cut the by 47 minutes. אלע וואס זיי שטיצן די מדינה, די אלע וואס ווילן א מדינה, זענען אפיקורסים, מיר האבן אפיקורסים, טאר נישט שטיין. Just imagine who's the next guy on this mic, huh? Welcome to the show. מיט דיר אין ווארט. Why does this mic taste? ביסט אנגעפיקעוועט פון ציונות מיט אלע פראבלעמען האסטו, ביסט א בעל תאווה מיט א משחית מיט אלעם. מען טאר נישט שטיין מיט דיר אין ווארט. טאר נישט שטיין מיט דיר אין ווארט. ביסט א טומאיאק. טומאיאק. AI. Alright, nah, we're not, we're not, we're not going. We're not going there. Alright. Phew. There was a lot happening. 47 minutes in, he should have cut it. But obviously, but איך דארף מאכן some אינטערעסאנטע content. גאנץ agreed מיט אים certain זאכן. איך פארשטיי פון וואו ער קומט. Obviously disagreed מיט a couple of things. Oh, wow. וואס, 11 אזייגער. ער האט נישט געהיט נאכהער. He just went close. איך וויל נישט אהינגיין צו יענע part. We're not feeding into that. Because we're not feeding into that. עס גייט נישט ארויסקומען the Powerball numbers. It's אסור to hit a Yid. Alright. יא, עס איז געווען entertaining. ער האט געזאגט אסאך גוטע points. ער האט אים געטרייט צו עגן. איך האב שוין געזען ביי 47 minutes that he had to, he should have ended it there, because ער האט שוין געוואלט גיין. ער האט געזוכט א תירוץ צו גיין. געברענגט ציונות, ער איז א סאטמארער, he has to act that way. Not a natural ending. Alrighty, חברה. ס'איז צייט. איך דארף מיר געזעגענען. דארף זאגן גוטע. א גוטע נאכט. מיר געבן שכוח פאר יעדער איינער וואס איז דא געווען פאר א קורצע צייט, פאר א לאנגע צייט. אפילו די וואס האבן מיך אנגעצינדן אויף א אנדערע tab און געמאכט mute יענע tab. אברומי, איך מיין דיר, thank you. מיר געבן א thanks פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers, and especially the members און די נייע members. איך וויל געבן א special thank you פאר Pini G. Pini G, 5 membership gifted. I really do appreciate it. This is what keeps the channel going. איך בין נישט קיין volunteer, if you know what I'm saying. איך קען נישט volunteer ן פאר צו לאנג. אויך, דו קענסט געבן מיר hit the like button. עס גייט א לאנגע וועג. אויך, די Amazon זאך. If you don't mind, אז דו קויפסט זאכן אן אויף Amazon, click the link for the next 24 hours. Whatever you buy, I get a small percentage. Thank you. You don't have to buy the item, just to get it on in the system. That is that. And poll. 95% said would you marry a woman you're not attracted to, even if she had money? What do you mean even? If she didn't have money, why would you marry her in the first place? 94% האט געזאגט no. איין מענטש האט געזאגט yes. Right, housekeeping, מארגן 8:45 live. That is done with housekeeping. איך וויל געבן א thank you פאר YG פארן sponsoring the mics. It's on its way. It is on its way. So YG, I do appreciate it. This helps the channel גיין. אז די קענען ווערן א member, ס'העלפט ארויס פאר שפעטערע content. Alrighty. Until next time, stay kind to one another. Peace.